สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสกสวเป้าหมายการสนับสนุนงานมูลฐานและแนวทางการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมปีงบประมาณพศ 2567 โดยสำนักกลยุทธ์แผนและงบประมาณท่านจะได้พบกับภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพศ 2567 ภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช 2562 มาตรา 17 กำหนดให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมที่จะของบประมาณจัดทำคำของงบประมาณดังต่อไปนี้มาตรา 17 วงเล็บ 1 คำของงบประมาณรายจ่ายประจำและรายจ่ายตามภารกิจของหน่วยงานที่ไม่ใช่โครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อสำนักงบประมาณได้โดยตรงและให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมแต่ละหน่วยมาตรา 17 วงเล็บ 2 คำของงบประมาณเพื่อโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อกสวตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและให้กสวพิจารณาคำขอและผลการดำเนินการของหน่วยงานแต่ละหน่วยในปีที่ผ่านมาประกอบการจัดสรรเงินกองทุนส่งเสริมววนให้เป็นงบประมาณของหน่วยงานนั้นโดยหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมอาจยื่นคำของงบประมาณของแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขอรับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนดังนี้คำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมตามภารกิจของหน่วยงานซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสามารถตอบสนองแนวนโยบายระดับชาติอันจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรหรือโครงสร้างพื้นฐานการบริหารจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีธรรมาภิบาลคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อดำเนินการตามแนวนโยบายระดับชาติยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาลรวมทั้งประเด็นที่เกิดจากความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์โดยตรงซึ่งสร้างผลกระทบในวงกว้างการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพศ 2567 มีรายละเอียดดังนี้ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณปีงบประมาณพศ 2567 องค์ประกอบของคำของงบประมาณปฏิทินงบประมาณประจำปีงบประมาณพศ 2567 ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววนในการยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund หน่วยงานในระบบววนที่มีพันธกิจด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต้องจัดทำแผนงานตามยุทธศาสตร์การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานจากนั้นนักวิจัยต้องจัดทำข้อเสนอโครงการที่สอดคล้องกับแผนงานดังกล่าวโดยหน่วยงานต้องคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญของแผนงานและข้อเสนอโครงการพร้อมทั้งจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานและขั้นตอนสุดท้ายหน่วยงานต้องจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานส่งมายังสกสวผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NRIS นอกจากการยื่นคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานแล้วนักวิจัยยังสามารถยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ผ่านหน่วยบริหารและจัดการทุนหรือ PMU ทั้ง 9 หน่วยตามแผนงานที่ PMU นั้นๆรับผิดชอบในช่วงเวลาที่ PMU ประกาศรับสมัครทุนเมื่อสกสวได้รับคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววนแล้วสกสวจะกลั่นกรองคำของงบประมาณและจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนเสนอต่อกสวคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววนและยื่นต่อสำนักงบประมาณต่อไป
เมื่อสกสวได้รับทราบงบประมาณเสนอตั้งตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณขั้น Pre-Ceiling แล้วสกสวจะแจ้งวงเงินงบประมาณขั้น Pre-Ceiling ต่อหน่วยงานในระบบววนเพื่อปรับคำของงบประมาณและปรับข้อมูลในระบบ NRIS เพื่อการจัดทำเอกสารประกอบการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปหลังการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567ได้ประกาศใช้แล้วสกสวจะพิจารณาจัดสรรงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนให้แก่หน่วยงานในระบบววนและแจ้งงบประมาณที่ได้รับจัดสรรแก่หน่วยงานโดยหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจะต้องจัดทำเอกสารประกอบคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณโดยสกสวคาดหวังว่าหน่วยรับงบประมาณจะมีระบบการบริหารจัดการเพื่อติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการหรือแผนงานที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนไปจนสิ้นสุดระยะเวลาตามคำรับรองก่อนหน่วยงานจะยื่นคำขอรับงบประมาณหน่วยงานสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและประเภทหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววนตามประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพ.ศ. 2565ตามประกาศสถาบันอุดมศึกษาของรัฐและหน่วยงานอื่นของรัฐสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรจะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์พัฒนาวิทยาศาสตร์หรือทำวิจัยและสร้างนวัตกรรมหรือมีวัตถุประสงค์อื่นที่สอดคล้องกับมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมพ.ศ. 2562และต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์ทำวิจัยหรือสร้างนวัตกรรมด้วยตนเองและมีนักวิจัยในสังกัดโดยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องมีประสบการณ์ด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมไม่น้อยกว่า3ปีอย่างไรก็ตามหน่วยงานนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องได้รับความเห็นชอบจากกสวในการเพิ่มเติมรายชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพ.ศ. 2565โดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีทั้งนี้ขั้นตอนการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานจะต้องดำเนินการผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NRIS โดยการบริหารจัดการในระบบประกอบด้วย User 3 กลุ่มดังนี้ 1. User หัวหน้าหน่วยงานจะใช้ส่งคำของงบประมาณต่อสกสวและส่งกลับผู้ประสานหน่วยงานแก้ไขคำของงบประมาณ 2. User ผู้ประสานหน่วยงานจะใช้อนุมัติการเข้าระบบของนักวิจัยกรอกข้อมูลคำของงบประมาณและส่งหัวหน้าหน่วยงานหรือส่งโครงการให้นักวิจัยแก้ไข 3. User นักวิจัยจะใช้กรอกข้อมูลโครงการและกดส่งผู้ประสานหน่วยงานก่อนการเข้าใช้งานระบบ NRIS หากหน่วยงานของท่านยังไม่มี Account ของหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานในระบบขอให้แจ้งชื่อหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานมายังอีเมลสกสวและทีมพัฒนาระบบ NRIS ตามแบบฟอร์มก่อนเปิดรับคำของงบประมาณทั้งนี้นักวิจัยภายในสังกัดหน่วยงานสามารถลงทะเบียนหรือดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มในการยื่นคำของงบประมาณและคู่มือการเข้าใช้งานระบบ NRIS ได้ที่ www.naris.go.th หรือประกาศหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณรวมถึงประกาศต่างๆของสกสวได้ที่ www.tsri.or.th องค์ประกอบของคำของงบประมาณของหน่วยงานที่ใช้ยื่นมายังกองทุนส่งเสริมววนแผนปฏิบัติการของหน่วยงานคือแผนพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่หน่วยงานรับงบประมาณจัดทำขึ้นเพื่อเป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติและกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและแผนกลยุทธ์ของหน่วยรับงบประมาณตลอดจนเชื่อมโยงกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติและแผนงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและภายใต้แผนปฏิบัติการของหน่วยงานประกอบด้วยแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานและข้อเสนอโครงการภายใต้แผนงานทั้งนี้
หน่วยงานสามารถยื่นแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาระบบบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นการยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบนริสสำหรับงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานปีงบประมาณพ.ศ. 2567 มี 4 ขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนที่ 1 ผู้ประสานหน่วยงานต้องเข้าไปกรอกข้อมูลหน่วยงานได้แก่ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและชื่อแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานขั้นตอนที่ 2 นักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงานจัดทำข้อเสนอโครงการวิจัยตามแบบฟอร์มโดยเลือกว่าข้อเสนอโครงการดังกล่าวสอดคล้องกับแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใดของหน่วยงานขั้นตอนที่ 3 ผู้ประสานหน่วยงานจัดทำแผนงานโดยคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญโครงการภายใต้แผนงานและจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งของหน่วยงานจากนั้นผู้ประสานหน่วยงานสร้างแผนปฏิบัติการของหน่วยงานโดยจัดลำดับความสำคัญของแผนงานในแผนปฏิบัติการพร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนกดส่งหัวหน้าหน่วยงานขั้นตอนที่ 4 หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องและส่งคำของงบประมาณของหน่วยงานต่อสกสวผ่านระบบนริสปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ของกองทุนส่งเสริมววนมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565 สกสวแจ้งวงเงินงบประมาณเบื้องต้นแก่หน่วยงานในระบบววนวันที่ 15 สิงหาคมถึง 30 กันยายน พ.ศ. 2565 เปิดรับคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ผ่านระบบนริสช่วงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 สกสวตรวจสอบและกลั่นกรองคำของงบประมาณของหน่วยงานเพื่อจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววนสำนักงบประมาณและคณะรัฐมนตรีปลายเดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 สกสวแจ้งงบประมาณที่หน่วยงานได้รับการเสนอตั้งขั้นพรีซีลิ่งเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 หน่วยงานปรับคำชี้แจงงบประมาณขั้นพรีซีลิ่งและปรับข้อมูลในระบบนริสให้ถูกต้องตรงกันและส่งเอกสารกลับมายังสกสวเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 สกสวแจ้งงบประมาณที่หน่วยงานได้รับจัดสรรผ่านกองทุนส่งเสริมววนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ก่อนการจัดทำคำรับรองต่อไปร่วมกันเคลื่อนไทยด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 2 พฤษภาคม 2562 ประเทศไทยได้ปฏิรูประบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือระบบววนของประเทศในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการกำหนดนโยบายด้านการจัดสรรและบริหารงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมด้านกฎระเบียบและระบบนิเวศววนด้านการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานทั้งนี้เพื่อปรับกระบวนการทำงานให้เกิดผลสำฤทธิ์เช่นการวิจัยจากโจทย์ของผู้ใช้ปรับการวิจัยที่เป็นหัวข้อย่อยต่างคนต่างคิดเป็นวาระวิจัยสำคัญหรือเป็นเรื่องใหญ่และชัดเจนสร้างเครือข่ายการพัฒนานวัตกรรมและการวิจัยอย่างเป็นระบบโดยกระบวนการสนับสนุนการวิจัยแบบให้ตอบโจทย์ประเทศมุ่งเน้นเป้าหมายลงลึกเพื่อความเป็นเลิศและเกิดผลกระทบสูงสู่การพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดดและพร้อมสำหรับโลกอนาคตปัจจุบันประเทศไทยมีแผนด้านววนฉบับที่ 2566 ถึง 2570 ประกอบด้วย 4 เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศความต้องการของเอกชนและประชาชนดังนี้การพัฒนาเศรษฐกิจไทยการยกระดับสังคมและสิ่งแวดล้อมการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและนวัตกรรมระดับขั้นแนวหน้าที่ก้าวหน้าล้ำยุคการพัฒนากำลังคนและสถาบันด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีระบบจัดสรรและบริหารงบประมาณววนกองทุนส่งเสริมววนมีระบบจัดสรรงบประมาณตามแผนด้านววน
และบริหารงบประมาณแบบต่อเนื่องมากกว่า 1 ปีกำกับโดยคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการส่งเสริมระบบววนของประเทศโดยมีสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวเป็นหน่วยวิชาการและธุรการและใช้ระบบสารสนเทศดิจิทัลและระบบข้อมูลในการบริหารกองทุนอย่างโปร่งใสให้กับ170หน่วยงานที่รับงบประมาณจากกองทุนมีหน่วยบริหารและจัดการทุนหรือ PMU 9 หน่วยดังนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขสวรส.สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรสวก.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่บพท.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมบพค.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศบพข.ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ทีเซลสถาบันวัคซีนแห่งชาติ NVI นอกจากการบริหารงบประมาณร่วมกับ 9 PMU แล้ว สกสวยังมีหน้าที่ในการพัฒนาระบบววนประกอบด้วยการสร้างความเข้มแข็งให้หน่วยรับงบประมาณโดยสร้างหลักสูตรและจัดทำบทเรียนโมดูลสำหรับผู้จัดการงานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมและเจ้าหน้าที่บริหารสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาการพัฒนากฎระเบียบและกลไกสนับสนุนววนอาทิเช่น 1. พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช 2564 Trrn Act กฎหมายลำดับรองและประกาศอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. แผนที่นำทางเทคโนโลยีแห่งชาติ National Technology Roadmap ใน 11 อุตสาหกรรม 3. มาตรการสนับสนุนทุนสำหรับผู้ประกอบการเพื่อพัฒนาผลงานวิจัยและนวัตกรรมตามโจทย์ความต้องการของภาครัฐหรือความต้องการจากภาคเอกชนที่มีตลาดใหญ่ Thailand Business Innovation Research TBIR Thailand Technology Transfer Research TTTR 4. การเสนอระบบภาษีเพื่อสนับสนุนการลงทุนด้านววนของเอกชน 5. คลังผลงานวิจัยและนวัตกรรมพร้อมใช้ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้เช่น Tech to Biz 6. การพัฒนาระบบรับส่งความต้องการงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ CIGUS มุ่งสร้างผลกระทบเชิงบวก2 ทางคือชุมชนและภาคเอกชนโดยมีมหาวิทยาลัยทำหน้าที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานรัฐและภาคประชาสังคมเพื่อสร้างผลกระทบต่อการพัฒนาเชิงพื้นที่และอุตสาหกรรมแบบองค์รวมนอกจากนี้ยังสนับสนุนการพัฒนาความร่วมมือกับต่างประเทศ3 ด้านคือด้านความสามารถในการแข่งขันด้านความเป็นเลิศทางการวิจัยและด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนและการเป็นพันธมิตรกับองค์กรหรือเครือข่ายระหว่างประเทศด้านววนการติดตามประเมินผลมีการประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนส่งเสริมววนการประเมินผลการดำเนินงานของหน่วยรับงบประมาณมีการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการติดตามและประเมินผลและพัฒนาเครือข่ายนักประเมินของประเทศร่วมกันช่วยพลิกโฉมประเทศให้เป็นประเทศพัฒนาแล้วและพร้อมสำหรับโลกอนาคตสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสกสวเป้าหมายการสนับสนุนงานมูลฐานและแนวทางการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมปีงบประมาณพศ 2567 โดยสำนักกลยุทธ์แผนและงบประมาณท่านจะได้พบกับภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพศ 2567 ภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช 2562 มาตรา 17 กำหนดให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมที่จะของบประมาณจัดทำคำของงบประมาณดังต่อไปนี้มาตรา 17 วงเล็บ 1 คำของงบประมาณรายจ่ายประจำและรายจ่ายตามภารกิจของหน่วยงานที่ไม่ใช่โครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อสำนักงบประมาณได้โดยตรงและให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมแต่ละหน่วยมาตรา 17 วงเล็บ 2
คำของงบประมาณเพื่อโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อกสวตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและให้กสวพิจารณาคำขอและผลการดำเนินการของหน่วยงานแต่ละหน่วยในปีที่ผ่านมาประกอบการจัดสรรเงินกองทุนส่งเสริมววนให้เป็นงบประมาณของหน่วยงานนั้นโดยหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมอาจยื่นคำของงบประมาณของแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขอรับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนดังนี้คำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมตามภารกิจของหน่วยงานซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสามารถตอบสนองแนวนโยบายระดับชาติอันจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรหรือโครงสร้างพื้นฐานการบริหารจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีธรรมาภิบาลคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อดำเนินการตามแนวนโยบายระดับชาติยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาลรวมทั้งประเด็นที่เกิดจากความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์โดยตรงซึ่งสร้างผลกระทบในวงกว้างการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567มีรายละเอียดดังนี้ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณปีงบประมาณพ.ศ. 2567องค์ประกอบของคำของงบประมาณปฏิทินงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววนในการยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund หน่วยงานในระบบววนที่มีพันธกิจด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต้องจัดทำแผนงานตามยุทธศาสตร์การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานจากนั้นนักวิจัยต้องจัดทำข้อเสนอโครงการที่สอดคล้องกับแผนงานดังกล่าวโดยหน่วยงานต้องคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญของแผนงานและข้อเสนอโครงการพร้อมทั้งจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานและขั้นตอนสุดท้ายหน่วยงานต้องจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานส่งมายังสกสวผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือนริสนอกจากการยื่นคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานแล้วนักวิจัยยังสามารถยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ผ่านหน่วยบริหารและจัดการทุนหรือ PMU ทั้ง 9 หน่วยตามแผนงานที่ PMU นั้นๆรับผิดชอบในช่วงเวลาที่ PMU ประกาศรับสมัครทุนเมื่อสกสวได้รับคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววนแล้วสกสวจะกลั่นกรองคำของงบประมาณและจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนเสนอต่อกสวคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววนและยื่นต่อสำนักงบประมาณต่อไปเมื่อสกสวได้รับทราบงบประมาณเสนอตั้งตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณขั้น Pre-Ceiling แล้วสกสวจะแจ้งวงเงินงบประมาณขั้น Pre-Ceiling ต่อหน่วยงานในระบบววนเพื่อปรับคำของงบประมาณและปรับข้อมูลในระบบนริสเพื่อการจัดทำเอกสารประกอบการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปหลังการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567ได้ประกาศใช้แล้วสกสวจะพิจารณาจัดสรรงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนให้แก่หน่วยงานในระบบววนและแจ้งงบประมาณที่ได้รับจัดสรรแก่หน่วยงานโดยหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจะต้องจัดทำเอกสารประกอบคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณโดยสกสวคาดหวังว่าหน่วยรับงบประมาณจะมีระบบการบริหารจัดการเพื่อติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการหรือแผนงานที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนไปจนสิ้นสุดระยะเวลาตามคำรับรองก่อนหน่วยงานจะยื่นคำขอรับงบประมาณ
หน่วยงานสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและประเภทหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววนตามประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพศ 2565 ตามประกาศสถาบันอุดมศึกษาของรัฐและหน่วยงานอื่นของรัฐสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรจะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์พัฒนาวิทยาศาสตร์หรือทำวิจัยและสร้างนวัตกรรมหรือมีวัตถุประสงค์อื่นที่สอดคล้องกับมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมพศ 2562 และต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์ทำวิจัยหรือสร้างนวัตกรรมด้วยตนเองและมีนักวิจัยในสังกัดโดยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องมีประสบการณ์ด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมไม่น้อยกว่า 3 ปีอย่างไรก็ตามหน่วยงานนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องได้รับความเห็นชอบจากกสวในการเพิ่มเติมรายชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพศ 2565 โดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีทั้งนี้ขั้นตอนการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานจะต้องดำเนินการผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NRIS โดยการบริหารจัดการในระบบประกอบด้วย User 3 กลุ่มดังนี้ 1. User หัวหน้าหน่วยงานจะใช้ส่งคำของงบประมาณต่อสกสวและส่งกลับผู้ประสานหน่วยงานแก้ไขคำของงบประมาณ 2. User ผู้ประสานหน่วยงานจะใช้อนุมัติการเข้าระบบของนักวิจัยกรอกข้อมูลคำของงบประมาณและส่งหัวหน้าหน่วยงานหรือส่งโครงการให้นักวิจัยแก้ไข 3. User นักวิจัยจะใช้กรอกข้อมูลโครงการและกดส่งผู้ประสานหน่วยงานก่อนการเข้าใช้งานระบบ NRIS หากหน่วยงานของท่านยังไม่มี Account ของหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานในระบบขอให้แจ้งชื่อหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานมายังอีเมลสกสวและทีมพัฒนาระบบ NRIS ตามแบบฟอร์มก่อนเปิดรับคำของงบประมาณทั้งนี้นักวิจัยภายในสังกัดหน่วยงานสามารถลงทะเบียนหรือดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มในการยื่นคำของงบประมาณและคู่มือการเข้าใช้งานระบบ NRIS ได้ที่ www.naris.go.th หรือประกาศหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณรวมถึงประกาศต่างๆของสกสวได้ที่ www.tsri.or.th องค์ประกอบของคำของงบประมาณของหน่วยงานที่ใช้ยื่นมายังกองทุนส่งเสริมววนแผนปฏิบัติการของหน่วยงานคือแผนพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่หน่วยงานรับงบประมาณจัดทำขึ้นเพื่อเป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติและกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและแผนกลยุทธ์ของหน่วยรับงบประมาณตลอดจนเชื่อมโยงกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติและแผนงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและภายใต้แผนปฏิบัติการของหน่วยงานประกอบด้วยแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานและข้อเสนอโครงการภายใต้แผนงานทั้งนี้หน่วยงานสามารถยื่นแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาระบบบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นการยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIS สำหรับงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานปีงบประมาณพศ 2567 มี 4 ขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนที่ 1 ผู้ประสานหน่วยงานต้องเข้าไปกรอกข้อมูลหน่วยงานได้แก่วิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์ด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและชื่อแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานขั้นตอนที่ 2 นักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงานจัดทำข้อเสนอโครงการวิจัยตามแบบฟอร์มโดยเลือกว่าข้อเสนอโครงการดังกล่าวสอดคล้องกับแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใดของหน่วยงานขั้นตอนที่ 3 ผู้ประสานหน่วยงานจัดทำแผนงานโดยคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญโครงการภายใต้แผนงานและจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งของหน่วยงานจากนั้นผู้ประสานหน่วยงานสร้างแผนปฏิบัติการของหน่วยงานโดยจัดลำดับความสำคัญของแผนงานในแผนปฏิบัติการ
พร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนกดส่งหัวหน้าหน่วยงานขั้นตอนที่ 4 หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องและส่งคำของงบประมาณของหน่วยงานต่อสกสวผ่านระบบนริสปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ 2567 ของกองทุนส่งเสริมววนมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้เดือนสิงหาคมพศ 2565 สกสวแจ้งวงเงินงบประมาณเบื้องต้นแก่หน่วยงานในระบบววนวันที่ 15 สิงหาคมถึง 30 กันยายน พศ 2565 เปิดรับคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานประจำปีงบประมาณ พศ 2567 ผ่านระบบนริสช่วงเดือนธันวาคม พศ 2565 สกสวตรวจสอบและกลั่นกรองคำของงบประมาณของหน่วยงานเพื่อจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววนสำนักงบประมาณและคณะรัฐมนตรีปลายเดือนมีนาคม พศ 2566 สกสวแจ้งงบประมาณที่หน่วยงานได้รับการเสนอตั้งขั้นพรีซีลิ่งเดือนเมษายน พศ 2566 หน่วยงานปรับคำชี้แจงงบประมาณขั้นพรีซีลิ่งและปรับข้อมูลในระบบนริสให้ถูกต้องตรงกันและส่งเอกสารกลับมายังสกสวเดือนกันยายน พศ 2566 สกสวแจ้งงบประมาณที่หน่วยงานได้รับจัดสรรผ่านกองทุนส่งเสริมววนประจำปีงบประมาณพศ 2567 ก่อนการจัดทำคำรับรองต่อไปร่วมกันเคลื่อนไทยด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 2 พฤษภาคม 2562 ประเทศไทยได้ปฏิรูประบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือระบบววนของประเทศในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการกำหนดนโยบายด้านการจัดสรรและบริหารงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมด้านกฎระเบียบและระบบนิเวศววนด้านการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานทั้งนี้เพื่อปรับกระบวนการทำงานให้เกิดผลสำฤทธิ์เช่นการวิจัยจากโจทย์ของผู้ใช้ปรับการวิจัยที่เป็นหัวข้อย่อยต่างคนต่างคิดเป็นวาระวิจัยสำคัญหรือเป็นเรื่องใหญ่และชัดเจนสร้างเครือข่ายการพัฒนานวัตกรรมและการวิจัยอย่างเป็นระบบโดยกระบวนการสนับสนุนการวิจัยแบบให้ตอบโจทย์ประเทศมุ่งเน้นเป้าหมายลงลึกเพื่อความเป็นเลิศและเกิดผลกระทบสู่การพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดดและพร้อมสำหรับโลกอนาคตปัจจุบันประเทศไทยมีแผนด้านววนฉบับที่ 2566 ถึง 2570 ประกอบด้วย 4 เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศความต้องการของเอกชนและประชาชนดังนี้การพัฒนาเศรษฐกิจไทยการยกระดับสังคมและสิ่งแวดล้อมการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและนวัตกรรมระดับขั้นแนวหน้าที่ก้าวหน้าล้ำยุคการพัฒนากำลังคนและสถาบันด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีระบบจัดสรรและบริหารงบประมาณววนกองทุนส่งเสริมววนมีระบบจัดสรรงบประมาณตามแผนด้านววนและบริหารงบประมาณแบบต่อเนื่องมากกว่า 1 ปีกำกับโดยคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการส่งเสริมระบบววนของประเทศโดยมีสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวเป็นหน่วยวิชาการและธุรการและใช้ระบบสารสนเทศดิจิทัลและระบบข้อมูลในการบริหารกองทุนอย่างโปร่งใสให้กับ170หน่วยงานที่รับงบประมาณจากกองทุนมีหน่วยบริหารและจัดการทุนหรือ PMU 9 หน่วยดังนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขสวรส.สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรสวก.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่บพท.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมบพค.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศบพข.ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ T-Cell สถาบันวัคซีนแห่งชาติ NVI
นอกจากการบริหารงบประมาณร่วมกับ 9 PMU แล้ว สกสว ยังมีหน้าที่ในการพัฒนาระบบววนประกอบด้วย การสร้างความเข้มแข็งให้หน่วยรับงบประมาณ โดยสร้างหลักสูตรและจัดทำบทเรียนโมดูลสำหรับผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรม และเจ้าหน้าที่บริหารสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา การพัฒนากฎระเบียบและกลไกสนับสนุนววนอาทิเช่น 1. พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2564 Trrn Act กฎหมายลำดับรองและประกาศอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. แผนที่นำทางเทคโนโลยีแห่งชาติ National Technology Roadmap ใน 11 อุตสาหกรรม 3. มาตรการสนับสนุนทุนสำหรับผู้ประกอบการ เพื่อพัฒนาผลงานวิจัยและนวัตกรรมตามโจทย์ความต้องการของภาครัฐ หรือความต้องการจากภาคเอกชนที่มีตลาดใหญ่ Thailand Business Innovation Research TBIR Thailand Technology Transfer Research TTTR 4. การเสนอระบบภาษีเพื่อสนับสนุนการลงทุนด้านววนของเอกชน 5. คลังผลงานวิจัยและนวัตกรรมพร้อมใช้ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ เช่น Tech to Biz 6. การพัฒนาระบบรับส่งความต้องการงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ CIGUS มุ่งสร้างผลกระทบเชิงบวก 2 ทาง คือชุมชนและภาคเอกชน โดยมีมหาวิทยาลัยทำหน้าที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานรัฐและภาคประชาสังคม เพื่อสร้างผลกระทบต่อการพัฒนาเชิงพื้นที่และอุตสาหกรรมแบบองค์รวม นอกจากนี้ยังสนับสนุนการพัฒนาความร่วมมือกับต่างประเทศ 3 ด้าน คือด้านความสามารถในการแข่งขัน ด้านความเป็นเลิศทางการวิจัย และด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน และการเป็นพันธมิตรกับองค์กรหรือเครือข่ายระหว่างประเทศ ด้านววนการติดตามประเมินผล มีการประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนส่งเสริมววนการประเมินผลการดำเนินงานของหน่วยรับงบประมาณ มีการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการติดตามและประเมินผลและพัฒนาเครือข่ายนักประเมินของประเทศ ร่วมกันช่วยพลิกโฉมประเทศให้เป็นประเทศพัฒนาแล้วและพร้อมสำหรับโลกอนาคต
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Trrn 2022 นะครับหรือว่า Thailand นะครับ Railway Research Network นะครับเป็นงานที่รวบรวมนะครับนักวิจัยในทปอนะครับแล้วก็มีเชิญนักวิจัยนะครับจากชาวต่างชาติที่เป็น Expert เนี่ยมาช่วยนะครับให้ความรู้แล้วก็มีการบรรยายแล้วก็การพูดคุยหารือนะครับสำหรับงานวิจัยที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับผมใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบขนส่งทางรางด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ครับวันนี้ผมนะครับอาจารย์พรศักดิ์นะครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับเดี๋ยวพาเที่ยวชมงานแล้วก็มีคุณสุธาสินีศิริมาค่ะแป้งค่ะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับโรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำค่ะโอเคครับงานนี้เราจัด2วันนะครับในวันนี้ก็เป็นวันไฮไลท์เลยที่จะมีเลคเชอร์ที่น่าสนใจต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นการนำเสนอโครงการโปรเจกต์ต่างๆทางด้านระบบรางนะครับจากนักวิจัยหลากหลายสาขานะครับส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปผลงานต่างๆนะครับก็เราก็จะพยายามจะถ่ายทอดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทางออนไลน์เนี่ยได้รับชมกันอย่างเต็มที่นะครับเราเริ่มเดินชมงานกันเลยดีไหมคะวันนี้เราขออนุญาตพาชมบรรยากาศภายในงานนะครับก็วันนี้อากาศก็ร่มเย็นนะครับฝนสดใสนะครับแล้วก็อันนี้บรรยากาศในงานนะครับวันนี้คนก็มากันเยอะมากเลยนะครับบรรยากาศก็นักวิจัยนะครับแล้วก็ผู้บริหารจากหลายสถาบันก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับจริงมีภาคเอกชนมาด้วยนะคะวันนี้บริษัทแล้วก็มีบริษัทเอกชนมาร่วมประชุมกับเราด้วยเขาน่าจะมีความสนใจในเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันใน 2-3 วันนี้อยู่ค่ะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตพาชมบรรยากาศภายในงานนะครับจากจุดลงทะเบียนนะครับพอเข้ามาจากทางเข้าโรงแรมเนี่ยก็จะต้อนรับด้วยทีมงานจากสกสวนะครับและทปอด้วยค่ะแล้วก็ทางทีมงานจากทปอนะครับช่วยกันต้อนรับที่จุดลงทะเบียนก็จะมีของที่ระลึกนะครับแล้วก็การ์ดเดี๋ยวให้คุณแป้งโชว์การ์ดหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านก็จะได้รับการ์ดอย่างนี้นะคะในการ์ดเนี่ยก็จะมีรายละเอียดข้อมูลค่ะตัวกำหนดการ keynote speaker แล้วก็ meeting information ต่างๆก็จะอยู่ในการ์ดนี้สามารถสแกน QR code ในนี้ได้เลยค่ะโอเคนะครับสวยงามแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีแขกที่ทยอยมานะครับจริงๆผมก็หลายท่านก็เป็นผู้บริหารผมก็ยังไม่ได้ทักทายเลยนะครับก็ตรงนี้ก็ดูล้ำมากเลยครับมีจอโฮโลแกรมค่ะโฮโลแกรมไม่แน่ใจว่าทางบ้านได้มองเห็นด้วยหรือเปล่าครับทางออนไลน์เห็นอยากให้เห็นทางเป็นโลโก้ของนะครับทปอและสกสวค่ะรวมถึงโลโก้งานด้วยแล้วก็โลโก้งานที่ในวันนี้นะครับใช่ค่ะ Trrn นะครับจริงๆงานวันนี้เป็นยืนถ่ายรูปกับโลโก้งานได้ค่ะนี่ค่ะนะครับสวยงามใช่แล้วค่ะครับผมแล้วก็ถ้าไม่พอใจค่ะเราสามารถไปถ่ายรูปกับแบ็คดรอปงานเราได้ขออนุญาตนำเสนอนะครับตรงนี้เราก็จะนะครับมีรายละเอียดของงานในวันนี้นะครับก็จะเป็น Hub of Talents นะครับเป็นการรวบรวมของนักวิจัยนะครับเพื่อจะรวบรวมคนที่ทำงานในด้านระบบรางเนี่ยนะครับเข้ามาพูดคุยแล้วก็แสดงศักยภาพนะครับแล้วก็ความพร้อมของมหาวิทยาลัยนะครับในการวิจัยและพัฒนาระบบขนส่งทางรางโดยเราแบ่งออกมาเป็น4กลุ่มย่อยตามนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตใช้ฉากนี้เป็นการไลฟ์เลยนะครับใน4กลุ่มย่อยนะครับก็จะมีทางด้าน Civil แล้วก็ Infrastructure นะครับแล้วก็ทางด้าน Mechanical แล้วก็ Components นะครับทางด้านเครื่องกลแล้วก็ด้าน Operations แล้วก็ Logistics นะครับด้านระบบขนส่งต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็คือด้านไฟฟ้าแล้วก็สัญญาณนะครับ Signaling System นะครับวันนี้เราเลยเป็นการรวบรวมนักวิจัยจากหลากหลายมหาวิทยาลัยนะครับใช่ค่ะมีทั้งมหาวิทยาลัยต่างชาติก็เข้ามาร่วมเยอะมากนะครับใช่ค่ะแล้วก็มีหน่วยงานจากทางววแล้วสวทชมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปคุยกับเขากันงั้นเดี๋ยวขอพาไปชมหน่วยงานที่มาร่วมเลยนะครับก็เอาร่วมนำผลงานนะครับมาจัดแสดงแล้วก็เป็นการเผยแพร่ความรู้นะครับแล้วก็เป็นการแชร์ผลงานวิจัยต่างๆด้วยนะครับอันนี้เป็นบูธที่1เลยนะครับจากทางววนะครับสวัสดีครับจากววครับสวัสดีครับผมทางววสะดวกเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับติดโทรศัพท์ไม่เป็นไรครับทางววก็จะเกี่ยวข้องกับระบบตรวจสอบมาตรฐานต่างๆทางด้านระบบรางนะครับเราก็จะเห็นผลงานของววเนี่ยกันเป็นอย่างดีนะครับ
มีศูนย์ทดสอบนะครับ ใช่ค่ะสามารถมาคอนเน c ชันกับทางววได้ค่ะถ้าเกิดสนใจก็มาสอบถามที่บูธววได้นะคะว่าอยากจะทดสอบชิ้นส่วนหรืออยากจะร่วมงานทำอะไรกับทางววก็คือมาคอนแทคได้ที่งานนี้ได้เลยค่ะครับผมก็ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตไปบูธไปบูธถัดไปเลยนะครับอันนี้ก็มีบูธที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับในบูธถัดมานะครับมาจากสวทชค่ะอาจารย์สวทชนะครับสวทชก็มีผลงานเยอะเลย เดี๋ยวเราไปลอง พูดคุยกับนะครับตัวแทนจากสวทชนิดนึงนะครับเชิญนักวิจัยลองเชิญพี่เลยครับรบกวนด็อกเตอร์ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตใช้ไมค์คุณแป้งได้ไหมครับเดี๋ยวหันหน้าหากล้องนิดนึงนะครับอันนี้เราไลฟ์แล้วก็ท่านผู้ชมจากทางบ้านเนี่ยน่าจะหลายหมื่นท่านแล้วที่รับชมเราอยู่นะครับสำหรับงานวิจัยของสวทชจะมี2ส่วนนะครับก็ในส่วนแรกที่เราทำก็คือจะเป็นการพัฒนาเรื่องระบบการซ่อมบำรุงนะครับก็คือเราจะสร้างdatabase ของความเสียหายขึ้นมาเกี่ยวกับล้อรางเพลานะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสัมพันธ์กับอะไรบ้างเพื่อจะใช้ในการปรับปรุงการซ่อมบำรุงให้เป็นลักษณะของ predictive maintenance หรือว่าเป็นการซ่อมบำรุงเชิงคาดการณ์นะครับโดยอันนี้ก็ชิ้นส่วนของล้อแล้วก็รางที่มีการสึกล้อจริงๆซึ่งการแตกต่างจริงๆสาเหตุที่แตกต่างกันก็จะหาสาเหตุแล้วก็เก็บเป็น database พัฒนาเป็นแอปพลิเคชันให้กับการรถไฟแล้วก็สร้างฐานข้อมูลตรงนี้มาเพื่อจะเป็นแนวทางในการซ่อมบำรุงต่อไปครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือชิ้นงานจริงๆนะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลจริงๆเพื่อป้องกันความเสียหายของเรื่องรางนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับกับจะมีอีกส่วนหนึ่งครับก็อีกส่วนหนึ่งขอเรียนเชิญครับอันไหนครับตรงไหนดีครับโอเคเอาส่วนของงานเลเซอร์แคลดดิ้งก่อนนะครับก็อันนี้ก็เป็นการศึกษาเรื่องการนำเทคนิคเลเซอร์แคลดดิ้งเข้ามาใช้ในการซ่อมผิวรางนะครับโดยที่ดั้งเดิมเมื่อก่อนเราจะใช้พวกฟลักคออาร์คเวลดิ้งหรือไม่ก็ชิลเมทัลอาร์คเวลดิ้งนะครับก็ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยไอความร้อนที่เทคนิคใช้ทั่วไปเนี่ยจะให้ความร้อนค่อนข้างเยอะกับชิ้นงานทำให้ชิ้นงานค่อนข้างจะช้ำนะครับก็เลยเป็นไอเดียว่าถ้าเกิดเราเอาเทคนิคเลเซอร์มาประยุกต์ใช้คือเลเซอร์เนี่ยเราสามารถควบคุมความร้อนได้ดีแล้วก็เรียกว่าโวลูมความร้อนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะนั้นก็คือทำให้ชิ้นงานเรียกว่าไม่ค่อยช้ำจากความร้อนเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของผิวเคลือบที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องความเรียบเนี่ยจะทำให้เรื่องการแมทชิ่นิ่งหรือการเก็บงานเนี่ยทำได้เรียกว่าใช้เวลาน้อยลงนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสนใจนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยผลการศึกษาก็เห็นว่าสารเคลือบที่ได้เนี่ยมีสมบัติที่ดีนะครับแต่ว่าต้องมาคิดต่อครับว่าเราจะนำไปประยุกต์ใช้หน้างานยังไงนะครับซึ่งเราพยายามจะลองออกแบบเป็นระบบซิสเต็มสามารถเรียกว่าเป็นโมบายยูนิตนะครับที่เรายกไปหน้างานแล้วก็ซ่อมรางได้ในพื้นที่จริงๆนะครับตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆก็หาทุนอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดมีผู้สนับสนุนก็ยินดีนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการปรับปรุงคุณภาพของผิวรางนะครับเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานเนาะแล้วก็อาจจะเป็นการซ่อมบำรุงด้วยเอาเทคโนโลยีใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเลเซอร์เนี่ยมาช่วยให้การทำงานเนี่ยมีความแม่นยำและได้คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับครับโอเคเดี๋ยวขอขยับมาตรงนี้งานเยอะนี่เป็นส่วนเรื่องของTechnology Lab เราเนี่ยมีการลงทุนเรื่องอุปกรณ์เลเซอร์เวลดิ้งนะครับก็คือสามารถทำได้ทั้งงานเคลือบแล้วก็งานเชื่อมนะครับก็เราก็สนใจนี่เป็นเทรนด์ของโลกนะว่าพยายามจะลดน้ำหนักโครงสร้างลงนะครับแล้วก็พยายามจะศึกษาว่าเราจะเอาเทคนิคการเชื่อมต่อเนี่ยไอ้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยเข้ามาใช้ยังไงในทดแทนโครงสร้างเดิมนะครับก็เราก็มีการศึกษาเรื่องของการใช้ friction stir welding นะครับในการเชื่อมพวกอลูมิเนียมหล่อหรืออลูมิเนียมเอ็กซ์ตรูดมานะครับหรือไม่ก็เรื่องของการใช้เทคนิคเลเซอร์นะครับในการเชื่อมพวกเหล็กความเป็นแรงสูงนะครับซึ่งจะมีงานร่วมกับพวกบริษัทยานยนต์ต่างๆนะครับที่เราอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เรื่องการศึกษาความเป็นได้ในการใช้เลเซอร์ในการเชื่อมพวกโลหะพลาสติกเข้าด้วยกันนะครับหรือเรื่องของการเชื่อมระหว่างเหล็กอลูมิเนียมซึ่งเป็นเทรนด์โลกตอนนี้นะครับแล้วก็เรื่องของเช่นการเชื่อมเมทัลโฟมนะครับกับเมทัลชีทนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นำแสดงในวันนี้นะครับโอเคน่าสนใจมากเลยครับก็เป็นการนำเทคโนโลยีนะครับทางด้านยานยนต์สมัยใหม่เข้ามาประยุกต์ใช้กับเรื่องระบบรางนะครับใช่ครับโอเคขอบคุณมากครับผมโอเคครับจริงจะมีส่วนอีกหลายส่วนเลยนะครับดร.สุธีจะนั่นเสนอได้ไหมครับสักนิดนึงก็ได้นะครับสักนิดนึงเรายังมีเวลาอยู่นะครับครับอันนี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของ lightweight structure นะครับก็คือเดิมเนี่ยพื้นห้องโดยสารของรถไฟเองเนี่ยเขาจะทำเป็นพื้น conventional ที่จะเป็นตัว plywood ผสมกับ PU อะไรอย่างเงี้ยครับทางกลุ่มผมก็เลยจะลองนำเสนอว่าเอาโครงสร้างอลูมิเนียมฮันนี่โครมเนี่ยมาใช้เป็นทดแทนพื้นแบบเดิมนะครับเพื่อลดน้ำหนัก
โดยรวมของตัวรถโดยสารรถไฟครับ ครับผม นะครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับผม ครับ ทางสทชก็นำงานที่น่าสนใจมานะครับเผยแพร่ในที่ประชุมในวันนี้ด้วยนะครับ ครับ โอเคขอบคุณมากเลยงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่บูธถัดไปเลยนะครับ ค่ะจะ บูธถัดไปเป็นบูธอะไรครับคุณแป้ง บูธถัดไปเนี่ยเป็นบูธจากกลุ่มวิจัยที่เป็นเรื่องของ Civil and Infrastructure ค่ะอาจารย์ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของนักวิจัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายใต้ทปอนะครับก็คือ ใช่ ที่ประชุม ค่ะ อธิการบดีแห่งประเทศไทยนะครับ ใช่ ก็ในกลุ่มแรกที่เราจะพามาชมก็ทางด้านโยธานะครับ ใช่ อันนี้เป็นงานวิจัยที่มาจากเชียงใหม่เลยนะครับลองให้น้องช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับผม ครับผมเป็นตัวแทนจากศูนย์วิศวกรรมโยธาและลากระบบรางขั้นสูงนะครับ ครับ หรือว่าเรียว CFC ซึ่งศูนย์เรานะครับจะเป็นศูนย์ที่ศึกษาเกี่ยวกับส่วนของโครงสร้างที่อยู่ใต้รางลงไปหรือที่เราเรียกว่า substructure ครับก็คืออย่างโครงสร้างถนนก็จะมีพวกชั้นพื้นทางที่เป็นคอนกรีตอย่างที่เรารู้จักกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของรางรถไฟก็จะมีชั้นหินเหมือนกัน หรือว่าโครงสร้างที่เราต้องมีการออกแบบให้สามารถรับน้ำหนักของตัวรถไฟหรือว่าการเดินทางของคนได้อย่างปลอดภัยเหมือนกันครับซึ่งในส่วนของศูนย์วิจัยเราก็จะเน้นที่การวิจัยในส่วนของวัสดุที่จะเอามาใช้ในการทำเป็นโครงสร้างต่างๆ ตรงนี้ครับครับผมขอบคุณมากเลยเพราะงานด้านโยธาก็เป็นงานที่มีความสำคัญมากนะครับในส่วนที่อยู่แม้ว่าจะอยู่นอกตัวรถเนี่ยแต่ก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับเพื่อให้รถเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับได้ดีได้ปลอดภัยได้อย่างปลอดภัยด้วยโอเคครับผมวันนี้ทีมจากมชมากันกี่ท่านครับมาครับรวมอาจารย์ด้วยเป็น6ครับ6ท่านโอเคครับน่าสนใจมากเดี๋ยวยังไงยังคงมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมกันอีกนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับก็นักวิจัยที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับถ้าสนใจร่วมงานก็สามารถเดินทางมาที่โรงแรมพูแมนได้นะครับมาเยี่ยมชมบูธของเราได้ค่ะอาจารย์มาค่ะไปต่อไปเลยไหมคะอาจารย์อันนี้เป็นกลุ่มของทางด้านไฟฟ้านะครับไฟฟ้าและอนุสัญญาณเนาะอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อสำคัญของทางด้านระบบรางอันนี้เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยไหนครับสุรานารีครับเดี๋ยวใช้ไมค์ใกล้ๆสุรานารีครับวันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องอะไรให้เพื่อนๆเราได้ฟังบ้างครับก็จะเป็นการพัฒนาเกี่ยวกับระบบรางครับซึ่งจะเป็นการแข่งขันระบบรางขนาดเล็กก็คือ Railway Challenge นะครับซึ่งในระยะแรกเนี่ยจะเป็นการศึกษาดูงานที่ประเทศอังกฤษครับซึ่งก็จะส่งอาจารย์ไปดูงานที่ประเทศอังกฤษเพื่อที่จะนำมาแข่งขันในประเทศไทยครับซึ่งระบบ2ก็จะมีจัดแคมป์6แคมป์เพื่อพัฒนานักศึกษาครับในด้านต่างๆเกี่ยวกับระบบรางขนส่งครับแล้วก็ปลายปีนี้ก็จะมีการออกแบบหัวรถจักรแล้วก็ต้นปีหน้าจะเป็นการทำหัวรถจักรของจริงครับโอเคครับอันนี้คือบรรยากาศของงานที่จัดที่ต่างประเทศแล้วก็มาจัดที่ประเทศไทยด้วยใช่ครับแล้วก็รางที่จัดในประเทศไทยอยู่ที่4คิ้วครับมีการสร้างรางขึ้นมาจริงๆแล้วก็ต้นแบบจริงๆต้นแบบ 1.5 เมตรครับเดี๋ยวมีภาพให้ดูใช่ไหมครับถ้าเป็นวิดีโอจะเป็นวิดีโอด้านหลังครับโอเคขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับครับผมเดี๋ยวไงมาเยี่ยมชมบูธกันต่อไปนะครับเรายังเหลือนะครับทางด้าน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพูดคุยกับทางกลุ่มทางด้านเครื่องกลด้วยนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญมากที่อยู่ในชิ้นส่วนนะครับต่างๆที่อยู่ในรถรางนะครับอันนี้มาจากมหาวิทยาลัยไหนครับครับมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับบางมดครับผมครับผมรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำเกี่ยวกับศูนย์วิจัยหน่อยครับครับตอนนี้ที่เรานำมาก็คือเป็นกลุ่มวิจัยนะครับเราเป็นตัวแทนของกลุ่มวิจัยทางด้านระบบรางของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับแล้วก็ที่เอามานำเสนอวันนี้นะครับทีมวิจัยวันนี้เกี่ยวข้องกับงานเชื่อมของระบบรางแล้วก็งานซ่อมรวมถึงงานตรวจสอบด้วยครับก็คือจะเป็นชิ้นส่วนที่นำมาเสนอข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีตัวอย่างของงานเชื่อมแล้วก็งานซ่อมรวมถึงมีเทคโนโลยีการตรวจสอบโดยใช้สนามแม่เหล็กเนี่ยในการตรวจสอบทั้งรอยแตกทั้งการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างจุลภาคแล้วก็ไอ้สมบัติทางกลของรอยเชื่อมนะครับโอเคน่าสนใจมากเลยครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่อยู่ในงานวิจัยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มาจากเดี๋ยวรบกวนอาจารย์อธิบายนิดนึงอันนี้ใช่ครับนี่เป็นชิ้นส่วนของรางใช่ไหมครับนี่เป็นชิ้นส่วนของรางซึ่งตัดหน้าเซกชันมาครับแล้วก็เป็นรอยเชื่อมรางครับขออนุญาตหมุนตรงนี้จะเห็นนะครับหนักนิดนึงนะครับครับนี่เป็นชิ้นส่วนรางที่โดนตัดครึ่งเลยนะครับเพื่อจะดูโครงสร้างต่างๆใช่ครับแล้วก็มันจะดูความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างต่างๆแบบนี้ซึ่งพอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างๆแบบนี้เราเห็นด้วยตาแต่เราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีทางด้านอิเล็กโทรแมกเนติกนะครับของท่านอาจารย์เชิดพงษ์เนี่ยเข้ามาช่วยตรวจสอบได้นะครับว่ามันมีสมบัติ
สมบัติทางโลหะวิทยาเนี่ยสอดคล้องกับมาตรฐานไหมนะครับแล้วก็มาดูความสัมพันธ์กับเรื่องของความแข็งเรื่องของความอ่อนตัวหรือว่าความสมบูรณ์ของรอยเชื่อมนะครับส่วนอันนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นส่วนของหัวรางที่เราตัดมาหัวนะครับแล้วก็งานนี้เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานเชื่อมซ่อมเชื่อมซ่อมคือบริเวณหัวรางจะมีรอยสึกหรือรอยแตกนะครับจากการใช้งานนะครับเรากำลังศึกษาอยู่ว่าเราจะสามารถเชื่อมซ่อมบนหัวรางเนี่ยได้สักกี่ครั้งนะครับซึ่งในแต่ละครั้งที่เราเชื่อมซ่อมเนี่ยมันก็จะปรากฏว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางโลหะวิทยาพวกนี้นะครับแล้วก็จะศึกษาข้อมูลนี้ไว้รวมถึงร่วมมือกับทางด้านหน่วยงานตรวจสอบนะครับก็คือศูนย์เทคโนโลยีซ่อมบำรุงรักษาของมจทเนี่ยก็จะให้บริการในด้านเทคโนโลยีในการตรวจสอบว่าการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรสามารถตรวจวัดได้โดยไม่ต้องทำลายชิ้นส่วนชิ้นงานเลยครับครับผมก็อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญและเป็นงานวิจัยที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับเพราะว่าเวลาใช้งานในระบบรางเนี่ยเราก็จะต้องตรวจสอบเรื่องความสึกหรอของรางแล้วก็มีการซ่อมบำรุงอยู่สม่ำเสมอนะครับก็ทางอาจารย์ก็ได้นะครับตรวจสอบได้แบบว่าอย่างละเอียดเลยครับโอเคขอบคุณมากเลยครับส่วนของงานเชื่อมครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับคุณพิธีกรผมหายงั้นเดี๋ยวเราขอเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับจริงๆในวันงานก็จะมีบูธถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกของระบบรางครับผมกลับมาแล้วนะกลับมาแล้วค่ะเรามาถ่ายรูปกันสักหนึ่งรูปได้ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการถ่ายรูปนะครับมีทั้งด้านวิชาการแล้วก็ทางด้านแบบสบายๆสนุกด้วยนะครับเป็นการประชุมแนวใหม่ค่ะอาจารย์ที่มีโฟโต้บูธอยู่ในงานก็จะมีโฟโต้บูธไม่เป็นไรเราจำลองให้ดูก็ได้ครับก็แขกที่มาร่วมงานก็จะสามารถนะครับได้รับรูปเป็นที่ระลึกจริงผมก็ถ่ายไปหลายรูปแล้วนะครับนี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปที่ระลึกค่ะได้ที่ระลึกแบบนี้นะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงก่อนข้างในยังบีบอยู่เลยค่ะอาจารย์โอเคครับผมนี่เราถ่ายรูปแล้วเราก็จะสามารถมารับรูปจริงๆตรงนี้ได้เลยจริงๆตรงนี้มีกิมมิคด้วยค่ะอาจารย์ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ถ่ายรูปอะค่ะแล้วก็นี่นะครับตามมาตรงนี้นะครับนี่สามารถโพสต์ลง Facebook หรือ Instagram อะค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กชื่องาน TRN 2022แฮชแท็ก TSRI แฮชแท็ก CUPT แล้วก็แฮชแท็ก MHESI นะคะคือ4อันติดแฮชแท็กลงในรูปแล้วก็โพสต์ลง Facebook เนี่ยค่ะก็จะมารับของที่ระลึกก็เป็นปากกาของงานเราแล้วก็มีโลโก้งานด้วยมีโลโก้งานอยู่บนปากกาด้วยนะคะเป็นของที่ระลึกค่ะมีชิ้นเดียวในโลกค่ะครับผมท่านผู้ชมที่ชมจากทางออนไลน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนักวิจัยแล้วก็เพื่อนๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เห็นเข้าร่วมงานด้วยนะครับใช่ค่ะถ้าเกิดยอดไลค์เกิน22ไลค์จะเป็นกระบอกน้ำเลยค่ะอาจารย์ที่ได้รับเดี๋ยวเราพาไปชมอีกสักรอบหนึ่งจะมีบูธในส่วนที่เป็นโปสเตอร์นะครับแสดงผลงานนะครับคนค่อนข้างหนาแน่นค่ะจะมีบรรยากาศนักวิจัยทักทายกันนะครับใช่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินมาทางนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูบรรยากาศนี่ครับนักวิจัยที่มาจากหลากหลายมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้มาเจอกันสวัสดีครับอาจารย์วิชัยนะครับอาจารย์บวรโชคนะครับเราก็อยู่ในกลุ่มรางก็ทำงานร่วมกันเป็นประจำนะครับอาจารย์อยู่ในฐานะผู้ร่วมจัดงานด้วยนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์วิชัยเชิญพูดอะไรสักนิดนึงแล้วกันนะครับครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางสกสวแล้วก็ทางทปอเป็นอย่างสูงนะครับที่เราได้มารวมตัวกันในครั้งนี้นะครับก็ได้รวมเขาเรียกว่าอะไรความเชี่ยวชาญของอาจารย์ในกลุ่มทปอเนี่ยนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ได้นำเสนอด้วยในวันนี้นะครับอย่างเช่นท่านอาจารย์ทางคิงเวลนะครับจากบางมดเองนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีผลงานโดดเด่นนะครับในเรื่องของงานวิจัยด้านการเชื่อมนะครับก็แต่ว่าในวันนี้เราก็ยังมีอีกหลายส่วนใช่ไหมครับอาจารย์ครับยังมีหลายส่วนที่นำความเชี่ยวชาญมานำเสนอให้กับอาจจะเผยแพร่ออกไปนะครับเพื่อที่จะสร้างการรับรู้ในสังคมวงกว้างนะครับหรือว่าในกลุ่มของสังคมวิจัยของเราเองนะครับแล้วก็หวังว่าผลจากการจัดงานครั้งนี้คงจะได้ผลที่เรียกว่าพาไปสู่ผลงานวิจัยที่ตอบสนองต่อสังคมตอบสนองต่ออุตสาหกรรมระบบรางได้ต่อไปครับอาจารย์ครับก็เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีของประเทศชาตินะครับก็ให้นักวิจัยเนี่ยได้มาเจอกันได้พูดคุยกันเลยแล้ววันนี้เราก็มีนักวิจัยจากต่างประเทศมานะครับเข้าร่วมนะครับ6ท่านนะครับถือว่าเป็นเอ็กซ์เพรสเลยที่มาช่วยนะครับ
ให้ไกด์แล้วก็ให้แนะนำทางด้านเทคนิคนะครับทางด้านงานวิจัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับก็ครับงั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเรายังอยู่ด้วยกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บรรยากาศของงานแล้วนะครับตอนนี้งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงติดตามรับชมนะครับงานในวันนี้เนี่ยตลอดทั้งวันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีโอกาสเราจะพามาเยี่ยมชมบูธต่างๆอีกครั้งนะครับผมขอบคุณครับSawadika. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Hub of Talents Thailand Railway Research Network 2022, or TRRN 2022. My name is Sunanta Chebrakong from King Mongkut University of Technology, North Bangkok, and I will be an MC for today. So let me brief about the conference. The TRRN 2022 is a face-to-face or on-site conference at Pullman, Bangkok, King Power. On top of that, TRRN 2022 committee also raised up the bar by broadcasting the conference via Facebook and YouTube Lives. These would make many professors, researchers, scholars, students, including participants, to stay connected and create more research projects, which is railway related. So I would like to say good morning to distinguished professor, keynote speaker, or participant who watching us via Facebook or YouTube Live as well. So first, I would like to give you a brief detail of the conference. The conference on the rail transport is Research Industry Forum, in which professor, researchers, students, including participants,
can share, discuss, and collaborate across university, institute, organization, and corporation. Before we will move into the opening ceremony, I will give you a conference draft program for today. We will start it with opening ceremony, giving special talk, and giving special lecture by VIP guests, workshop and brainstorming, and having the banquet. So I don't want to waste any time, so let's get started. First, I would like to invite Associate Professor Dr. Pattamawadi Pochat Nukul, President of Thailand Science, Research and Innovation, to deliver welcome speech, please. Good morning, Excellencies, Honorable guests, Professor Dr. Supachai Patumnakul, Deputy Permanent Secretary of the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, Professor Suthiphorn Jitmitrapat, Chairman of National Commission on Science Research and Innovation Promotion, University Executives, researchers, distinguished participants, ladies and gentlemen. It's a great pleasure and honor to welcome you this morning to the symposium Hub of Talent, Thailand Railway Research Network, or TRRN 2022. The symposium is jointly organized by the Thailand Science Research and Innovation, or TSRI, and the Council of University Presidents of Thailand, or CUPT. The railway transportation system is the main focus of the national strategy. Thai government supports the development of the domestic transportation system by developing a double-track railway, high-speed rail, and the Mass Rapid Transit Authority of Thailand. For these projects, it is necessary to focus on producing and developing materials for the railway, including its maintenance. Moreover, experts and high-skilled manpower in rail transportation system are needed. This is the role of academic institutes, both in higher education and vocational levels. It is an important step in research and development for preparation of brain powers and manpower to support the expansions of Thailand rail transportation system. Division of Brain Power and Knowledge Institute Development, or we call in short O-Brain, is a part of Thailand Research, a Thailand Science Research Institute, or the TSRI, realized the importance of knowledge and research development and upskill, reskill of manpower on railway system by fostering collaboration among experts, institutes, research centers on this issue. Today, TSRI work hand in hand with CUPT organized the Hub of Talents Thailand Railway Research Network 2022. This symposium gathered researchers and industrial experts who are in the field of rail transportation to cross-fertilize ideas and expand both local and international networks. However, today we focus mainly on the role of universities, but actually we have more researchers in research institutes, which are also actively working on this railway system in Thailand. TRN 2022 will demonstrate Thailand's readiness of railway research and manpower to effectively support the growth of Thailand's rail transportation industry. It is important to establish a common goal and build a research roadmap and proposals together.
The objectives of this system is to encourage collaborative teamwork between institutes, research centers, government agencies, the public sectors, and also international network. Moreover, a development of mechanisms to measures to support the potential of the university staffs in order to fostering the collaboration also needed. We hope to drive translational research, knowledge sharing and transferring of the rail transportation system and to exchange with international experts. Today, I would like to welcome all of the 18 higher education institutes networks on the rail transportation researchers, Rajamangala University of Technology Group, relevant research institutes, and other organizations, both in this meeting room and live streaming. We would like to thank you all, especially all the guest speakers who were honored and attend this event today. Thank you very much. Thank you, Associate Professor Dr. Pathama Phochananukul, President of Thailand Science Research and Innovation. So next, I would like to invite Professor Dr. Supachai Pathumnakul, Deputy Permanent Secretary of the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, to give a welcome speech and opening ceremony speech for the conference, please. Chairman of Committee of Thailand Science, Research and Innovation, distinguished participants, ladies and gentlemen, it gives me a great pleasure and honor to welcome all of you and chair this morning to the Hub of Talents, Thailand Railway Research Network 2022. The development of infrastructure is the keystone to build the ability in countries' competitiveness. In the past, Thailand has invested the development in basis of our country's transportation. As a result, Thailand is currently one of the countries with the highest availability of transportation infrastructure in our region, accompanied by the strength in the geographic location, giving more accessibility to invest as compared to the distant countries in this nearby region. This advantage also gives Thailand an increased opportunity to use as international transit route and distribution center. As based on the Logistic Performance Index, or LPI, in 2018, Thailand was ranked 32 out of 160 countries, showing significant improvement from rank 45th in the 2016, which exhibits the highest rank in the past decade. Moreover, Thailand was promoted to be in the leading group or logistic friendly. However, Thailand was remaining in the last of the group. Therefore, National Development Plan for the Transportation Infrastructure and Logistics System aims to give attention to the rail transport system, encourage to be the main transport network of the country, and support the connection between various modes of the transportations, including other logistic facilities and service centers. Furthermore, developing the logistics process and management system with the use of modern technology systems will also developing and upgrading the potential of personal advanced logistics skills to support seamless merchandise transportation, decreased logistic cost, more effective regional transportation, keeping with the environmental friendly, and develop public transport in Bangkok
with its nearby cities. Moreover, aim to spreading the prosperity and generating new economic center, as well as developing a connection to the transportation system to improve the quality of life of the people, including the development and integration of all forms of travel and transport database system. Lead to improve the control of command centers and intelligent traffic management in both local and national levels. In addition, the government has recognized the importance of upgrading the rail transport system throughout the country. The goal within 10 years is to expand train distance from 4,000 kilometers to 10,000 kilometers, and soon will be high-speed trains as a new alternative for traveling within the country. Therefore, Thailand needs to accelerate the construction and the development of manpower to be ready with self-reliant in upcoming technology with proper maintenance. The seminar titled Hub of Talents, Thailand Railway Research Network 2022 can be regarded as the great starting point for the development of the national rail transportation system by organizing the grading the high potential and skillful professionals from many institutions of education, public and private research institutions, both domestically and internationally, to create a potential research network. Consequently, lead to the cooperation in research, development, transfer meaning knowledge, and apply the extending technology from abroad to aim to reduce the reliance on important technology and readiness to use the sustainable knowledge and innovation to upgrade the Thai rail transportation system to be uninterrupted main transportation route. Concurrently, ready to meet the needs of travel and merchandise transportations, both urban and rural, including agricultural, tourism, and industrial areas of the country effectively. I would like to take this opportunity to express my sincere thanks to the Council of the University President of Thailand, our network of institutions of education, in particular the related person who organized this seminar. I would like to praise the organization of this seminar and achieve its objectives in all aspects. Finally, this is opportune time for me to declare the opening of this morning Hub of Talents, Thailand Railway Research 2022. Thank you so much. So thank you, Professor Dr. Supachai Patumnagun, Deputy Permanent Secretary of the Minister of Higher Education, Science, Research and Innovation. So next would be a group photo. First of all, I would like to invite VIP guests to be on the stage first. So we have, I would like to invite Professor Dr. Supachai Patumnagun. So he is already on the stage. The second one, Professor Professor Sithiporn Jit Mitraphap, Chairman of National Commission of Science, Research and Innovation Promotion. Third, Assistant Professor Dr. Santi Trrn Patthana, President of Rail Technology Development Agency. Fourth, Professor Dr. Somrek Janthara Amphorn, Chairman of Commission on Research and Innovation, Council of University Presidents of Thailand. Fifth, Associate Professor Dr. Pathama Pochananukul, President of Thailand Science, Research and Innovation. Sixth, Associate Professor Dr. Pongpan Keo Tatip. 7. Ms. Nisakon Jung Jaran Tham, the Advisors of Thailand Science, Research and Innovation. 8. Assistant Professor Dr.
Supawadi Potiyarat, Senior Specialist of the Inconsistent Environment and Social Development Division 9, Associate Professor Dr. Komgrit Leksakul, Director of the Brain Power and Knowledge Institute Development Division 10, Associate Professor Dr. Pachern Chaipat Chaisit, Secretary Councils of University Presidents of Thailand. 11, Associate Professor Penrat Hong Viyakon, Keynote Speaker. So next would be the keynote speaker. So 12, Professor Iro Tutamlur. If I pronounce your name, I'm so sorry. So please be understood, please. 13, Professor Dr. Christian Schneider from Germany. 14, Professor Dr. Takafumi Koseki from Japan. 15, Professor Dr. Nario Tomi from Japan as well. And last but not least, Associate Professor Sakdirat Gao Unrien from England. So all participants, so please be ready. So we will have the second shot with the VIP guests after this shot is done. So everyone's ready. So I think the photographer would have take another shot. Already done? All right. So thank you all the VIP guests and also the keynote speaker, and for sure all participants. All right, next we are moving to a special talk will be given by Professor Suttiporn Mitrapap, Chairman of National Commission on Science, Research and Innovation Promotion, in the title of Upgrading Thailand as the Hub of Talents by Science, Research and Innovation. Please, Professor Suttiporn Mitrapap, please. Good morning, distinguished international guest speakers. I'm so sorry that I would like to talk in Thai because the reform of the research and innovation system in Thailand just happened 2 years ago, and it's now during amendment so that we can strengthen our researchers and also the collaboration and integration with the workforce in the real situation. So I would like to talk in Thai. Sorry about that. ขออนุญาตเปิดหน้ากากหน่อยนะครับอยู่บนเวทีอันดับแรกนะครับต้องบอกว่าดีใจที่เห็นความเป็นปึกแผ่นนะความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวของทีมงานนะครับที่ทำงานเรื่องของระบบรางอันที่สองจริงก็ได้ติดตามผลผลิตของงานพวกนี้มาระดับหนึ่งแล้วเมื่อเช้าเดินผ่านแค่เดินผ่านแวบๆที่เห็นงานที่ออกมา
ผมคิดว่างานพวกเราก็ใกล้เคียงสิ่งที่ประเทศหวังไว้เยอะมากนะครับผมขออนุญาตมาทำหน้าที่เป็นคนเติมเต็มหรือเอาจิ๊กซอว์มาต่อกันแล้วกันครับอันดับแรกนั้นนะครับต้องเรียนว่าขณะนี้เราเหมือนกับเราพยายามที่จะทำงานวิจัยเฉพาะเรื่องให้ได้ผลที่ประเทศต้องการถามว่าหัวข้อนี้ทุกท่านในฐานะที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านเป็นต้องบอกว่าท่านเป็นคนโปรดหรือท่านเป็น priority ของประเทศไหมก็ต้องตอบว่าใช่นะถูกไหมเพราะในระยะเวลาประมาณ10 ปีที่ผ่านมานะครับเราเนี่ยพยายามพัฒนาเรื่องของระบบโลจิสติกส์แล้วเราพบว่าระบบรางเป็นระบบที่ดีที่สุดสำหรับการทำโลจิสติกส์ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสินค้าทั้งหลายนะครับเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพเป็นระบบที่เรียกว่าคุ้มค่าหรือว่าประหยัดที่สุดนี่คือสิ่งที่ทำอันที่สองเนี่ยนะครับก็ได้ลงทุนในเรื่องนี้ไว้และไม่ใช่เฉพาะในแค่ระดับเมืองแต่เป็นระดับทั้งประเทศการลงทุนประเภทนี้ยังมีการเชื่อมต่อนะครับและเป็นเส้นทางที่ทำให้ไทยเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียนทางบกนี่คือสิ่งที่ดำเนินการไปเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านอยู่ในฟิลด์นี้ถูกต้องตรงแน่นอนแต่สิ่งที่เราบอกว่าถามว่าจิ๊กซอว์ที่ต้องต่อคืออะไรวันนี้เราเห็นภาพของวิศวกรหลายประเภทผมดูมีคนที่เก่งเรื่อง materials นะครับทำเรื่องของรางการเชื่อมรางจริงๆเราเคยให้ทุนทำเรื่องของการพัฒนา material ที่จะเป็นเรียกว่าเป็นเหล็กที่ทำรางโดยเฉพาะโดยซ้ำไปแต่เราก็พบว่าประเทศเราเนี่ยขาดอุตสาหกรรมเหล็กนะที่เป็นต้นทางซึ่งอาจจะทำไม่ได้หลังจากนั้นแล้วถามว่าหลังจากทำแล้วเนี่ยเราต้องมีอะไรที่เป็นของไทยได้บ้างอีกนะขณะนั้นเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาว่าเวลาทำเนี่ยมันต้องให้ได้เพราะของพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานของด้านคมนาคมเราก็บอกว่าประเทศไทยก็ต้องเซตอัพเรื่องของมาตรฐานต้องเซตอัพเรื่องของการทำเรียกว่าNQI ครับก็คือว่าตรวจสอบเทียบวัดมาตรฐานซึ่งขณะนี้ก็ได้รับทราบว่าบวก็ได้รับการเรียกว่ายอมรับในระดับหนึ่งแต่คำถามว่าครบถ้วนไหมบอกไม่ได้ก็เห็นภาพแบบนั้นส่วนหนึ่งระบบรางที่เราเห็นที่ต้องต่อจิ๊กซอว์คือนอกจากตัวรางแล้วนะฮะหัวรถจักรนะตู้ขบวนระบบควบคุมนะทั้งหมดทั้งนี้มันมีหลายส่วนมากเลยผมจำได้ดีว่าตอนที่ถูกเป็นเลขาวช.นะฮะก็มีคนมาตั้งคำถามว่าทำไมรถไฟฟ้าที่เดินจากมักกะสันไปสุวรรณภูมิเนี่ยซึ่งใช้ระบบของซีเมนต์ของเยอรมันเนี่ยคนขับเป็นเยอรมันนะคนขับเป็นเยอรมันแล้วก็ระบบทุกอย่างเนี่ยเป็นคนเยอรมันหมดนะไทยเราทำไม่ได้เลยนะนี่คือสิ่งที่รับทราบหลังจากนั้นก็มีระบบอีกอันมากมายเกิดขึ้นครับสิ่งที่ต้องต่อจิ๊กซอว์คือไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยนะมันจะทำให้เกิดภาพว่าเราเองมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบรางของประเทศไทยได้ขนาดไหนระบบรางจึงเกิดขึ้นในคอบช.นะฮะเมื่อปี 2557 นะฮะ 2517 นะครับเราบอกว่าการพัฒนาการวิจัยเรื่องระบบรางเป็น priority 1 ใน 6เริ่มมา1 6แล้วเริ่มต้นเราจัด priority เนี่ยเราเอาที่เกษตรนะฮะข้าวมันยางให้อาจารย์จำได้มันสำปะหลังต่อมาก็ยังมีอ้อยเติมเข้ามาแต่พอระบบอื่นที่นอกเหนือจากระบบรางนั้นระบบอื่นที่เกี่ยวข้องเกษตรระบบรางครับโอ้ตอนนั้นก็บอกว่าคึกคักมากเราอยากจะทำนะใส่เงินไปนะครับเริ่มต้น100 ล้านจริงๆแล้วดูเหมือนกับไม่มากนะแต่สิ่งที่เราได้ต้องบอกว่าผมผิดหวังเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้ระบบการทำซิมูเลชันการขับรถไฟต้องเลยเนี่ยต้องบอกนี่ผิดหวังอยู่ลึกๆเพราะว่าจริงผมบอกว่าเราเนี่ยนะมีโครงการทำรถไฟฟ้านะขนาดนั้นเนี่ยเพิ่งเริ่มรถไฟฟ้า 2-3 สายนะแต่แผนจะมี10 สายผมบอกโหเนี่ยเรามีเวลาประมาณ 3-4 ปีถ้าเราใส่เงินไปเนี่ยระบบรางครั้งแรกเนี่ยบริษัทที่มาประมูลเนี่ยเขาก็เทิร์นคีย์คือว่าเขาก็รับที่จากต่างประเทศมาหมดนะตอนนั้นเราบอกเราขอทำบางเรื่องแต่พอ 3-4 ปีเราควรจะอย่างน้อยสุดเราควรจะใช้ความรู้เราเนี่ยทั้ง 50% ทำให้บริษัทไทยเราใช้ความรู้เราไปทำไม่ได้แต่บัดนี้ผ่านมา10 กว่าสายนะครับ
ผมก็ยังไม่เห็นต้องเรียนนะครับหลายเรื่องเป็นเรื่องที่เราทำเองได้แต่ทำไมมันถึงส่งต่อไม่ได้ระบบที่ท่านเห็นเวลาจะเข้ารถไฟใช่ไหมฮะเพื่อป้องกันความปลอดภัยก็มีนะแผงกั้นแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติเราก็ให้เวียนงานวิจัยก็ทำมาได้แต่ที่เห็นอยู่ก็ไม่เคยเห็นต้องเรียนนะครับระบบที่ควบคุมการสับรางอะไรต่างหลายระบบลดความสั่นสะเทือนต่างหลายรวมทั้งระบบควบคุมด้วยนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราบอกว่าอย่างเงี้ยเราน่าจะทำนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านี่คือความฝันประเทศจิ๊กซอที่ต้องการต่อคือ1ต้องฝากทางทปอในฐานะที่ดูเรื่องนี้นะครับพอดีท่านอาจารย์สันติซึ่งได้รับทราบว่าเรามีหน่วยงานระบบวิจัยใหม่เกิดขึ้นอีกแห่งหนึ่งนะซึ่งเกิดขึ้นโดยที่ต้องบอกว่าต้องเรียนอาจารย์สันติตรงๆโดยที่ผมเองในฐานะที่ก็ถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญหรือเป็นคีย์เรื่ององค์กรสำคัญในระบบวิจัยไม่เคยรับรู้มาก่อนนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ประเทศเนี่ยคือเวลาไปเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมคือต่างคนต่างไปการเริ่มตั้งสถาบันวิจัยระบบรางจริงเกิดขึ้นมา5 ปีแล้วนะอาจารย์ครับนะครับตั้งแต่รุ่นสมัยอาจารย์ทวีศักดิ์เป็นผอ.สวทช.ไปเดินดูผมก็ยังไปเดินดูแม้กระทั่งพื้นที่ที่มักกะสันนะว่ามันควรจะเป็นสถานเรียกว่าเป็นศูนย์วิจัยระบบรางของประเทศไทยเราสามารถทำ pilot plan ในนั้นได้โอ้โหพื้นที่มหาศาลสามารถมีรางอยู่แล้วนะสามารถทดสอบได้เยอะแยะมากมายก็ฝันทั้งนั้นนะแต่อะไรนั้นก็เหมือนก็หายเงียบไปอยู่ก็โผล่ขึ้นมาใช่ไหมแต่เขาบอกโผล่ขึ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเราเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องทำงานด้วยกันแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับจิ๊กซอที่เกิดขึ้นระดับแรกคือระดับนโยบายผมเรียนเนี่ยเราต้องมีนโยบายที่ชัดเจนและล้อไปกับนโยบายของประเทศอาจารย์สันติจะเป็นตัวเชื่อมที่ดีเพราะว่านโยบายประเทศด้านนี้คือกระทรวงคมนาคมซึ่งเขาก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องของสภาพัฒน์ใช่ไหมถ้าเดิมถ้าเกิดไม่มีแบบเนี้ยสิ่งที่ทำคือสกสวซึ่งก็มอบหมายท่านอาจารย์ปฐมดีและอาจารย์ปฐมดีก็จะมองว่าอาจารย์พงษ์พันธ์อาจารย์คมกฤษนั้นเนี่ยก็จะเป็นหัวหอดังคิดว่าตกลงนโยบายการวิจัยระบบรางเราเป็นไงนะเมื่อดูแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องคือ1เรามีความสามารถตรงไหนทำให้ครบใช่ไหมอันที่2นะครับต้องใส่เงินวิจัยสักเท่าไหร่นะแต่พอหลังจากกวาดไปทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เกิดตามมาอาจารย์เมธีก็บอกผมบอกว่าสุทธิพรอยู่ไปดูนะว่าจะทำอะไรเนี่ยผมประเมินแล้วในสาขาผมนะอย่างเงี้ยอาจารย์เมธีทุกท่านอาจจะรู้จักว่าท่านเป็นวิศวกรแต่ด้านปูนซีเมนต์ผมเคยประเมินแล้วสาขาปูนซีเมนต์ที่ผมนั่นน่ะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาต้องมีคนอยู่ประมาณ10 ถึง 20สาขาที่เกี่ยวข้องกับซีเมนต์ไม่ว่าจะเป็นเคมีแมททีเรียลนะเรื่องของโครงสร้างทั้งหลายอยู่ต้องไปดูว่าตกลงระบบรางของประเทศไทยเราเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนครบหรือยังคนที่ครบไม่พอต้องถามว่าคนที่ครบนั้นเนี่ยมาจากถิ่นไหนกันบ้างตรงนี้บางคนจบมาจากญี่ปุ่นก็เป็นระบบรางแบบญี่ปุ่นนะบางคนจบมาจากเยอรมันก็แบบหนึ่งอเมริกาก็แบบหนึ่งต้องเอาพวกนี้ต้องมาคุยกันให้ได้ที่อเมริกาก็เป็นแบบนี้ครับก็บอกจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนจะต้องนั้นแบบเดียวมีเมืองจีนนั่นที่ไม่เหมือนใครเพราะเมืองจีนวิศวกรระบบรางเมืองจีนมาจากแหล่งเดียวเท่านั้นพูดง่ายเขาฟันธงเพื่อให้เขาไปได้เร็วใช่ไหมถ้าไปจากที่เดียวเนี่ยทุกคนไปเทรนแบบเดียวกันหมดกลับมาก็แบบเดียวกันแต่ถ้าเกิดเรามาจากหลายแหล่งเราได้จุดแข็งคือเรามีความโดดเด่นของแต่ละที่นะแต่มันอินทิเกรตกับอีกหลายแหล่งนี้ไม่ได้นั้นหน้าที่ผมคือว่าหน้าที่ผมก็ต้องต่อจิ๊กซอนะครับการต่อจิ๊กซอเดิมที่ผ่านมาของประเทศไทยเราทำจิ๊กซอแบบนี้ด้วยการตั้ง Center of Excellence ก็คือเป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเราก็ลงทุนเรื่องนี้ไปนะครับในต้องบอกว่าใน7 Center of Excellence ผ่านมา20 ปีเรารีวิวแล้วเราพบว่าการทำ Center of Excellence แบบเดิมเป็นเรื่องที่ล้มเหลวเพราะได้ลงทุนไปหลายหมื่นล้านแต่ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นการรีวิวแบบใหม่ก็เลยบอกว่าเราจะทำ Center of Excellence ที่เป็น virtual นะครับที่เป็น virtual คือให้ทำงานด้วยกันแต่ไม่ต้องมีองค์กรนะครับไม่ต้องมีองค์กรเพราะพอมีองค์กรปุ๊บทุกคนจะยึดติดกับองค์กร Center of Excellence ประกอบด้วย4 สถาบัน
เอาแล้วถ้าเกิดผมอยู่สถาบันที่ไม่เกี่ยวกับเซ็นทรัลนั้นผมจะอยู่ตรงไหนผมไม่มีที่อยู่ผมอยากไปผมก็เป็นตัวเศษเล็กๆน้อยสุดท้ายผมก็พยายามจะดิ้นรนมาตั้งศูนย์ของผมเองใหม่อันนี้คือสิ่งที่เราพบว่าไม่ทำอันที่สองคือได้ไปแล้วระบบการบริหารมหาลัยก็ค่อนข้างจะริจิตในระดับหนึ่งซึ่งทำให้ไม่ทำงานไม่ด้วยกันได้ให้ทำงานด้วยกันไม่ได้เราก็มีสิ่งที่เราทดสอบก็คือระบบรันนะฮะถ้าท่านได้ยิน Research University Network เราบอกท่านทันด้วยกันอยากจะทำอะไรบอกมาแล้วก็เอาหัวข้อสำคัญมาเราให้เงินไปแล้วไปบริหารจัดการนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นระบบรางก็จะเป็นระบบที่เราจะพยายามทำให้เกิดแบบนั้นแต่ถามว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่ถูกไหมฮะทุกวันนี้เนื่องจากว่าเราก็มีหลายเรื่องนะครับก็เรียนทุกท่านว่าเดิมที่ผ่านมาระบบรางถึงแม้จะสำคัญนะแต่เรายังพบว่าตอนนั้นเราบอกว่าเราอาจจะยังไม่มีความพร้อมเพราะเอกชนเขาลงไปหมดเรียบร้อยแล้วถึงพร้อมนะเราก็ implement ไม่ได้เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วกสช.จึงเห็นชอบที่จะให้เน้นอยู่ก็คือเรื่องของอาหารที่มีคุณค่าแล้วก็มีมูลค่าสูง2คือเรื่องของสุขภาพอุปกรณ์ทางการแพทย์3คือเรื่องของดิจิทัลแพลตฟอร์มแล้วก็ artificial intelligence และที่4คือเรื่องพลังงานแต่ขณะนี้เรากำลังเปิดว่าอะไรอีกบ้างที่เป็นจุดหัวข้อที่เราจะต้องโฟกัสผมคิดว่าระบบรางก็คือระบบที่คือหัวข้อวิจัยที่น่าจะมี potential นโยบายตรงนี้วิจัยเป็นอย่างไรต้องมาเริ่มคิดตอนนี้เราก็ต้องเรียนจากพนักงานเราก็เริ่มมีเพื่อนคู่คิดนะ นั่งอยู่ข้างๆเรานะอาจารย์ตันติ นะครับในส่วนนั้นแต่เดิมที่ผ่านมาเราก็ทำนะครับจริงเราก็เอาเชิญผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงคมนาคมมาเราเชิญรฟม.มานะครับเชิญรฟท.มาได้คุยกันนะในส่วนนั้นนะครับแต่เขาก็เป็นหน้าที่คือแนวทางปฏิบัติไม่ได้คิดถึงเรื่องของการวิจัยพัฒนาโดยตรงตอนนี้ต้องทำหลังจากเสร็จแล้วก็ทำเรื่องแผนนี่ผมเรียกว่าจิ๊กซอว์แรกก็คือเราต้องมีนะครับแผนนะครับในการทำงานถามว่ารถแบบนี้ยังต้องเรียนทุกท่านครับมีแล้วครับจริงสกสวทำรถแบบเรื่องของระบบรางไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วต้อง execute การ execute นั้นเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากเงินเราเนี่ยมีไม่มากนักงั้นการ execute เนี่ยก็ต้อง execute แบบที่เรียกว่าเลือกเอา priority ที่เหมาะทุกท่านในที่นี้ก็กลายเป็นว่าถึงแม้ท่านจะเป็น priority ในส่วนของหัวข้อนะฮะแต่บางกลุ่มของท่านอาจจะยังไม่ใช่ priority เนี่ยท่านก็ต้องยอมรับแต่ต้องทำงานด้วยกันไปก่อนแล้วถึงจุดหนึ่งจะถึงเวลาที่ท่านทำงานได้ผมคิดว่านี่คือเรื่องที่สำคัญจิ๊กซอว์เรื่องที่สองที่ต้องต่อท่านเห็นคำว่า hub of talents นะครับเราพบว่าเวลาทำงานด้วยกันนะครับลักษณะนี้เหมือนเป็นลักษณะของสมาคมนะต้องเรียนนะเหมือนสมาคมเหมือนองค์กรนะครับมีสมาคมเริ่มต้นผมอยู่ด้านการผ่าตัดนะเริ่มต้นก็มีราชวิทยาลัยศัลยแพทย์ก็ใหญ่มากสุดท้ายต่อมาท่านต้องมีกลุ่มพวกสันเด็กนะก็เป็นสมาคมของกุมารศัลยศาสตร์แต่พบว่าพวกนี้มันคือดีในแง่ของความเหนียวแน่นเชิงระบบแต่ความเหนียวแน่นในเชิงวิชาการที่ทำให้เกิดอะไรใหม่เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแบบนั้นมันเป็นที่ว่าไปแสดงด้วยกันแล้วก็ไปนำผลงานมาเสนอก็จัดกลุ่มให้มีการแลกเปลี่ยนแต่มันเป็นแบบออฟฟิเชียลมากสิ่งที่เราคิดถึง Hub of Talents นั่นคือหมายว่าเราอยากจัดงบประมาณบางส่วนให้ท่านมีโอกาสได้คุยกันบ่อยๆได้ทำงานด้วยกันได้คุยกันแบบเพื่อนไม่ใช่ทำงานจบแล้วมาเสนอจริงๆมันอยู่ตั้งแต่จุดแล้วว่าคิดจะทำอย่างเนี้ยคนอื่นเคยคิดบ้างไหมใช่ไหมหรือคนอื่นคิดแล้วมีอะไรบ้างไหมนะครับผมเพิ่งดูหนังเรื่อง The October Sky นะที่เด็กมัธยมของอเมริกันเนี่ยเห็นรัสเซียยิงสปุตนิกแล้วอยากทำจรวดคนหนึ่งก็มีความคิดว่ามันต้องเนี่ยใส่เข้าไปยิงแล้วเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นว่ามี3-4 คนมาทำแต่ทำ4 คนเสร็จปุ๊บพอทำมันก็ล้มเหลวมันก็จะมีคนมาคอยดูเป็นเพราะอย่างนั้นนะวงแหวนไม่ดีเหล็กนี่ละลายเร็วไปใช่ไหมคอมเพรสชันไม่ได้เพราะมันเป็นทอดตรงมันต้องทำให้มันเร็วลงจะได้คอมเพรสชันมันต้องการคิดอย่างเงี้ยหลายคนงั้นความคิดของHub of Talentsคือว่าเราอยากให้ทุกท่านยังแข็งแรงแบบนี้นะแต่แทนที่จะเจอกันแบบประชุมวิชาการเหมือนกับสมาคมปีละหนนี้นะแล้วก็คุยกันหลายเรื่องบอกเอาเฉพาะเรื่องวิจัยอย่างเดียวมาHub of Talentsนะคุยเรื่องวิจัยนั่งคุยกันเหมือนกับกินกาแฟด้วยกันนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเกิดไอเดียขึ้นมาแล้วทำแล้วผมเรียนว่าเวลาเกิดไอเดียขึ้นมาทำแล้วผมบอกว่า1ต้องจ่ายเงินจัดเงินเข้าไปให้เหมาะสมอันที่2กระบวนการในการให้เงินเป็นยังไงนะครับผมบอกว่าเรื่องระบบรางเนี่ยถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เหมือนกับเรื่องเก่าแต่จริงๆมันมีเทคโนโลยีใหม่อยู่เยอะเราใช้ผู้เชี่ยวชาญนะผู้ทรงวุฒิอาวุโส60 กว่ามานั่งอ่านผมก็เลยว่าเขาอ่านแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอาจารย์อยากจะทำอะไรต้องเปลี่ยนวิธีใหม่พวกท่านคุยกันเองแล้วแฟร์กันเลยว่าอย่างเงี้ยถ้าแข่งกันนะดีหมดไปทำได้กันหมดแล้วเรียนท่านอีกว่าเวลาทำกันนะจิ๊กซอตัวที่2ไปแล้วในเรื่องของคนที่ต้องคิดด้วยกันแล้วพอได้โครงการมาแล้วจิ๊กซอที่3คือระบบในการบริหารจัดการเงินที่ท่านได้ไปท่านต้องทำให้เราเห็นภาพว่าท่านทำแล้วท่านแชร์กันได้สิ่งที่แชร์ได้คืออะไรมออาจจะมีเครื่องมือบางอย่างที่ต้องใช้วิจัยอันนี้มชอาจจะมีบางอย่างถ้าเป็นแบบเดิมทุกคนก็ต้องไปของงบประมาณเพื่อจะซื้อเครื่องมือแบบนั้นทำยังไงให้ต้องใช้ด้วยกันให้ได้อันนี้พอดีท่านรองสุประชัยไม่อยู่ฝากไปแล้วบอกว่านี่ต้องใช้ด้วยกันได้ถ้าท่านใช้ด้วยกันเวลาที่บอกว่าจะขอเครื่องมือใหม่มางบประมาณเพื่อการวิจัยขนาดนี้ก็ให้ได้ต้องเรียนนะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไปวิเคราะห์ไงสงขลาควรจะได้มชคนได้จุฬาควรจะได้เป็นปัญหาเราบอกถ้าเครื่องนี้ไม่มีในประเทศไทยเลยคุณตกลงเลยว่าตกลงให้อยู่ที่ไหนตกลงมาแล้วเราจะเชื่อคุณอันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนครับนั่นคือจิ๊กซอว์ตัวที่3จิ๊กซอว์ตัวที่4เราทำงานเท่าไหร่ก็ตามนะไม่เคยใช้ได้เลยในที่นี้ผมก็เรียนว่าHub of Talentท่านยาวเฉพาะคนในมหาวิทยาลัยนะครับท่านต้องเอาลูกศิษย์ท่านที่ขณะนี้ทำงานอยู่ในระบบรางที่บริษัทที่ไปรับจ้างประมูลงานมาได้เนี่ยท่านเอาเข้ามาเลยว่างๆชวนมานั่งคุยทำให้เป็นไงเขาก็เอาบางอย่างเขาก็เล่าให้ฟังว่าทางนู้นก็ทำยังไงบ้างอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นหาว่า talent คือจิ๊กซอว์ตัวต่อมาคือว่าไอ้ตัวนั้นจะต้องมีส่วนที่ว่าคนที่ใช้ประโยชน์เนี่ยคนที่ทำงานอยู่หน้างานจริงต้องรู้นะครับจิ๊กซอว์ตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างมากเลยครับคือเวลาเราทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ยเรา manufacture ไม่ได้ผมคิดว่าระบบรางเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าคนทำงานด้านนี้คือวิศวกรท่านมีคำว่าเราเรียกว่าเป็น system thinking systemic thinking นะงานวิจัยของประเทศไทยเราได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย manufacture ไม่ได้คือเปลี่ยนจากกระบวนการที่ทำใน lab เนี่ยนะ มาเป็นของจริงไม่ได้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอาจารย์อย่าว่าผมนะเมื่อกี้นี้เห็นว่าอาจารย์พัฒนาวัสดุเชื่อมรางมาได้ทำบล็อกเชื่อมรางได้ท่านเชื่อมได้ทีละถือว่าเชื่อมทีละข้อต่อนะบอกถ้าเกิดต้องเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เชื่อมทีละพันข้อต่อนะท่านออกแบบโรงงานให้มันทำได้ไหมท่านออกแบบระบบออโตเมชันให้มันจับประกบกันปุ๊บเสียบรางเข้าไปยิงนู่นยิงเนี่ยไอ้นี่คือสิ่งที่เดิมที่ผ่านมาเราทำไม่ได้นะฮะเราทำไม่ได้และการขยายผลเนี่ยคือหมายว่าตอนทำอย่างเงี้ยทำได้จริงแต่ถึงเวลาที่ขยายผลไอ้นี่อาจจะเป็น1 ต่อ 1นะแต่ผมมองว่าสมมติเกิดเราทำในห้องแลบเนี่ยเราทำด้วยโมเดลเล็กๆสมมติเราทำด้วยโมเดล1 ใน 10 เท่าของจริงนะแล้วมันได้ผลดีจริงเวลาทำของที่มันใหญ่10 เท่าเนี่ยบางทีมันไม่ได้ใช้กระบวนการเดิมนะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้รวมทั้งนะครับจิ๊กซอว์ต่อมาที่ผมต้องที่ท่านคุณต้องบอกผมว่าผมต้องเตรียมให้ท่านบ้างเช่นมาตรฐานการเชื่อมนะเชื่อมเสร็จแล้วต้องมีมาตรฐานอะไรบ้างต้องมีระบบนี้ออกมาถ้าระบบนี้ไม่มีเราไปใช้ของเมืองนอกเราจะแมทช์เข้าไหมอันนี้คือสิ่งที่มองนะฮะผมเรียนว่านี่คือเฮอร์เดอร์ที่สำคัญอีกจิ๊กซอว์หนึ่งเพราะอะไรสมอไม่อย่าบอกสมอแล้วอยเมืองไทยพอบอกจะขึ้นทะเบียนเขาบอกไม่มีในประเทศไทยไหนขอดูดิว่าเขาบอกเรานะไปเอามาตรฐานของอเมริกามาดูหน่อยมาตรฐานยุโรปมาดูหน่อยมาตรฐานญี่ปุ่นมาดูหน่อยพอเราส่งให้เข้าไปปุ๊บเขาหยิบทั้ง3 มาตรฐานมารวมกันแล้วบอกว่าประเทศไทยต้องทำให้ได้ครบ3 มาตรฐานขอโทษทีทำแค่1ยังไม่ค่อยได้เลยแต่เนื่องจากเขาไม่รู้เขาต้องทำแบบนี้หน้าที่เราคือเราต้องพัฒนามาตรฐานเราเองที่เป็นที่ยอมรับได้ในระดับหนึ่งผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เป็นจิ๊กซอว์นะครับแล้วก็สุดท้ายคือกระบวนการในการที่จะให้เอกชนไปทำขณะนี้นะครับต้องเรียนว่าสกสวก็ได้ร่วมกับสวชปลดล็อกเรื่องนี้ไปแล้วเพราะเดิมสมัยก่อนท่านทำงานเอาเงินเราไปใช้นะงานเป็นของเราท่านจะไปเจรจาบริษัทเราต้องไปนั่งโดยเป็นคนที่3ตอนนี้ไม่ทำแล้วยกให้ท่านนะครับแต่ยกให้ท่านเหมือนกันอาจารย์สมเลิกก็อยู่มหาลัยกระบวนการที่เราห่วงคือมหาวิทยาลัยจะกลายเป็นเจ้าของคนที่3
ซึ่งเคยเป็นปัญหาอย่างมากนะครับผมต้องเรียนนะครับงานของจุฬาผมอาจารย์เคยไปเจรจากับบริษัทเอกชนนะครับจุฬาทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวแทนนะครับคิดราคาหนึ่งเอกชนเขาบอกว่าผมให้ท่านน้อยกว่า16 เท่าเอาไม่เอานะครับจุฬาตีค่า4 บาทเขาบอกให้สลึงหนึ่ง เอาไม่เอาแต่ผมเรียนทุกท่านนะอย่าไปสนใจเรื่องเงินให้ท่านงานท่านอยู่ในนั้นครับถ้าเป็นงั้นได้ครับเพราะผมคิดว่าจิ๊กซอว์ทั้งหมดก็จะเป็นสิ่งที่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้กำลังใจครับดีใจที่พวกท่านมีอย่างนี้แล้วก็เห็นผลงานแล้วแหละหน้าที่เราคือต้องต่อจิ๊กซอว์นี้ให้ได้และจะได้เห็นว่าถึงแม้จะช้าไปนิดที่ว่าเขามีทำระบบรางอยู่ไปเยอะแล้วนะครับแต่ของพวกนี้มันมีแวร์แอนแทนะครับผมไม่อยากเห็นภาพเหมือนเดิมคือสุดท้ายแล้วเนี่ยหนึ่งไอ้นักคนขับรถยังเป็นเยอรมันอย่างนี้ด้วยนะแต่พอเป็นคนไทยก็ยังใช้อินสตรัคชั่นเยอรมันนี้ก็ไม่เอาอีกนะอย่างนี้เหมือนกันเขาก็กลายเป็นว่าต้องซ่อมบำรุงต้องเปลี่ยนแปลงต่างหลายกลายเป็นคือต้องเป็นนี่ของที่ผูกขาดโดยบริษัทที่เราซื้อนี่มาก็ฝากทุกท่านครับเป็นความหวังของประเทศไทยครับขอบคุณครับ Thank you Professor Suthiporn Jitmirtapap On this occasion, I would like to invite Professor Dr. Sumrek Janthara Amporn, Chairman of Commission on Research and Innovation Council of University Presidents of Thailand to the stage to give a gift to Professor Suthiporn Jitmirtapap. Thank you, Professor Suthiporn Jitmirtapap and Professor Dr. Somrek Janthara Amporn. So next, we will continue on our TRRN 2022 with a special lecture by Assistant Professor Dr. Santi Jarenporn Pathana, President of Rail Technology Development Agency or RTDA, on the topic of empowering the railway system to increase Thailand's competitiveness. Hello. Okay. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it's my great honor today to deliver the presentation on future of rail sector of Thailand and the role of R&D. And firstly, I would like to thank you, Dr. Suthiporn, to deliver the historical timeline of what happening in the R&D in rail sector until today. Okay, I'm Santi. I'm the president of the Rail Technology Research and Development Agency, Ministry of Transport. And as you may know, that the rail sector in Thailand and this region is now expanding very quickly. Right? Not only in Thailand, but in the regions from the past to the present and the future. It's expanding a lot. Okay, and this is a kind of opening of the windows of opportunities for many people. Not only in construction, installation, rolling stock, maintenance, but also the opportunities for economic development, social development. Okay. Think about Bangkok. Bangkok will never be able to accommodate 20 million of tourists a year without metro rail. Okay. So this is the kind of opening of the new opportunities for Thailand. Okay. And as you may know also that we are expanding a lot of rail network, both in terms of quantity and quality. You see, there will be 72% of double track from the total track in the future. And now we have only around 13%. So in terms of quantity and quality is expanding. We will double the metro more than double in the next near future. We will have the high-speed train, we
we will have trams, light rail transport in major cities in Thailand. Okay. And each year, we are spending a lot. Even today, this is maybe the number of maybe a few years ago, maybe last year. We are spending around, say, 180 billions Thai baht for new investment every year, including the operating business around 25 billions. So we spend around 200 billion each year in rail sector. And this number will continue for the next 10 years. Okay, so you see a lot of opportunities, right? As Dr. Suthiporn just mentioned, we invest a lot in the past, but we will invest more and more in the future. So as I said, this is the very big opportunities for us. For us means for rail sector, for research and development communities also, that we should try to get together to do something. Otherwise, this opportunity will be like evaporated out. Okay. And the Ministry of Transport knows this is the big opportunities for the country. So we have some strategic move. Okay. In the past, we know, right? We have the State Railway of Thailand as the operator. We have the MRTA as operator. They are doing as an operator for the long time. And in the past few years, 3 or 4 years ago, the ministry set up new organization called the Department of Rail Transport as a regulator. Okay. This is the starting point of we call sectoral reform of rail. We opened up rail sector for private participation in the future. The law is under consideration in the parliament now. And last year, the ministry set up the new agencies, research, Rail Technology Research and Development Agency, or TRDA, which I'm representing today. So this is the R&D and innovation agency for the rail sector, for the country rail sector. Okay, this is the very strong signal from the ministry that not in the past we are doing only construction operation, right? As Dr. Suthiporn said. But now this is the very clear signal that the ministry is now investing in creation and innovation. Okay, not only construction and operation. Okay, and as the ministry has a total budget of around almost 500 billion, including the state-owned enterprises. So if the ministry move for R&D, it's also a big opportunity for us, right? To move together. If we share the same goals, if we share the same vision, I think we could help the country a lot. Okay. I would like to talk a little bit about RTRDA, the new agencies. We have 6 missions, okay, which I would like to invite everybody to join. Okay, the first one, we have the very important mission to formulate the National Rail Technology Strategies. Okay, it's the National Rail Technology Strategy. This means that it's not only the strategy for our agencies, but it's the strategy for rail sector of the country, for technology. Okay, what does it mean? This means this strategy will be the roadmap to put together the sectoral policy, means the policy from the ministry, and R&D
and technology policy. I think this is the very first time that we have the organization to align sectoral policy and research and development policy together. This is what we are doing right now, okay? And so not only the R&D, but also the investment for rail sector in the future, especially for the technology investment, would follow these strategies. Otherwise, R&D do this way, operator do it the other way, so it's not going to be working anymore. Okay, so we are doing this one. We do research and development for innovation, research and development for standard and testing, which is very important, as Dr. Sudipon said. If we want to really create the industry, we need to spend a lot more on testing and standard. Okay. We'll be the National Center for Technology Transfer. That means technology transfer from rail projects, rail contract in the future will be assigned to us to manage this kind of things. We will do training and development for manpower and talents in rail sector. We need to make sure that in the rail sector that expanding, we have enough and good manpower. And we do about data. So if you look at these 6 missions, I would say we are not only the research, technical research or laboratory research agencies, but we are actually a kind of, we say, intermediary or linkage to drive the technology development. So we will not do only research in the lab. That's what we need to do, okay? We need to do more on business development, human resource development, strategy development, and so on. So I think this is the opportunity for us to work together in between many ministries and agencies. In our agency and ministry, we talk a lot, and we have 3 very clear 3 missions, 3 goals. We call the strategic goal. The first one, we need to try to increase the rail local content. Okay, we are doing this. We are talking a lot now with many operators and the rail supplier, trying to identify what rail paths that has potential. And by local content, we are not thinking only to do the prototype. That is the very first step, right? We think about building the supply chain, building the capability of entrepreneur, and so on. Okay, so we'll use the power of the ministry trying to create this kind of things. Secondly, of course, we think about the innovations. There are many innovations that we need to prepare from today for the next decades. For example, what would be the next generation power in rail sector? Right? Is it going to be hydrogen? Is it going to be battery or what else? I think there are many prominent researchers doing around the world, and it will come for sure. So how do we need to prepare? What kind of research are needed to prepare for that? This is what we need to think from today. So this kind of innovation. This is more like new things. This is more like, not new, but valuable things. And then number 3, we talk about the rail manpower, which is very important. So we are very clear with these 3 goals. And we would like to invite our community to join, to share the same goal with us. Okay. Okay, I want to explore a little bit more about the local content, which is very, very important goals. And Dr. Sudipon also mentioned a lot this morning. Okay.
we have built our schematic or business model for local content. We need to ask the right questions first, right? As I said, we think about to create the industry, right? So we should ask first, which part we have demand, and as we know, local demand is not enough. We need to think about regional demand or global demand. So, for example, we start to talk with Alstom. This afternoon, we have the meeting with the France embassy, talking about this kind of things. I asked a team of Alstom, said, please give us the list of the parts, rail parts that has potential. Potential means they have demand, not only in Thailand, but in this region, also in global demand. Because Alstom, they are having long-term business plan in Thailand. So if they can do sourcing of local parts with the quality, that would be great, right, for them and for us also. Okay, so if their list, this is has demand, is feasible. Next is our roles. Who are the potential manufacturer, right? If there is demand but we cannot do, so forget it, right? So who are the potential manufacturer? Of course, we need to come to talk with FTI, Federal Industrial Association, and also some others, local entrepreneur or manufacturer. Then what kind of testing facility and standard are needed? What kind of research and technical assistance are needed to help the manufacturer to be able to really produce, locally produce that kind of parts? And then what kind of incentive scheme from the government that we need? And what are the commercialization model that could invest together? This is what we are doing, starting to ask the right questions so the research come when we know the demand. This is what the ways that we are doing at the agencies. And in terms of local content, the ministry has a very strong policy we call Thai First policy. Right? We already set some targets, a kind of challenging target to increase the percentage of the local content. We start to talk with some business, like as I told, we start with France. Next week, we will have a meeting with US Embassy for this kind of things also. And the other weeks, we have with the Japan Embassy also for this. So we start to talk a lot with the international partners and also potential business partner. As I told you, we talk with Alstom, we talk with some company that is from France and the other countries also, and they are really willing to help us to list about the potential demand. We talk with Huawei also. They are coming to talk about how to upgrade the ICT, the communications, signaling infrastructure for rail sector also. They are, of course, they have business opportunities, but we have learning opportunities. Okay, this is what we talk. So we are really thinking that RTRDA, as Dr. Suthiphon said, this is the very good opportunity to have the partner because we are working closely with the demand side policy, the policy from the MOT, Ministry of Transport. We are working every day with SRT, with MRTA, with Department of Rail Transport, because we are in the same ministry. Okay, we have a lot of technology and knowledge transfer. We are the hub for that, and also we are having technical cooperation with many countries. So I think we are in a good position to work together. Okay, and lastly,
So my message is that the Minister of Transport is driving, really driving the rail sector to become the regional leaders. Okay, and RTRDA, we make ourselves as we call crossroad of rail experts and talents. I see a lot of talents today, right? So we welcome those who share the same goals. Okay, we welcome strategic partner. We welcome passionate talents to work together. Okay, and I like to have a lot of communication with everybody. So please do email to me. Okay, this is this address, and I promise that I will reply to all messages from you. Thank you very much. Assistant Professor Dr. Santi Trrn Pathana. On this occasion, I would like to invite Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun, Director of the Brain Power and Knowledge Institute Development Division, Thailand Science Research and Innovation, to provide a gift to Assistant Professor Dr. Santi Trrn Pathana. So thank you, Assistant Professor Dr. Santi Trrn Pathana and Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun. Next, it will be a special lecture which is delivered by Professor Dr. Somrek Janthara Amporn, Chairman of Commission on Research and Innovation Council of University Presidents of Thailand. So I would like to invite Professor Dr. Somrek Janthara Amporn to the stage. And his topic of his talk today is Driving Research and Development of Thailand Railway System by Council of University Presidents of Thailand, Consortium. Please. Ladies and gentlemen, welcome to the Thailand Railway Research Network 2022. I'm here as a representative of the chairman of the Council of University Presidents of Thailand. And today I'm pleased to share with you on the topic, how can we together help excel the research capability, especially in railway research domain, through the Thailand Railway Research Network. Well, before going into detail, I would like to introduce just briefly CUPT and why do we tackle this issue. CUPT is an association consisting of 35 universities, including the country top 10 according to Times Higher Education or QS rankings. And our objective is to coordinate and connect these universities. This is to make the synergistic effect on improving the effectiveness of the university administration, and surely including the research. For research management, we have worked closely with the national organization who is in charge of the research policy and planning for budget allocation, I mean TSRI, and all of the activities that we have done until today was started from the meeting between the two chairmen of these two organizations, the CUPT chairman, Professor Bandit Apon, and the chairman who supervised the TSRI, Professor Suttiporn Chitmitraphap. And I would like to thank Professor Suttiporn for being with us today. After that meeting, we have continued to for the collaborative work, starting from the discussion on the pain points of the country research management. If we have a look on the total resource budget given by the government, now it is put into the TSRI fund. A part of this, called Fundamental Fund or FF, is sent directly to universities and research institutes. And universities can have their own strategy to drive the research and to organize this budget for serving such purposes. A part of this, the other one called Strategic Fund or SF, this is sent to granting agencies for
competitions. And all of this budget is distributed to do the research from basic to apply and to commercialization. And the problem is there are so many universities and they may conduct the research possibly without a strong linkage to each other. And similarly, there are also many granting agencies who may grant for the same agenda, but also without a strong linkage to each other as well. So for each agenda, how can we make the alignment of the research from basic to apply and to commercialization, which are granted by different agencies and different universities? And this idea is not mine, but it's from the TSRI director, who is in charge of brain power and academic institution, Professor Komplit Lekskun. So if these comments affect some people, please ask him. So this is why we try to make the alignment by CUPT and the TSRI by OBRAIN. And in order to do this, we must do the consortium. The first step to make the consortium is to gather the information from our friends, and then we can have the database from 21 universities. Then we analyze this and we regroup the research activities to be 4 parts: infrastructure, mechanical part, electrical system, and logistics. And then we discuss with our partners, I mean the operator, the State Railway of Thailand or SRT, the regulator, and in the companies. After that, we have developed the proposals for the fundamental fund under the same big picture to help solve the pain point of the railway operation in Thailand. For example, in railway and infrastructure group, we asked the SRT about to define his problems, and then nearly about 10 universities work together to try to solve this. And for mechanical and electrical system, we pick up one train and look for universities who can make some parts or can do maintenance of some parts. And also for logistics, we got the problem from the SRT about 7 issues. We try to solve them, and by using our advantage that our friends are in all parts of Thailand. This is what we have done for the fundamental fund for the fiscal year 2023, and we will continue the Railway Research Consortium supported by the fundamental fund for the 2024. It is not that this proposal have to be submitted by next month. And this is the first issue that we will discuss in the symposium. The second one, if we recall to our final goal, I mean to make the alignment of the research in railway agenda, we have to extend from fundamental fund to strategic fund. So our next move for now aims at forming the Hub of Talents. This is the name of the program in the strategic fund. The idea of Hub of Talent is to invite the world-class professors from around the world to work with us with the aim at excelling our research capability. And I would like to thank professors for accepting the invitation to join this seminar. So let me thank Professor Eero Tutamre from the University of Illinois at Urbana-Champaign, and Professor Schindler from Aachen University, Professor Koseki from the University of Tokyo, and Professor Tomi, formerly at the Railway Research Institute for about 20 years, and now currently at Nihon University, and also Professor Yang from Tsinghua University, who is with us online, also with Professor Gao from Beijing Jiaotong University, and also Professor Keitel, a railway welding expert from the German Welding Institute for Training, Researching, and Services, or SLV, HAL, and also Professor Sakdurat Keo Unrian from the University of Birmingham. He is highly experienced in forming the research network both in UK and in Australia. So let me thank again, and I would like to invite you in advance
to join us, the Hub of Program. And this is the first thing. But a part of the Hub of Talent, we must also have the Hub of Knowledge. And in this part, I would like to thank our friends from Rajamangala Universities of Technology. It is supposed that you have to lead the Hub of Knowledge program. And we are pleased to assist you to this disco. And last but not least, I would like to thank also our friends from the research institutes, the TISTR, the Thailand Institute of Scientific and Technological Research, or WOWO, and the NASDA, the National Science and Technology Development Agency, and also our new Railway Research Institutes under the Ministry of Transport. Okay, your expertise in standard and testing for TISCR and also for the applied research from NASDA are very essential to our consortium. Well, in this occasion, let me thank you all again, both on site and online, to help forming this consortium. In fact, we started to do this consortium with passion, not with money. Because if we start with money, we will not have what we see today. But anyway, with money, we can grow well. And for the last word, I would like to share what I learned from our minister, Professor Anek, that in forming the consortium, first of all, we have to do this with passion. And secondly, everyone in the consortium must be recognized and be honored. I try to keep the spirit, and do hope we all will keep the spirit. And then we can do believe that our consortium will be strong and benefits to us all, and more importantly, to Thailand. Thank you. Thank you, Professor Dr. Somrek Jantra Amphorn. On this occasion, I would like to invite Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun, Director of the Brain Power and Knowledge Institute, Development Division, Thailand Science Research and Innovation, to the stage to give a gift to Professor Dr. Somrek Jantra Amphorn. So thank you, Professor Dr. Somrek Jantra Amphorn and Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun. So the official opening ceremony session, including giving special talk and lecture by VIP guests, have just been done. So we'll be taking a break, and we'll be right back for the keynote session at 10:30. So anyone can inform me? Oh, sorry. So the break will be served in front of this ballroom. So everyone, please enjoy the break and be right back at 10:30. Please and enjoy. เบรกจะเสิร์ฟด้านหน้านะคะด้านหน้าห้องค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันตอน 10:30 นนะคะขอบคุณค่ะ and there are another announcement. So we have a photo booth at the corner, okay, of these. When you walk out, and then you can see it on your right hand side, we have a photo booth, so you can take a photo, and then the staff will send you the photo via the OneDrive sharing. ทางสตาฟนะคะฝากแจ้งมาว่านะคะมีการถ่ายรูปนะคะที่บูธทางออกไปทางด้านขวามือนะคะสามารถถ่ายรูปได้นะคะกับป้ายนะคะกับแบ็กดรอปนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางสตาฟนะคะจะส่งรูปให้ทุกท่านนะคะผ่าน OneDrive ค่ะขอบคุณค่ะขอโทษนะคะขอเพิ่มนิดนึงมีสองด้านนะคะด้านซ้ายก็มีแบ็กดรอปให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพเก็บภาพเป็นที่ระลึกกับงานวิจัยงานสัมมนาในครั้งนี้นะคะ Anyone would like to collect a memory for this
Everyone who outside, please
First, Professor Dr. Iro Tamtuller from USA. Second, Professor Dr. Christian Schneider from Germany. Third, Professor Dr. Takafumi Koseki from Japan. Fourth, Professor Dr. Norio Tomii from Japan. Fifth, Professor Dr. Stephen Keitel from Germany. And last but not least, Associate Professor Dr. Sakderat Gao Unrien from England. And I'm sure that everyone looking forward to hearing their talk. So let's get started with the first keynote speaker, Professor Dr. Enro Tamtuller from Department of Civil and Environmental Engineering, University of Illinois, Urbana-Champaign, USA. So Professor Dr. Enro Tamtuller, he got his PhD degree from Civil Engineering from Georgia Georgia Institute of Technology in 1995. He has a lot of professional career, and his research absolutely focused on transportation engineering and transportation geotechnics. So everyone, please join me and welcome Professor Dr. Enro Tamtuller from USA. Thank you so much for the nice introduction, and I would like to thank everyone actually responsible in this great organization of the TRN event to invite me because I think I'm here to present to you some of the developments in the civil infrastructure area, but at the same time hearing this morning all the research and innovation, especially that direction that Thailand is going in rail transportation. It's going to make a big impact, in my opinion. I'm very happy to see what's going on. So really appreciate again the invitation. Thank you. With that, I would like to give you, of course, the civil and infrastructure side of building the railroad infrastructure, and that's exactly what I have been working on. With the short introduction, as you heard, in more than a couple decades now in civil transportation infrastructure, including roads. Well, roads includes railroads, obviously, but highway and airfield payments. We call it, in general, transportation facilities. And building the foundations of transportation facilities is the specialty area of transportation geotechnics. So you have to have some geotechnical engineering background actually to build this infrastructure. Today in my speech, I would like to talk to you about how challenging actually is to build this infrastructure and maintain this infrastructure with especially the demands of actually heavier trains, faster going passenger trains, high-speed trains. And I would like to come to talk to you about those things from a U.S. perspective. But at the same time, I would like to emphasize the importance of track substructure, which is how to build the multi-layered road infrastructure that we have to run trains on. Especially at the University of Illinois, I am really lucky, I have been lucky to be involved with two major research centers, Illinois Center for Transportation, primarily funded by actually state planning and research funds of the Illinois Department of Transportation, as well as we have a unique center called RailTech, Rail Transportation and Engineering Center, that I would like to talk to you a little more about in my presentation. And what you're seeing on that screen is actually under train loading, dynamic loading, how ballast materials are individual particles moving, right? I will talk more about that. Okay. With that emphasis, I'd like to switch to giving you a quick outline of my presentation from the civil infrastructure side and showing, of course, the two main freight and the higher speed, we call it. I will mention why passenger trains in the U.S. So with that, of course, there will be some of that introduction to the freight rail network, which establishes the main densely populated railway network, and now how we're trying to run the higher speed passenger trains in the U.S.
with the HSR or high-speed rail initiatives, and of course shared corridor issues. Shared corridor issues that are, all right, this thing is not switching, there you go, that are challenged with the exchange, the switching between the different heavy freight trains and the high-speed passenger trains, and how track substructure is supposed to take all of that, especially track substructure with the immediate superstructure laying down, sitting on the ballast, sub-ballast, and the subgrade. That's what consists of the substructure, and how ballast is taking the load. So how ballast is behaving, and we all have the ballasted track, of course, in Illinois. Finally, maintenance of the ballast. I believe the battery is not working here. It's not switching. Anyway, I don't know if you have a replacement battery for this. So sometimes it does work, sometimes. Anyway, all right. What you're seeing here is the densely populated freight rail network in the U.S. Again, I start with the U.S. perspective. And when you look at it, 96% of all of that network that you're seeing as the railroad network is owned by freight companies. And that's how it started, apparently, in the country decades or centuries ago. And the way that you're seeing comparisons, quick comparisons of the USA and Thailand here, I made these comparisons from the point of, how you look at the population, how you look at the how big of a land that each country has. And interestingly, in terms of the land, U.S. is about 19 times bigger than Thailand. You can see the numbers there. And the population-wise, it's only 5 times larger in population. That means the density, population density is high in Thailand, right? In terms of the network, 140,000 miles of track as opposed to, we already heard, 45 or 4,700 kilometers, 2,800 miles in Thailand. So that ratio comes out to be actually, let me see, 1/50. That's 50 times. So there comes the conclusion here. There needs to be probably a little more lines built, and that's exactly what we heard this morning, going to double lines and going to actually longer, maybe up to 10,000 kilometers we heard about in the future Thailand is projecting or looking into the future to grow. Now, if you look at the thicker lines in the U.S. scenario, you can see how heavily, from 50 million gross tons to 100 million gross tons, how heavily freight transportation is utilizing the rail network in the U.S. So this can clearly tell you that heavy haul is a big thing in the U.S. And heavy haul has been a success in the United States from the railroad freight industry because that's how a lot of goods are carried by trains, right? Freight transportation, large heavy freight wagons and trains providing economies of scale, really going up to 30 to 35 metric tons of axles. These are huge axle loads, probably second to Australia in terms of how heavy these can be and how to maintain under those heavy trains the track infrastructure. Right, that's the main emphasis here. Of course, how economically the advantage is to have railroad to carry these large, heavy freight loads. Of course, the tonnage, you can clearly see that 1 ton of freight can be transported 500 miles with just 1 gallon, about 3.8 liters of fuel. Right, this is where the economy comes and the advantage comes. There we go. Okay. So it's really short, but strong, but lean infrastructure, finely tuned. And again, I would like to mention that unit trains or intermodal, or nowadays more and more, we're using tank cars for actually some of the fracking oil to be transported in freight transportation in the U.S. All of these lines owned by 96% of that network owned by private companies. Now, some of those major Class 1 railroads, you see their names up here and who owns those lines and what kind of train car sets that are being operated, right? You can clearly see that diesel is the way for the locomotives to go, diesel electric freight. And unit trains, coal trains, for example, the cars that are heavily loaded like that, and intermodal is second. But in addition to that,
more and more nowadays we're seeing tank cars being used a lot too in the transportation mode. What heavy haul means is going all the way up to 286,000 pound car weights. Again, this is in pounds, but roughly 2.2 pounds is about a kilo, right? If you think about that, and the miles and the tons, these are again US short tons, 35 to 39. So when we switch to that gross rail load of individual car weighing 286 kips, that's where we switch to the definition of what's heavy haul. So in terms of course, metric tons, just to compare things, that's 32 metric tons and up to, as a wheel load, and axle load as well. Well, axle loads, those are in metric tons, sorry. 35 is where we are now shooting with about 315 kip gross rail loads. Those are really heavy, right? Again, heavy freight is pounding very much all these heavily owned, primarily owned by companies' rail network. But in the same rail network that you see east and west, we have a lot of train operations, up to 100 million gross tons each year. Those are the main routes of actually passenger trains too. So in terms of passenger trains, most US lines use the passenger service typically at 79 to about 120, 75 miles per hour or less, mostly 125 kilometers, that's per hour. Except for very well-established Northeast Corridor. Population density is very high on the eastern part of United States, as you can imagine. Especially this is the line, again, from Washington, D.C. all the way to Boston, about 735 kilometers. This is where you have 4 main lines operating high-speed trains. Well, we call it high-speed, but actually the right definition is, in our case, higher speed. Speeds only go up to 240 kilometers per hour in this case. But the main thing is that the same lines that are serving during the day, all the passenger trains and the traffic, are exactly serving at nighttime all those heavy haul freight lines. So shared mixed traffic and shared corridor issues. That's exactly what I'd like to highlight here, because all of this, alternating trains of heavy freight and higher speed passenger, right? They're operating on the same trackage. So that's an issue, and how challenging for the infrastructure that is something I think, again, here in Thailand, you're still, this is weird, it's not going very well. All right. I have to extend my arm to make it work. That's all right. That's what we are challenged with. Back in 2009, during the President Obama's time or term, you may remember that there was a big push for high-speed rail, and that effort is still continuing on as we started that initiative. But the approach has been in the U.S. incrementally slowly increasing the speeds of the passenger trains. These are called Amtrak trains in general in the U.S. And with that, what is established now, those core express lines as dedicated higher speed lines. Again, it's not exactly up to 300 kilometers, but from Washington, D.C. to Boston, you see on the eastern coast, the Northeast Corridor. Now, California, high-speed rail is being built, and you can see the dedicated lines that will go from 125 to 250 miles. That's way exceeding the 300 kilometers, right? So those are dedicated lines, but the approach has been in other places, especially regional ones, including Midwest, where I'm from, near Chicago, right? Going with regionally increased speeds of passenger trains. And then how you run increased speed trains on a primarily freight corridor, freight line operated and maintained by a freight company, you need to actually get the class upgrades. And class upgrades requires a lot more money to spend because tolerances are much lower, right? And that cost comes to now the passenger train Amtrak company paying for the bill, right? And all those issues are really challenging. There's no idea of how much maintenance, extra maintenance has to be paid for increasing train speeds like that. Just focusing on that topic, the first University Transportation Research Center in the U.S. has
funded by, again, the Research and Innovation Technology Administration of U.S. Department of Transportation, was established at the University of Illinois. We call that National University Rail Center, New Rail. And actually, my colleague, Professor Chris Parkin, director of our innovative, again, Rail Transportation and Engineering Center, which is the largest and most widely recognized program in the U.S. and in North America, he was taking the lead to actually establish this center. We've done a lot of projects over the years. I think this center survived all the way to 2019, 2020 timeframe. We had a lot of interactions with researchers coming to work with us during this time also. I think much has been accomplished related to that, but again, the challenge is there. Just to bring that challenge to you, and I know that you have the same challenge here in Thailand, okay? How to carry both the heavy haul, the heavy freight loads, as well as higher speed, much lighter passenger trains on the same trackage, or shared right-of-way, which is, if anything is closer to each other, those two lines less than 7.6 meters, right? Then that's a shared corridor. They're influencing each other. Still, how is that ballasted track, which is mainly what we have, is going to survive? That's really the challenge. So a ballasted track has to take a lot of load, that means. And you see in this picture various different aspects. I'm not going to list everyone one by one, but how are we working at RailTech, Rail Transportation Engineering Center at the University of Illinois? We have been focusing on both the substructure and superstructure issues. Superstructure is anything, we call it cross ties in the US, but sleepers, right? Sleepers and rail, those are the superstructure. Anything below the ties or sleepers, you call those substructure, again, the definition, and ballast taking all of that load. The ballast mats, under tie mats, under tie pads, performances, and then you can see the superstructure. Rail seat deterioration is a big one that we have been challenged to work with over the years. Of course, with that, there's the fastening system issues that come into the picture, and these are all different topics we work on. I will be focusing more on the ballast issues the rest of my talk. You will see as I show you a few of our facilities as well. First, this is our Rail Lab. Rail is the acronym that nicely comes from Research and Innovation Lab, right? But we have state-of-the-art facilities to be able to indoor build actually tracks and instrument and study many aspects, especially under those concrete or wood sleepers and cross ties, what kind of dynamic loads or static loads. And in this facility, we do everything, especially, I'm not going to name each and every device here that you see, but especially that track loading system we built allows us to operate year-round indoors and be able to actually demonstrate some of the first technology innovations indoor in this facility. And that's another picture of the facility we've been using, trying out things. Again, it allows us, especially in cold winters, to do things first, and then take those things, for example, innovative instrumentation to understand the wear and tear and the degradation potential of different components of the railway system, the infrastructure system, right? You need to also do in place, in the field, instrumentation to understand how those are under acting dynamic loads deteriorating, right? For that, you see on the right-hand side many different locations throughout the country that myself and my colleagues, we have been instrumenting, working closely with the federal authorities, Federal Railroad and Transit Administrations, as well as Class 1 railroads, as well as transit administrations and authorities in different cities. You can see instrumentation sites. So this is exactly what you should be doing to be able to control the infrastructure and make sure that infrastructure lasts, right? Again, I already defined what superstructure and substructure, right? Substructure is really governed by the ballast and the subballast and the subgrade from the perspective of how immediately the loads I don't think this is working again. I don't know if you have a replacement for this. There we go. Okay.
how that substructure is supposed to take all the different loads that you see coming on the rail, right, in every direction, including longitudinal, of course, some buckle forces, and how ballast is supposed to hold this. All these dynamic loads coming into the picture. That's very important. I mean, and we will, what you're seeing is a cross trench that shows how ballast gets, of course, in time old, and it changes at this gradation, and how it's supposed to be holding the load, and making sure that this sea of ballast or seabed kind of, as you can see, carrying the nicely connected sleepers and the rail. So this is a major challenge from the point of how can you make that ballast material to survive, right? That's going to be the topic of my talk here. Interestingly, this is just a fact from a pie chart from the Association of American Railroads that I closely work with. You can see that when you think about the annual cost of maintenance that goes to all the freight lines by, again, freight companies, in this case, Class 1 railroads, you would think that most of the cost is for rail and rail replacement. Well, it's a huge cost. In green, you see about 34%, but 55% almost infrastructure, substructure costs. And by single item ballast is itself 40% in this pie chart. You can see how routinely, all throughout the network, ballast has to be either cleaned or maintained or replaced, right? And why ballast is degrading, deteriorating so quickly in time? Well, because the dynamic loads coming in all directions and forces, they're really acting in a way to abrade them, break them, and degrade them in time, because especially dynamic loads are much higher often than the static loads. This is just a certain facility. Association of American Railroads has a loop to test different weight locomotives, different weight rail cars, freight cars, and understanding static loads versus the static loads are the wheel loads and axle loads that I showed you for heavy haul, right? How those are different than the dynamic loads applied into the track infrastructure. You can see that dynamic loads are exceeded maybe in 1% and exceeded maybe a little bit amount higher than the actual vertical wheel loads. And this is the kind of thing you can detect from what is called an innovative design and installation. A lot of places in the US now, we have these wheel impact load detectors installed, right? What they're showing is that how dynamic loads can really get higher, much higher than the static design loads in these wheel loads. This is probably the same freight train on that loop all the time. But if you look at the shared corridor, the Northeast Corridor that I introduced to you, right? Nighttime, all the heavy trains, and daytime, really high-speed passenger trains. You can see how that load amount can be really doubling or going to tripling in the case of mixed traffic considerations in the Northeast Corridor. And these are detected by wheel load, again, wheel impact load detectors. These are called wild sites, where we obtain the data. What can be the cause of this? This can be coming from, I'm not doing this. There's something wrong with this device, as I'm telling you. I kind of fast forwarded here, and it keeps going. I mean, it's not responding, so maybe I'm too far away from the computer. I like to go back, actually. I've gone forward a lot now. Well, that's going to be a lot of work, though. Over there? No problem. We're figuring out how to do things here. Yeah.
Yeah, we're resilient. We're professors. We can do lectures anywhere, everywhere, right? So anyway, this is what I was hoping to show you. One of our students did this years ago, back in 2010, with data collected from actually on an Amtrak line or Northeast Corridor, what's called as impact factor, right? Impact factor, that is the dynamic load exceeding the static load. So this is happening all the time. The really bottom line is where the peak load is equal to static load, but you see every time dynamic loads are felt in those locations where actually they're detected. So they can go 5 times higher in some cases, and that's both in the case of passenger trains as well as freight trains, right? So we have some issues here, major issues, and these can be flat wheels, but more importantly, these really happen due to the non-uniform displacements under the spotty contacts, under the sleepers and cross ties. And what that means is that often, especially in trouble locations where there's a lot of impact loading, transition areas, bridge approaches, right? You're starting to open up a gap underneath your sleeper cross tie, and that really requires then a lot of traveling, free travel of the cross tie and hitting the ballast and causing even this to get worse and worse in time. So clearly you can see, as we measured that back in 2011 in a major track transition study that I was involved with, the orange bars are near bridge, the tie gaps are so much higher found than actually an open track, right? And clearly this is also what we found when we did this major project for the Federal Railroad Administration. We were out there instrumenting Northeast Corridor with multi-depth deflectometers, just to understand actually from which layer some of the recurring settlements are coming from, right? Because every 2 weeks they used to go there to maintain the track and retamp the ballast. And what we found is that actually the MDD1, that is primarily the ballast deformations, was causing this to happen. And as it is coming down, you see increasing in the amount and settlement, but there's tamping that brings it back, and then it goes back again. So it's the ballast really, especially in these troubled zones. What do you do to remedy this? Well, we tried urethane injection into the voids. We tried basically using under-tie pads, and we tried storm blowing, which is an old technique, but still very effective technique. And all three actually showed very good promise, and we were successful. We were actually lucky to see how storm blowing even reduced some of the huge bouncing effects in the middle of the car, usually between the front and the rear bogie, that you see this bouncing back of the rail, and all of that we were able to stabilize with that storm blowing application. So just, I don't have much time here, but I'd like to show you one specific project that I worked both from a superstructure end and the substructure end of things, and especially trying to understand how Amtrak could come up with a new concrete tie or sleeper design for these heavily used, again, passenger traffic lines in Northeast Corridor. And in that case, our approach was to go out and experiment, or instrument rather, Maryland location, Edgewood, where the train speed is about 125 miles per hour. Putting strain gauges in different locations, as highlighted with those marks here, 5 different locations. And from the concrete ties or sleepers, we're now understanding actually how the tie is bending, the bending moments, and from there, using either, again, the ARIMA's allowable subgrade bearing stresses, or actually the uniform support assumption under the tie, right? That's how the ballast pressures are obtained. Now, notice that 85 psi is the upper limit, and according to the uniform support condition, well, we're not exceeding. Well, but do you have uniform support under these sleepers or ties, right? Often you don't, there are gaps. To understand that, we had to go back to the lab, we had to put rubber pads in different locations under this concrete sleeper. Here in this case, as you can see, instrumented very nicely, and combine that with our numerical modeling, discrete element method approach, which is for modeling the ballast behavior. And in that case, you see under one concrete sleeper or tie, which is used as a master block here in the middle, you're seeing that actually right within the width of a
basically tie spacing is in this case about 60 centimeters, right? 2 feet or 24 inches. Just under one concrete sleeper or tie, how can we actually understand the ballast support? And how can we bring up exactly using the same aggregate shape properties of those rocks, recreating the exact polyhedral particles to represent the ballast used on that side in Maryland. Okay, that's what this is our couple decades or so we spent to develop this enhanced aggregate image analyzer from 3 views to come up with the oblique shape. So our discrete element method is actually using a 3D modeling technique using directly measured actual shapes of ballast rocks in the simulation with all the properties that you see. Of course, size, but also the shape properties here properly taken into account. Okay, here are the different support conditions that we looked at. Of course, there is the second one as full support, but full support often is not the case. There's lack of center support, there's lack of rail seat support, and the high center binding. Center binding is something that eventually cracks and breaks the concrete sleepers right in the middle. So all these things are realistic considerations that are observed in the field, and how these things are differently banding the concrete sleeper, and how those things, need to be taken into account. That's how we studied those in the lab. According to those, we were able to validate and calibrate the discrete element model. We typically got the bending moments and different lack of support conditions in this case. Now the idea was to then take some of this, right, well, except for full support. Full support is always spotty, and I'll show you the results of that. That's really hard to catch often. We found that, especially in the case of center binding condition, those pressures and high and severe center binding condition, the ballast pressures are certainly exceeded than the 85 psi, which is the specification by ARIMA, the Association of Railway Engineering Maintenance of Way Association, American Association. So we were exceeding all the way up to 30% sometimes. And this is just a static case. What about the dynamic loading cases, looking at both the freight car loads, okay, and you need to represent each and every wheel load you see in this loading scheme at different speeds, as well as the passenger. Passenger car is almost 50% of the weight, but it's going much faster now, 110 or up to 150 miles per hour, which is 240 kilometers. These are all papers published. And when you look at what's going on as for the load transfer in the ballast layer, right, you can see that as the load level starts to climb up, as the load wheel is coming on top of that cross tie or sleeper, you're starting to build some critical paths that are shown, indicated with the arrow here, as the load is increasing. Load is right on top right now. You see many different locations are having contact force chains develop, but there are certain spots, not throughout, it's not uniform support again, even the full support assumption. And those critical paths fade in time as the load leaves. Those 5 slides show you that. Okay, and higher contact forces and longer load durations. Now, what about the different conditions? For example, lack of center support, you see, still, but now more controlled locations that are contacts under the support for support, and the high center binding now, in the middle there's more support, all those things, lack of rail seat support. You can actually understand how this is affecting the ballast movements and how this is affecting different support conditions, the concrete tie vibrations. Well, of course, as you can imagine, the full support and going the fastest trains with the dynamic amplifications, we have the highest vibrations in the sleepers, you can see coming from the faster passenger cars. But in all other cases, not assuming full support, we were able to find that lack of support conditions are causing much higher vibrations in the concrete sleeper in this case, right? And how about the case for the particle movements in ballast? You can see only 50 miles per hour freight car scenario. These are the vector plot contours. Going up to red color is actually showing you the most movement, right? Towards outside,
outside the shoulders, you see a lot of movement, and high center binding shows the least amount of movement, interestingly, and the same thing we observed in the high speed, but you can clearly see with the magnitudes in the high speed scenario right here, there are not so many red colors here, much less ballast movements, right? Because the load is much lower again in this case. What about if you have to alternate the trains, right? And this is the true scenario. As I mentioned to you, the nighttime and the daytime traffic on these lines on Northeast Corridor, we have to alternate the trains. And just a summary fashion, if we look at 4 trains in the simulation and look at the 4th train, okay, we're only looking at it's either at 50 miles per hour or 150 miles per hour, right? Again, I don't have a pointer here either. I cannot show you very well, but I can clearly show you that the top row is showing the 4th train is always a freight train, right? And in that case, the first case showing all 4 being freight trains, well, that's not showing the highest movements. The highest movements in all 4 cases come from if you have first 2 trains, passenger trains faster, and then the last 2 trains, in that case, heavy freight, you see much more movement. So if you mix the traffic, you see much more ballast movements. And the same case is true right here at the bottom. Again, all the way right-hand side would be all 4 trains are just passenger trains. And then there are 2 cases here, high center binding and lack of rail support. You see when you mix the trains, there's much more ballast movement. So what's the lesson here at the end? Well, that means we need to really take care of ballast. Coming to almost the end of my talk here, just to give you an idea, I showed you this picture already. Ballast maintenance is very important. If you don't take good care of ballast, all kinds of problems that can happen, and these are the kind of things that's why we need to pay attention to infrastructure, right? These are realistic things happening, almost coming to an end. I'm not going to go through the detail of these issues, but ballast fouling is the #1 cause usually. And when ballast fouling happens like this, if you look at the cross-trench view under a concrete sleeper, you can see it's supposed to do a drainage function for you. But when it is fouled like that, it's not draining anything, right? So, and clearly this was from the TTCI's loop that we got this from 7 different pictures as a panoramic picture, and now trying to understand whether or not this will serve the drainage. Of course they don't. We have done some of these tests in the lab, and this is the known fouling business of ballast. And ballast is a fascinating material, geomaterial, because from all open graded 9 millimeter to all the way 76 millimeter stones, basically you're changing the gradation to now completely what's called degraded or fouled. And there are fouling indices like this that detect this. But when you look at it by naked eye, unless you take it in the lab and run sieve shaking, sieve analysis, you're not able to come up with quantified values. However, we should be doing this in the field to understand this kind of degradation and fouling. Why we should understand this in the field? Because the consequences are really tough. Lateral stability is one ballast performance indicator, keeping the track in position and provide lateral stability for rail buckle and all those issues, and that has to do with strength. As you go all the way to fouled ballast, especially wet fouled ballast, you see the strength goes down quite a bit, okay? That's before maintenance and after maintenance. You see, after maintenance, usually anything greater than 9 millimeter size is put back to track. So what's the effect of that after maintenance versus brand new ballast replacement? So all those things we evaluated in the lab. And the most drastic picture is the settlement finally. You see the clean ballast is actually becoming a little dirty and broken in time, right? Fouled and completely fouled with also minus 9 millimeter 3/8 material added. You see a huge jump. So, but this is without actually no moisture case. With moisture, there's somewhat stabilization. Actually, that last curve on the highest point happens with wet. When you break down the material, fouled ballast becomes so much moisture susceptible, settlement goes very, very high. That's why we have issues with derailments and excessive settlement.
So coming to the end, we need to deal with this. Moisture is a bad actor. There's a ponding issue here, impeded drainage. We typically do shoulder ballast cleaning and undercutting. That's how maintenance companies deal with, right, ballast maintenance all the time, so that we can have proper resistance to settlement, proper lateral stability, and proper drainage in all of this. Now, how do you detect this and track this in the field is exactly the ongoing research that I'd like to show you a few slides on to conclude. This is a machine we just built. It's a ballast scanning vehicle we just built for Federal Railroad Administration in the US. The idea of this is basically putting scanning devices like cameras on different locations, top view scans as well as profile view scans with depth profile to understand the degree of fouling in the ballast, right? This vehicle can move by itself. There's a propulsion, and it has a camera in that control module that actually operates the cameras. And this is actually how it is running out in the field. Again, these cameras on the left-hand side are looking down on the shoulder. You can look down on the crib. But really, you have to look at the depth profile to understand with depth how much fouling takes place. With actually associated use of this with ballast shoulder cleaners, you can tell, quantify in the field how much fouling by actually numbers. Okay, and in order to do that, of course, we use the technology that's based on artificial intelligence and deep learning. All the images collected from these devices, we are identifying rocks, particles greater than 9 millimeter in size, and the rest is actually pretty much occupied by fouled material. At different depths, when we collect these images, we can process them, link them to a fouling index from just imaging out in the field, because sampling ballast is a challenge. You have to sample a lot of materials, and usually they're not accurate because of caving and all those reasons. This is now the direction that we're going on this. Okay, a recent application as of July, basically we put this out on a trial with a shoulder ballast cleaner, and we were able to detect things, and we were able to report with the depth view 3D scanner identified rocks. Now at 3 different depths that the shoulder ballast cleaner cut, now we're able to come up with automated data, right? Very effective. You can see the side view camera taking actually the vertical cut trench views. Again, from each view analysis, those not identified rocks, the percentage of those compared to the actually full picture is your ratio of percent degraded segments equivalent to or linked to fouling index. Okay, I'm done. Nearly all passenger operation in the US is trackage shared with freight trains. To summarize my talk, dynamic train wheel loads measured in the field, especially those wild impact load detectors, can show us that impact loads, dynamic loads can be several times greater than static wheel or axle loads we go with in design. So we need to be able to detect these because the consequence is tremendous in terms of track settlement and other associated track distresses and failures that you can see. Non-uniform support under a sleeper is often what we have, and we need to be able to predict the consequences of that in various different lack of support conditions. High center binding is not so detrimental to ballast particle movements, but it was a big issue for vibration and breakage or end-of-life case of the concrete sleepers in our case, so that's a concern. And finally, various mixed traffic conditions combining on the same line, heavy freight trains and high-speed passenger trains, really detrimental to the infrastructure behavior, especially ballast. So the final thing on this, ballast as a researcher is a fascinating geomaterial to study because it changes completely its character. It is composition and everything throughout its lifetime. We need to better understand and assess that, be able to come up with integrated models, computational and experimental framework to study its behavior. And of course, the discrete element model technology is something very promising to be able to do that, especially nowadays we have with the computers really
getting high GPU or CPU power, we are able to do large-scale track simulations, which we should continue to do in actually understanding the ballast behavior. And finally, we need to be able to come up with a good ballast management system, right? And understanding how dynamic loads are breaking the ballast. So, last item. Yeah, our current focus has been computer vision based with the deep learning technologies from image analysis relating to actually the fouling and ballast degradation, as I showed you as an example. So with that, there is a bunch of names here and associations, federal as well as private railroads, of course, as well as researchers in various universities right now, some of my students over the years. I'd like to give them a lot of thanks and acknowledgments in this case. And with that, I'd like to thank you for your attention. So what a superb talk. So thank you, Professor Dr. Erod Trrn. So at this event, so I would like to invite Professor Dr. Somrak Jantra Amphorn, Chairman of Commission on Research and Innovation Council of University Presidents of Thailand, to the stage to give a gift to the first keynote speaker. So thank you, Professor Dr. Erod Trrn again, and Professor Dr. Somrak Jantra Amphorn. So next, we're moving on to the second keynote speaker is Professor Dr. Christian Schneider. And let me brief about his biography. So he graduated PhD degree from RWTH Aachen University in 1991, and his research area is related to transport engineering, and he has a lot of professional experience, including exclusive director of Research Center Railway, and professor and head of Chair and Institute of Rail Vehicle and Transport System, deans of the Department of Mechanical and Process Engineering Technical University. So I think I cannot name all since it's quite long. So the topic of his talk today is challenges and solution approaches to railway with example Germany. So everyone please join me. Welcome Professor Dr. Christian Schneider, please. Thank you very much. First I have to do one correction. My name is not Schneider, it's Schindler. Maybe some of you know the famous movie Schindler's List by Steven Spielberg. Yeah, no problem, no problem. Hello everybody, and I would like to first thank everybody who is doing the organization here. It's a brilliant organization, and I'm feel very much honored to be invited here to hold a keynote speech. Yes, I choose a topic, challenges and solution approaches on railways in Germany, because I thought it would be interesting for you to know how the German government would treat the current problems with CO2 emissions from transport. And we will see if this device here works. Yes, so the structure of my presentation is 5 chapters, so I will give a short overview over my university, the department I belong to, and the institute which I'm heading. And then I will go into the subject and will give you some reasons why we should give priority to rail instead of road. And there have been some measures defined by the government, by the German government, and I will give you the most important one and give you some examples about how to implement those measures. And in the 4th chapter, I will give you some ideas on improving the service quality, because
You may think that German railways has a very high service quality, but if we compare it, for example, with the Japanese railways or with the Swiss railways, then we have a lot to do to improve ourselves. And of course, in the last chapter, I will conclude. So let's shortly start with where I'm from. So I'm from the city of Aachen, and the city of Aachen, of course, belongs to Germany, and Germany is in the, I don't think this works here, no. Germany is in the center of Europe, just here. And you see there is the Netherlands and Belgium as the neighboring countries, and here is a larger scale of Germany, and you see here Aachen, here, just here, at the very western edge of Germany. So we more feel like Europeans than like Germans, to be honest, because the students we have, they are living also in the neighboring countries, because it's we have a lack of houses in our city. Yeah, Aachen has been definitely the capital of Europe some 1,200 years ago, and that's another reason why we feel Europeans. The city is relatively small compared to Bangkok, 250,000 inhabitants and 60,000 students. Yeah, so a huge percentage of the inhabitants is students. The reason is that we do not only have one university, the RWTH, but also a smaller university of applied sciences, where I have a picture here on the side. Aachen University, RWTH, where I belong to, is a very old university, or relatively old university, has been founded in 1870, just 1 year before Germany was founded as a country, as a state. And it has become the biggest technical university in Germany with more than 46,000 students. And we have 9 faculties, or 9 departments, and the biggest department is the Department of Mechanical Engineering. It's also the most famous department of our university, with 12,000 students and more than 60 professors. And we also have 30% foreign students, so a lot of foreign students are studying at Aachen. And I'm heading one of the 42 institutes there, which is Institute for Railway Vehicles and Transport Systems. And this has been founded in 1962, but that does not mean that we started in 1962 railway research and teaching. We started it already from the beginning of the university, but a separate institute was founded at that time. So currently we are about 50 people working there, with about 20 research assistants doing their research with a goal to get a PhD over there. Our unique selling point of my institute is that we have not only lots of computers and laboratory test rigs, but also our own test tracks and our own vehicles, as you can see. And if you look here, this is some tracks of German railways, and what we see here in the box is our area. And you see here a track and a second track. One track goes into the laboratory hall, the other is just beside it. And here is a switch which connects us to German Railways network, which is very convenient for us. Yeah. An overview over the lectures I give. And some of them I also hold for the students here at KMU TMB, sometimes as a block lecture. So at the bottom we have the bachelor courses, which are just 2, and I think the most important is Principles of Railway Vehicle Technology, which is a course for the freshmen, so to say. And in the master's programs, we have several of them, one also in English, which is called Railway Systems Engineer. I offer 5 courses. And we are also working close together with a program which has been established here between Chulalongkorn University and the KMU TNB, which is called RV, Railway Vehicle and Infrastructure Engineering. And we have common courses, and we are currently preparing a joint degree. And since we established our railway system engineering program in English,
We also hosted lots of foreign students, additional foreign students, and among them were also 6 Thai students so far. I have currently 1 PhD student, and I will get a second one in a month's time. So, enough advertising. Now let's go into the subject. Why should we give rail priority, or why should we shift transport to rail? The reason is we have the problem of climate change. That's what we all have everywhere in the world. And we realized that already decades before, but we didn't do so much about it, not enough about it so far. Germany started relatively early to do something about it, and currently we reduced the, I forgot about to say that the reason for the climate change are the CO2 equivalent emissions, but I think that's clear for everybody. And Germany did a quite reasonable job by reducing the CO2 emissions by 35% so far, up to date. But if you look here at the different sectors, then you will see that the transport sectors didn't do anything. Here the minus 9% is not coming from technical reduction, it's coming from less transport volume due to Corona crisis. Here you have to look at the year 2019, before the Corona crisis, and here we are at the same point as when we started in 1990. So why was this so? Why were the other sectors more successful than the transport sector? Yeah, the reason can be seen here. Here I have on the left side, I have 4 columns on passenger transport, and here I have the same 4 columns for freight transport. And you could see the blue columns represent the road transport, and the orange columns the rail transport. And you can see that the road transport in Germany is much bigger than the rail transport, even in freight. Yeah, contrary to the US, in the US the portion for the rail is 50%, in Germany it's 18%. Yeah, so there are many reasons: country size, axle load, length of the trains, and so on and so on. And what can we learn from this chart? The road transport grew in that 29 years, from 1990 to 2019, much faster than the rail transport. Yeah, so it became even worse. And you know, road is environmentally unfriendlier than rail. Yeah, I give you the reasons in a minute. Here they are. Greenhouse gas emissions in transport means. And you see here the comparison for long distance, local passenger transport, freight transport. And if you compare here car with train, it's a factor of 10. In local distance, it is still a factor of more than 2. And in freight, it's a factor of 5. Yeah, so just from the current situation in Germany, we have that situation that if we would switch to put more transport to the rail, we would have much less CO2 equivalent emissions. There is another advantage. The railway network in Germany is equipped by 60% with overhead catenary lines. And this current network is being supplied by 62% electric energy made by renewables, coming from wind turbines, water, and solar panels. Yeah? The overall general network in Germany is only 41% renewable. And this leads to the fact that the road transport has only about 70% using renewable energy, because there are only a few percentage of electric cars running, and the current they are charging is not always renewable. But let's assume
the industry would be successful in switching 100% from combustion to electricity. What is the goal in the automotive industry? And let's also assume that we will have enough renewable electric energy for the charging of all the cars. We have about 50 million cars in Germany. That we would solve the problem with the lithium, where the harvesting of the lithium is environmentally unfriendly, very much, and we need the lithium for the batteries. And the same is we need rare earths for our electric motors. Okay, you can say we need the same for the railways, but we need less to transport a certain number of passengers than we would need if everybody takes his or her own car. But let's assume we solve this problem, then there is no advantage concerning electrical energy consumption between car and rail. So does it then make sense to shift to rail? I'd say yes. Because one reason is given here already. We need less raw material because we need less propulsion systems to transport the people. But there are other reasons. Rail is much safer. So in Germany, it is the probability to get killed in an accident on the road is 55 times higher than on the rail. We need less land, less area. And we are not standing in a traffic jam if we use a railway. And it's more sustainable. If you look there, the railway has a lifetime between 30 and 60 years, and it is used by nearly 24 hours a day. A private-owned vehicle is used in average less than 2 hours, and the lifetime is 10 to 20 years. Yeah, so very bad usage. Yeah, and the most of the time, the cars are standing somewhere in the city, occupying city space, which would be better needed for pedestrians or, I don't know, children to play. So I hope I gave you enough reasons to say, let's shift to rail. Let's get rid of automobiles, or let's reduce them. So this was also an insight that the German government learned. It was a lesson that they learned after many decades where they didn't do anything for railways or not enough for railways. And our previous government already defined some goals and some measures to improve the railway system in Germany. And the current government confirmed those measures. So the overall goal, of course, was to comply with the Paris climate protection targets. And the goals for the railways derived from that is to double the number of the rail passengers and to increase the market share from today's 18% to 25%, which is still not enough compared to the US and other big countries. And the measures for that, and I only list the most important, is to improve and expand the freight rail network and to make it fit for train lengths up to 740 meters. That's ridiculous for the US. I know you have several kilometers of length. To increase the share of electrified lines from today's 60% to 70%, to switch from, there are still some non-electrified lines where we use diesel trains today, to switch from the diesel to another technology which does not emit CO2 emissions. To promote automation in freight and also autonomous driving in passenger transport, and to promote public transport in rural areas, which is very important.
So let's look at some examples. So, as in the US, also in Germany, the tracks are used by both passenger trains and freight trains. And since passenger trains are faster than freight trains, a freight train has to let a passenger train pass. For this, you need passing tracks. And our passing tracks are only 600 meters long, the majority of them. But we are allowed to operate trains of 740 meters. So it makes sense to elongate the passing tracks by another 140 meter, which is low-hanging fruit, so to say. And then we can raise the capacity of our freight trains by approximately 25%. Period. Goal reached. Another thing is to increase the percentage of the tracks which have an overhead catenary line so that they can use the renewable energy fed into the network. There are still then 30%, currently 39% of lines which are not having an overhead line. So for these trains which are being operated there, we need to switch from diesel to another technology. And there are two options. One option is the hydrogen train. And the first ever built hydrogen train has been developed in Germany. It's the Island by Alstom, by the German branch of Alstom, so to say. This is here on the top. It works with fuel cells, burning hydrogen and oxygen to water. And the other thing is a battery train. Here I have an example from Siemens. All the big companies offer both options, at least in a few years. You can bet on that. But of course, you have to make sure that either the production of hydrogen will be environmental friendly, means we need green hydrogen produced with green electricity, and the same, we need green electricity to charge the batteries. Yeah? If that is not the case, then we haven't won anything. Despite of that we got heavier vehicles and more expensive vehicles. Okay, next thing, automation. I think you all know that there are about 60 subway systems in the world which are fully automatic, no driver on board. But with subway it's easy, and the same with people movers on airports, because they have a closed system. There is no access for people to the lines. Yeah, but for the mainline railway is an open system. You can easily have access to the track. So you have to make many more provisions to drive driverless on mainline. And in Germany, they started the first project here in Hamburg to equip a commuter train with the technical equipment that it is able to drive driverless. Yeah, that has been done some month ago, and this is the first step into the driverless operation in mainline trains. An even more important project is the switch from the ancient chain coupling, which we still have in Europe, to the center coupling. And of course, when the Germans do something new, they try to make it high sophisticated. Yeah? Sometimes it's over-engineered, yeah? But that's how we are. And this center coupling, which we want to introduce now, not only in Germany, but in the EU, in the Europe, is so-called digital center coupling. Because it can not only couple mechanically and pneumatically, but also couple an electric line to give energy to the wagons, and also a data line, so that you can transfer data from
possible sensors which are installed on the wagon to control, to condition monitor the components on the wagons and give information to the driver or the maintenance shop. That is something which will happen in the next years, definitely. And then I come to improving the public transport service in rural areas. In Germany, we have lots of lines which have been closed in the last decades. And now there is a campaign to reactivate those lines. In most cases, it's very short lines of 20 kilometers, 40 kilometers of length, which can be used as feeders to bring the passengers to the big lines, to the main lines. And 10 projects have been established in Germany where people are already working on reactivation of the line and also introducing a service at that lines. And I choose here that example here from my home state, the state of North Rhine-Westphalia, where they want to reactivate a line of 21 kilometers of length. And I looked at the internet and checked what kind of service they are going to provide there. And this will be a 2-section multiple unit with driver, not automatic, battery powered, with a maximum headway of 20 minutes, saying 3 trains an hour, at a maximum speed of 80 to 100 kilometers. And we checked that at my institute and we said, okay, this train is too big and the headway is too long. We would like to have smaller trains to carry less passengers but more often, which is a better service for the people. And with this, we defined our own vehicle, where we now got the funding money to develop it and to build it. And this vehicle is not bigger than a bus, 12 meters long, 3 meters wide, battery powered, but driverless, because we do not want to waste space for the driver's cabs. And we do not have the drivers because we want to operate many of those vehicles so that they can come every 5 minutes or every 10 minutes, or even on demand in the off-peak hours. We installed all the technical equipment in the bottom section here, which we call the chassis, so that we can have a very lightweight passenger compartment on top. And we have a special safety philosophy. We have these crash elements here, which are connected to the chassis, but which are covering the passenger compartment by both sides to prevent any deformation of the passenger compartment in case of a collision. But we do not want to have a collision. We want to avoid collisions in any case. That's why we equipped this vehicle with track brakes additionally to the conventional brakes which act on the wheels. Normally track brakes are only used with tramways and with high-speed trains. But in this case, we also want to apply them on this a small vehicle here. But the most important things are the sensors on the front end of this vehicle. Here, the blue triangles. These sensors, they make sure that an obstacle is realized early enough so that you can brake in any case. And to make sure that this is possible, we only drive that fast that our braking distance is always shorter than the range of the sensors. Even in curves. So if you put the sensors, for example, at the very edges of the front ends, then you have the longest range of visibility for the sensors, and so far then you can make the highest speed. But of course there is never only advantages, there's also always some disadvantages in engineering,
And our disadvantage is that with this philosophy, we cannot go through curves that far like conventional trains can go. But we can still go fast enough. Yeah? There is no lack of quality in the service. This is a short 1-minute video which shows you an animation of our small vehicle which we call the Aachen Rail Shuttle, which is moving from the countryside into the city. And you can imagine that there is a train station and on the next side of the platform there is an ICE waiting. But here in this case we go one step further because we have this very light passenger compartment which we can easily lift from the platform. We can use it as a ropeway, which is also another alternative. And we can also use this chassis, which is self-driving, as a transporter for containers, as a freight wagon. So we can increase the production numbers by far. Period. Next subject. The government does not only define measures and pay money for them, they also have expectations to the railway industry, to the railway operators. They expect better service, more quality, and they expect from the industry more innovations. So, of course, this was an innovation already, which I presented to you, but they expect more. And the biggest problem we have in Europe is punctuality. Our trains are always late. Germany has a punctuality, an average one of 71%, as you can see here. That is not good. And how can we improve that? Or first, what are the reasons? You first have to know the reasons before you can improve it. There are lots of external reasons, of course. Maybe an accident on a level crossing, or maybe some suicide, or a health emergency of a passenger, but also bad weather due to increasing bad weather of the climate change, and unplanned construction work. But most of it is technical defects on the one side of vehicles and infrastructure, and problems with the staff. Very often drivers don't show up in the morning and then the train cannot drive. That's a problem. And we have a shortage of drivers. That is the other problem. So the problem with the drivers could be easily solved. Just let's go for driverless driving, driverless operation. Then we can do that. Yeah? And that's closing the loop to that other picture where I introduced driverless operation. Another thing is, take care of your components. You have to know in advance when your components is going to get broken. Yeah? And that leads to the condition monitoring. Today we have the technology to use cheap sensors and to transmit data from the sensors to those people who need to know. And you can do here, this is a philosophy from German railways. They say, okay, we can use vehicles to monitor themselves, but also the infrastructure. And we can use the infrastructure to monitor itself, for example, a switch, but also the vehicle which is running over the track. And we can define 3 different stages of alert. We can say if there is a minor abnormality, we will give an advance warning to the maintenance shop if they have time to fix it. If it's a more serious thing, then we should give a more serious warning to the maintenance shop to look at it definitely with the next time. And if there is a functional limitation, maybe the brake doesn't work, then there should be an immediate alert, not only to the maintenance shop, but also to the driver. And maybe the train has to be stopped then there. This is something we want to avoid.
And here are some examples. This is an existing example. So we have trackside sensors, infrared sensors, that check the temperature of the bearings, of the wheel set bearings, and the temperatures of the brake discs, to make sure that there is no blocking wheel, which will then lead to a flat or even to a derailment. Then on the other picture on the top, you see some proposal from the Bosch company. They developed such a transmitter here, this small black box, with which they can sample data from the sensors, which may be on a freight wagon, and transmit it maybe to the locomotive. And the two pictures here on the right, they indicate a project where we are working on. This is about, we call it smart sensing. Do condition monitoring with smartphones. You know your smartphones, they contain a lot of sensors. You can use them. So this is an example from acceleration measurements with the accelerometers in the smartphone. So you can check the ride comfort, but you can also check bad track sections or a flat on the wheel. And an even more sophisticated method is using simulation method in combination with the real world. This is called digital twin method. I think you all heard about that. This is a new buzzword in the scientific world. And digital twin is the connection between the real world and the modeling world in the computer. And the connection is the data. There is a constant data flow or an intermittent data flow, depending on what philosophy you choose. And you can tell the condition of your vehicle to the model. And with a model, you can predict how the condition of the vehicle will change in the next period of time. So you know in advance if a component will fail or not. That is something what is good. You can also tell if you have sensors on board of the real vehicle, you cannot measure everything. But with the knowledge of the data from the sensors and together with the model, you can predict the condition of components where you have no sensors on. That is something really worthwhile. And we have a first project on this together with the TU Berlin, Technical University of Berlin, and our German railways, and where we do prediction of the development of the wheel wear. Here you see the real wheel set running, and here you see a simulation, very simple one. And with the simulation, you can predict very easily how the wear of the wheels of a certain train running on a certain line will develop over the time. And this can be fed into the maintenance strategy in the workshop, and you can save a lot of money. Okay, that were the items I liked to show you, and I'm about to conclude right now. So, because we want to reach the goals of the Paris Act for the stopping of the warmth of the earth, we have to fulfill some demand, or we have to shift to rail, and for that we have to fulfill some demands of the government's goals. And I think of course we need to have a good infrastructure. I gave you only a very small example. Of course, there are many, many more problems in our infrastructure because many of the main lines where the most trains go over, they are overloaded. They cannot bear more trains per hour. Other lines are underloaded. So we have to deal with that somehow. We need to reach zero emissions, which is much easier in the railway business than in the automotive business. And we
can use the digitalization as an enabler to better use the infrastructure, the existing infrastructure, because it takes a long time to build new tracks. So we have to live for a long time with the existing tracks, so we have to find ways to better use the existing infrastructure without damaging it too much. And we have to find, or digitalization helps us to provide more reliable and more cost-effective service. Okay. And that's what I wanted to tell you. There are a lot more options to make railways better, so this was only a small excerpt out of it, but I hoped it was somewhat interesting for you. Thank you for your attention. So thank you, Professor Scholler. So on this occasion, I would like to invite Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun, Director of the Brain Power and Knowledge Institute's Development Division Thailand Science Research and Innovation, or TSRI, to give a gift to our second keynote speaker. So thank you, Professor Scholler again, and Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun. So next we moving on to the third keynote speaker, who is Professor Dr. Takafumi Koseki. If I say your name wrongly, please give me an apology. So Professor received his PhD degree in electrical engineering from the University of Tokyo, Japan in 1992. Currently, he is a professor of the Department of Electrical Engineering and Information System, the University of Tokyo. His research area include public transport system, particularly linear drives, and the analysis and control of traction system. He is also a member of IEEE, the Institute of Electrical Engineers of Japan, or IEEJ, the Japan Society of Mechanical Engineering, the Japan Society of Applied Electrical Magnetic and Mechanics, the Japan Society of Precision Engineering, Japan Railway Electrical Engineering Association. So he is a chairman of Technical Committee on Transportation and Electrical Railway in Japan as well. So today, it would be a good chance for us to listen to what he would share us, his experiences, or what he has done in the title of Automatic and Driverless Train Operation for Urban Public Transport, Recent Trends and Perspective. So everyone, please join me and welcome Professor Koseki. Thank you very much for your kind introduction, and thank you for the invitation to this conference. Good morning. My name is Koseki from the University of Tokyo, and I wonder that you will lose lunchtime. Let me use 40 minutes for my presentation. And after a very excellent survey by Professor Schindler on his university, I was shocked. I didn't prepare that part, but by using this photograph, let me introduce briefly my university. Our university was started activity in 1873, so slightly younger than Trrn, and we started the Department of Electrical Engineering at that time, inviting the very young professor, Dr. Ayrton, who was a doctoral student of Lord Rutherford. He was 27 years old, and he was the first Japanese engineering professor at the Imperial College of
Imperial College of Engineering. And today, I'd like to talk about the recent trend of automatic train operation, which also mentioned by Professor Schindler. And I was very impressed by the very challenging, technically challenging activity in Germany. And maybe my talk on Japanese activity might be a little bit conservative, but please understand that this is the fact in Japan. And we say unattended train operation. That means there can be a train really operated without driver. This is called unattended automatic train operation, and this is classified as grade of automation 4, as I will explain by using table. And in this context, we can say that Japan was a pioneer in the operation unattended. We started operation of Kobe Port Liner in 1981. As you can see, this is fully automated system. But as Professor Schindler explained, it may be technically easy because it is physically separated from other world by completely elevated, and also the speed is limited, and also the distance between stations is not so long, so it is relatively easy to make evacuation activity in the emergency case. Therefore, this was so early, but the extension to normal railway was very difficult in Japan. Honestly speaking, maybe Japanese railway operator has no passion to extend such a system to normal railway because our railway traffic demand was increasing, so there is no motivation to save the manpower. And also we had, fortunately, good, well-trained, excellent train drivers. But now, Japan is facing a very rapid aging and also reducing the population. So in these couple of years, Japanese operators are very spontaneously recognize the problem. And they started a very active investigation. Here I say, I will summarize the meaning of ATO. This is not autonomous train operation, but automatic train operation. Maybe in the field of personal cars, they say autonomous drives, because the intelligence or functionality of the drive control shall be on board. But in the case of railway, maybe the train shall be slave, and every commands shall be sent from operational control center. So how can I say, the technical philosophy is quite different between autonomous and automatic operation. This is my very strong message to you. First, okay, the meaning of the full automation of the train operation. In the first line, of course, this is for reduction in manpower. But for Japanese railway operator, it is very politically very difficult to declare it, because of the union will be very angry to this reason. But this is, in reality, this is the most significant factor. And as I said, in the trend of aging and also the population decreasing society,
it is also politically correctly justified. Therefore, now our government is also officially starting the administrative investigation on this technology. And of course, this was also mentioned by Professor Schindler. The scheduling of train driver is a very strong constraint in highly frequent train service. So, in order to the request to make shorter train and keep the operational frequency, response to traffic demand during, also, in the case of Olympiad game or maybe such large conference, railway operator would like to timely increase the number of trains. In response to such timely traffic demand during events, and by using the driverless operation, we could expect the flexibility in high-speed, high-frequency operation. And this was a story which I heard from the operator in Vancouver, in Canada. During the Vancouver Winter Olympic Game, in order to avoid in order to remove the snow, they continued the vacant train operation during night. So all-night operation is also possible by removing the driver. So there are substantial technical advantage by saving the driver on board. And I would like to explain, it is also useful for energy-saving train operation, which is my study. I will explain it later. And also, in saving the traction energy, we want to make the best use of regenerated power. And without onboard or wayside energy storage device, the timely transfer from powering to braking train to adjacent powering train is very important. So that means for better use of regenerated energy, we want to make a very sophisticated synchronization of the operation of multiple trains. And in this context, my former doctoral student from your country, Dr. Bharat Kampirawat wrote a very excellent numerical study on this aspect by using the case study of Bangkok BTS Ceylon line, which was also integrated by the possibility of wayside energy storage. And for solving such a large program, the pure numerical mathematical programming approach would be too heavy, and he introduced the application of genetic algorithm. And also, this was also mentioned by Professor Schindler, but train operation by using the sensor without driver can be also used for the infrastructure condition monitoring, or maybe economic condition monitoring. And the first application was elevated low-speed urban transit. And the next possibility might be subway, because subway is in a tunnel,
and it is, of course, isolated from, or maybe you don't forget, you can forget the interaction at the level crossing and so on. So application to subways were also very active in Europe. And the first application case was Paris Metro Line 14. And also we were very interested in that case, and in order to start this such operation in Japan, we visited the early stage of the Metro Line 14 in Paris and made a discussion. And the operator RATP is gradually converting the also the system of Metro Line 1. And also they are thinking of the combination with CBTC. But the most important most important fact is that following this activity, the many countries experts tried to make the international standardization, and this was summarized the IEC, the document IEC 62267 in 2009. And if we see the European market, the DTO line is growing, and also in Germany, you have the very challenging Nuremberg line near Siemens, and also based on the Siemens signaling technology. And in Nuremberg, without any platform door, they realized the UTO, and it is very surprising, and also this is very fascinating. But I think the very significant reason is that the people in Nuremberg is very disciplined and also safety conscious. So it works. So that depends on the mentality of attitude of culture of passengers, I think. And okay, this is a very significant classification of the grade of automation. Also in the world of autonomous driving of car, there are 5 levels of grade of automation. And in railway, we have grade of automation 1, 2, 3, and 4. And now our interest, main interest is grade of automation 3, driverless operation, and unattended train operation, grade of 4. So let me spend some time to explain which means, what means. So maybe we could also define grade of automation 0. Grade of automation 0 means that all the safety depends on the human's skill. So we could say that normal personal car or maybe trams belong to grade of automation 0. And normal railway system, whose safety is protected by the, so to say, automatic train protection system, but the operation and also door handling and so on are done by human operators. This is grade of automation 1. And in this grade, we don't care whether the automatic train protection is depending on the intermittent train localization or continuous train localization. And in grade of automation 2, the ordinary operational control is fully automated. But we need still a train driver at the train head.
But of course, this automation substantially reduces the load of human operator. Maybe we can save the second train attendant because the driver can also take care of the safety on the platform and also door handling. So this type of automation is very comprehensively used all over the world. And also in many Japanese subways, we are using this level. And this is called semi-automatic train operation because we still need a professional trained driver at the train head. So these further levels are recognized as fully automated train operation. But maybe in Europe, GOA3 makes no sense from practical point of view because it does not contribute to the substantial reduction of manpower. GOA3 means this is driverless. So you don't need any more professional driver in the train head. But you absolutely need at least one train attendant in a train. But of course, the operation is fully automated. But in the case of emergency, maybe this train attendant will help the communication between train and the operational center, or maybe this staff will play the substantial role for the evacuation activity. In GOA4, we don't anymore request this train attendant. That means maybe every 2 or 3 trains, there shall be one train attendant, but he will circulate in different trains. And in the case of emergency case, maybe the automatic train control will send the train to the next station, or in the worst case, maybe some wayside staff will come to help the passenger. This is the idea of GOA4, and it is very common in some subway system in Europe, as I showed you. And now, after the publication of the international standard, we also tried to make our domestic standard GIS. And this is not the direct interpretation of the international standard. We add some information, but this was not this played no substantial role to promote the application of such fully automated train operation to a normal railway. And then we had maybe 30 years sleeping time, and after that, at the end of 2018, our operators as well as the ministry restarted the discussion. And sorry for this boring interpretation of our governmental document, but the important message that our government officially started the discussion for the equipment and the operational handling to ensure the safety. That this safety means not worse than status quo. This is a very Japanese special concept of the government, but our ministry requested, and then the discussion is how to guarantee the safety was not worse than status quo with driver. This was the program. And then it is a little bit stupid, but as I said, in European perspective, GOA3 does not make sense. But
for Japanese domestic discussion, we added the new level, domestic level GOA 2.5. That means we don't, so in international standard, this of course belongs to GOA 3 because international standard does not request or specify where this train attendant shall be. But Japanese government added the new level of GOA 2.5. That means the train attendant does not need to have the training and the driver license because the operation itself is fully automated. But he must be at the train head because in the emergency case, he shall push the emergency button and then the train will stop. And so this is just recent media reports, and JR Kyushu starts the very special GOA 2.5, and Tokyo Metro may start some activity, and the most important movement is East Japan Railway as well as Osaka Municipal High-Speed Electric Railway. This is Osaka Metro. And recently also private company Nankai Electric Railway announced to start the technical investigation. And also there are so many activities, but the first target is this GOA 2.5. But it is a little bit stupid for me because we are also constructing the high-speed maglev, and maybe this will start the commercial operation in several years. This would be the very, very fast GOA 4-ready system because, the vehicle itself is just a superconducting magnet. So the train attendants cannot do anything. Of course, this is magnet, and all the physical movement and control were given from the wayside infrastructure. So it is very stupid that we have no GOA for commercial operation in normal railway, but we gradually started the investigation. And we have another maglev which corresponds to German Transrapid 04 type at the Aichi prefecture. And this is in commercial operation, and part of this line is operated based on GOA 3. So now, Professor Schindler mentioned the very attractive development of sensors for safety, and we hoped to realize it in 3 years studying period. But finally, we recognized it was difficult to guarantee the safety just by watching sensors because in our regulation, the longest braking distance of the normal train, which also includes the level crossing, is 600 meters. And at present technical, we cannot find very assured technical solution to watch 600 meters. So we changed the mind in order to promote the commercial application. And the full automatic train operation is based on the assumption that the understanding and the cooperation of railroad users. That means if there are some intentional disturbance, or maybe someone would like to suicide,
kill himself by using train. In such case, the train operator or driverless operation has no responsibility for that. And this is also natural, logical, but how can I say? It is very drastic change that our government document declares this. So this sentence will substantially promote the technical development of Japanese fully automatic train operation. And but GOA 2.5 is a little bit complicated concept, so it is necessary to define the scope of authority and responsibility of staff members at the train head. This is also still under discussion. But maybe this also depends on the each operator. And anyway, our study, the final report of the document, final document of our governmental study group defined the GOA 2.5 type C, and it is also very different system from European concept. In many fully automatic train operation, the natural precondition is that this train system is protected by automatic train protection based on continuous train localization. But in Japanese rural lines, we cannot, how can I say, continuous train localization-based ATP is too expensive. So, in order to mitigate the requirement, by combining with the concept of GOA 2.5, we can introduce the GOA 2.5 full automatic train operation combined with the conventional intermittent train localization-based ATP. This is very special definition in Japan, and maybe it is nonsense from European point of view, but maybe it could be a kind of compromising good solution for Asian countries, and because you have also many passengers, and also you cannot always prepare the platform doors and so on. So it might be compromising, but maybe practically useful solution for Asian market. And in this context, I would like to also present this concept in this conference for our Thai colleagues. Okay, so this is the idea of 2.5 based on intermittent ATP. So you don't need platform doors, and you can also allow the existence of level crossing, and there is no physical fence along the lines because the train staff can push the emergency stop buttons. This is the very compromising but maybe practical concept of Japanese GOA 2.5. And this is a photograph of the presently running GOA 2.5 vehicle of JR Kyushu. So this is the emergency stopping button, and here you can see two buttons. And what the staff must do in ordinary is just to push the button at the starting. And then all the operation will be automatically realized. And also, our colleague in JR East are trying to apply the fully automatic train operation to Shinkansen, but this is, as you see here, there is no platform door and so on. So this is just for the
non-passenger service between the terminal station and depots. And and they are also checking the train stopping position accuracy and so on. And beyond the GOA 2.5, we shall also realize GOA 3 and maybe GOA 4 in future. But in this case, we can still allow the existence of well-protected level crossing, but maybe we or our government will request the half-height platform door as well as a physical fence to protect the people or animals coming into the track. And JR East has already declared to realize or challenge to introduce this concept to very heavy traffic line, Yamanote line in Tokyo. And this type of train has already the control function on board for GOA 3. And this trial shall be also extended to GOA 3. I don't know, but there is no official announcement. But of course, this may be also possible. Okay, so in governmental document, such idea is also defined. And in the case of GOA 3 and further automation, the barriers for physical separation and the combination of onboard cameras and sensors are requested. And actually, we had already GOA 3 system in 2003, and the commercial operation was started in 2005. At that time, we surveyed many European information we studied and discussed how to start the GOA 3 in 2005. But we had unluck. There was a very serious fire accident in Korean subway, and also in ski resort tunnel fire accident in Austria. So our ministry had to be very conservative to start this operation. So this is still in GOA 2 based on GOA 3 ready system. And in order to bring the real operation from GOA 2.5 to GOA 3, as I told you, the compliance and self-discipline by railway users. This is officially declared in our governmental documents. So assuming on this, maybe we can conquer the technical barrier for the fully automated driverless train operation. Again, we had some serious problems, serious accidents in a couple of years, and I was very afraid of the negative social effects to the discussion or studies of the driverless train operation. And in 2019, the Yokohama Seaside Line, which is UTO GOA 4 operation on high elevated guideway system, collided with a car stop, and some passengers were injured. And also there were some small platform door accidents at the Rinimo, the maglev at Aichi Prefecture. So there was very careful discussions, but finally, I was also the chairperson of this discussion, governmental study group for how to protect how to avoid such accidents.
And we officially wrote that to apply the systematic safety assessment method, FMEA and FTA shall be applied to such systems. Unfortunately, because of the early operation start of such Japanese UTO system in 1980s, we had no such systematic methodology. So by requesting such study to conventional systems, we can also, how can I say, avoid the negative effect to the ongoing ATO projects, because nowadays it is very ordinary to apply such methods to assess the safety, system safety. Okay, and now I'd like to talk about the relationship between energy saving operation and automation of the drive. From the academic point of view, the energy saving drive is a little bit complicated problem, and so we started to apply the dynamic programming, and also we wanted to reduce the computational load as well as computational time for the dynamic programming. And also we could we tried another method, and as I told, our Thai colleague also tried to apply the genetic algorithm. But you know, very intuitively speaking, the key of the energy saving is how to keep the costing operation as long as possible in fixed time, and also how to maximize the regenerated energy. These two are very significant points, but it is very difficult for human operation. So at least automation of the braking, considering the maximal usage of regenerated brake, regenerating is a very important. And then in 2010, we tried to introduce a driver advisory system, and there were dead time as well as human dead time and mechanical dead time to operate the braking. So, after the trial, we decided to make the 2 seconds ahead the command, and then we got the such results. This is the braking operation without assistance, and this part energy is consumed by the mechanical brake, but by giving the appropriate driver's assistance, we can substantially increase the part of the regenerated energy, and then we furthermore extended this study to with the combination of fully automatic train operation. So please show video too, because we have no time more. Could you show video too? This is video 1. This is GOA 2.0. This is the video of GOA 2.5, not related to the energy saving drive, but you can see what happens in the GOA 2.5. So he confirmed the safety, but as you can see, he is doing nothing. And
always put their hand on the emergency stops. Okay, please switch to video too, because I have no more time. This was long video. Please show video too. It is very short. Thank you. Sorry for my timeout. Sorry. This is a demo. This is a record of our experiment at Osaka Metal. The field weekly vision, and now today we switched off the motor, so no energy, no power consumption. And here the automatic train control is working in order to keep the approximately the lead generated power is constant. That means the braking force is depending on the speed, so it is complicated. But by applying this, we could make the maximal usage of the lead generating energy. And then you can see this is the advantage of energy saving. Okay, thank you very much for your attention, and I'm very sorry for my bad timekeeping. Thank you very much. Okay, thank you, Professor Dr. Takafumi Koseki, for the excellent talk, and I think everyone really appreciate his video. So now I would like to invite Professor Dr. Somrok Jantra Amporn, Chairman of Commission on Research and Innovation Council of University Presidents of Thailand to give the gift for our third keynote speaker of TRRN 2022. Thank you, Professor Dr. Takafumi Koseki and Professor Dr. Somrok Jantra Amporn. So we will pause our program and we will have lunch first. So the lunch will be served at Cuisine Unplugged. And I would like to ask everyone, when you leave this room, please bring your belongings, since the staff will come and set up the table ready for the banquet in the evening. However, we will bring it right back in this room at 2 p.m. since we late around 20 minutes. So once again, we will be right back here at 2 p.m. to continue our keynote session. So I hope everyone enjoy your lunch and see you at 2 p.m. แล้วพบกันค่ะ So another announcement, so anyone who would like to collect the memory of the conference, so you can stop by two places. So the first one would be the backdrop in front of the conference room, okay, along the aisle. So, and the second spot would be the photo booth in front of the entrance. Okay, you can take the photo immediately. So everyone, so you can enjoy your lunch then.
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่งานนะครับ Thailand Railway Research Network นะครับหรือ TRRN 2020 นะครับก็วันนี้บรรยากาศในงานก็คึกคักมากนะครับนักวิจัยก็ได้จากหลากหลายมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับวันนี้ช่วงเช้าก็มีผู้เข้าร่วมมากกว่า200ท่านนะครับแล้วก็จาก40หน่วยงานนะครับวันนี้บรรยากาศในงานก็มีการนะครับบรรยายแล้วก็มีการจัดแสดงผลงานนะครับวันนี้ผมมีโอกาสโชคดีมากครับได้อยู่กับนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการจัดงาน TRRN ในครั้งนี้นะครับผมก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์นะครับโดยเริ่มจากนะครับท่านแรกนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.คมกิจเล็กสกุลนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจการพัฒนาววนด้านกำลังคนนะครับและสถาบันความรู้สกสวนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานหลักในการจัดงานในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์คมกิจครับสวัสดีครับครับผมอาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับงานในวันนี้แล้วอาจารย์มองคาดหวังผลลัพธ์ของงาน TRRN 2022 ไว้ว่าอย่างไงบ้างครับครับอาจารย์ขอบคุณครับจริงแล้วก่อนอื่นต้องขอบคุณทางทปอนะครับแล้วก็ทางสถาบันวิจัยรางนะฮะทั้ง2สถาบันนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ช่วยเราในการที่จะผลักดันนะครับคอนโซเทียมเรื่องของรางเพื่อเป็นอเจนดาของประเทศนะครับจริงแล้วเรามีพื้นฐานนะครับในเรื่องของการวิจัยเรื่องรางเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่ามันกระจัดกระจายตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะเอานักวิจัยมารวมตัวกันแล้วเราก็พยายามที่จะผลักดันให้งานวิจัยเนี่ยจากที่เราบ่นกันว่ามันจากอยู่บนหิ้งนะครับเราก็เอามานะครับเอามาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ขึ้นจริงๆนะครับจังครับเป็นเป้าหมายหลักๆนะครับในการที่เรารวมคอนโซเทียมกันครั้งแรกเนี่ยในส่วนของสกสวนะครับงบประมาณมี2ส่วนทั้งในส่วนที่เป็น Fundamental Fund นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น Strategic Fund นะครับงบประมาณที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับที่นักวิจัยดำเนินการอยู่รวมถึงในปีงบประมาณ66ด้วยเนี่ยนะครับเรายังคงทำในลักษณะที่เป็นคอนโซเทียมแล้วก็ขอความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยต่างๆในการคอนทริบิวงบประมาณนะอาจารย์ฮะเพราะฉะนั้นงบประมาณในก้อนแรกก็ยังคงเป็นงบประมาณในที่เราเรียกว่า Fundamental Fund ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอาจารย์ถามว่าเป้าหมายเราคืออะไรก็คงจะต้องก้าวไปสู่ในส่วนของที่เป็น strategic fund นะครับจังครับเพราะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบพข.ก็ดีนะครับที่เป็นเรื่องของชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนหรืองานวิจัยบางงานที่สามารถข้ามไปสู่ TRL ในระดับสูงได้ก็จะไปของงบประมาณในส่วนที่เป็นบพข.นะฮะอาจารย์ฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับอาจารย์ที่พยายามที่จะผลักดันอยู่ก็คือเรื่องของตรงกับคอนเฟอเรนซ์เราเลยนะครับในวันนี้ก็คือ Hub of Knowledge กับ Hub of Talent นะครับเพราะฉะนั้นทางวช.เองนะครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับเป็นคนดูแลในเรื่องของHub of Talent อยู่อันนั้นก็พยายามที่จะผลักดันนะครับให้งานวิจัยคอนโซเทียมเรานะครับสามารถที่จะของงบประมาณ Hub of Talent นะครับจากทางวช.ได้ครับจังครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับผมก็งานในวันนี้นะครับก็อยากจะพูดถึงก็คือทางด้านระบบรางเนี่ยเราเห็นว่าเรามีผู้เข้าร่วมเนี่ยเป็นนักวิจัยนะครับจากหลายสาขาเลยนะครับซึ่งในเรื่องของการทำงานวิจัยเนี่ยนะครับผมก็อยากจะเรียนสอบถามกับนะครับท่านแขกคนสำคัญของเราในวันนี้เลยนะครับก็นะครับขออนุญาตนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สันตินะครับเจริญพรพัฒนานะครับท่านเป็นปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางนะครับโอเคครับท่านครับวันนี้ผมอยากจะสอบถามท่านนิดนึงว่าจากผลงานที่เราจัดในวันนี้เนี่ยนะครับในมุมมองของทางสถาบันวิจัยรางนะครับเราจะร่วมมือกับนักวิจัยในมหาวิทยาลัยแล้วก็จะร่วมสนับสนุนกันอย่างไรดีครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับก็อย่างที่ผมเมื่อกี้ได้พูดบนเวทีครับว่าเราเองเนี่ยสถาบันอยู่ที่กระทรวงคมนาคมนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เราสามารถจะวางนโยบายของการวิจัยเนี่ยให้สอดคล้องกับนโยบายของทางระบบรางของกระทรวงได้เพราะว่าเราพูดอยู่ตลอดว่าทำงานวิจัยให้ดีเนี่ยเราต้องทำงานวิจัยที่ตอบโจทย์ของดีแมนใช่ไหมครับวันนี้การที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยตั้งสถาบันวิจัยรางนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะต้องการจะให้เกิดสิ่งนี้แหละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกระทรวงเองก็ไม่ได้มีคนที่เป็นนักวิจัยมาตั้งแต่ต้นนะครับสถาบันเองตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คงมีนักวิจัยอยู่กลุ่มหนึ่งแต่เรื่องระบบรางเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วก็ต้องการความรู้ความเชี่ยวชาญที่หลากหลายมากนะครับแน่นอนพอคิดในมุมนี้นักวิจัยในมหาวิทยาลัยนักวิจัยในสถาบันวิจัยที่ลงทุนไปแล้วผมว่าเราลงทุนเรื่องระบบรางไปแล้วนับหลายพันล้านบาทนะครับที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมเองก็คุยกันในกระทรวงบอกว่าเราคงต้องใช้วิธีการทำงานร่วมกับนักวิจัยนะครับกับสถาบันวิจัยที่ invest ไปเยอะแล้วในอดีตนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันมหาลัยนี้จะมีความเก่งเรื่องนี้เวลาเราได้รับการทำ technology transfer มาจากบริษัทนี้หรือเรามีโจทย์วิจัยนี้เราก็อยากจะให้มหาลัยนี้ช่วยเป็นต้นนะครับผมคิดว่าเราคงต้องมาวางคล้ายๆคอนเซปต์ของ Center of Excellence แต่ต้องมองในระยะร่วมกันนะครับแล้วอยู่บนโจทย์ที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยอยากจะเห็นผมคิดว่ามันมีสิ่งที่ต้องทำงานร่วมกันเยอะมากนะครับจากที่คุยแล้วก็วันนี้ได้ฟังทางผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศหลายท่านเนี่ยก็บอกโอ้มีโจทย์อีกเต็มไปหมดเลยที่เราทำได้นะครับแล้วผมเองก็ถ้ากลับมาคำถามก็คือยังไงคงต้องให้ชักชวนนักวิจัยนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยมาทำงานร่วมกันเยอะๆครับครับผมขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ได้ฟังเลคเชอร์ของอาจารย์สันตินะก็เห็นภาพใหญ่ของเรื่องระบบรางในงานวิจัยเลยนะครับผมท่านสุดท้ายนะครับก็เป็นท่านที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานในครั้งนี้และเป็นกำลังสำคัญมากๆเลยนะครับที่มีการรวบรวมนักวิจัยนะครับแล้วก็สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญอาจารย์ศาสตราจารย์นะครับดร.สมเลิกจันทรอำพรนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการวิจัยและนวัตกรรมนะครับของทางทปอ.นะครับอยากให้อาจารย์สมเลิกนะครับช่วยพูดถึงการดำเนินการในขั้นถัดไปของทางทปอ.แล้วก็ของทาง Hub of Talent หน่อยครับครับขั้นถัดไปก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะ แล้วตอนบ่ายเนี่ยเราก็จะเริ่มอีกเซสชันหนึ่งขั้นถัดไปนี่หมายถึงตอนบ่าย ตอนบ่ายคือว่าเราอาจจะได้มีเซสชันที่ได้มีการพูดคุยกันระหว่างหลายๆหน่วยงานซึ่งอาจจะยังไม่เคยเจอกันก่อนบางมหาลัยเขาก็มีผลงานอยู่แต่ว่าอาจจะต้องการทดสอบบางอย่างเพื่อให้มันได้มาตรฐานแล้วก็อาจจะมีบางหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านทดสอบมาตรฐานก็อาจจะมาพูดคุยแมทชิ่งกันได้นะครับคิดว่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งว่าบ่ายนี้นักวิจัยก็จากหลายที่เนี่ยน่าจะได้เจอกันและพูดคุยกันว่าน่าจะทำอะไรด้วยกันเพิ่มเติมได้บ้างนะครับซึ่งพอเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องทางที่อาจจะพัฒนาเป็นโครงการวิจัยที่ภายใต้ Fundamental Fund ร่วมกันหรือว่าอาจจะมองว่าไอ้ชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้ถ้าจะให้สำเร็จได้อาจจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากนักวิจัยจากต่างประเทศด้วยหรือไม่ถ้าได้มันก็อาจจะเชื่อมโยงไปสู่กระบวนการพัฒนาข้อเสนอของการด้าน Hub of Talent เป็นต้นนะครับครับผมขอบคุณมากเลยครับนี่ก็เป็นผู้บริหารทั้ง3ท่านนะครับที่ลงมาสนับสนุนงานทางด้านระบบรางนะครับตัวจริงเลยแล้วก็ขอบคุณนะครับในตัวแทนของนักวิจัยด้วยนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับผมขอบคุณครับผมท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง3ท่านไปเบรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่เซสชั่นของการพูดคุยกันในแต่ละกลุ่มนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทั้งท่านเลยครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเดินดูบูธนะครับต่างๆด้วยนะครับผมในการจัดงานในวันนี้เนี่ยเราแบ่งนะครับกลุ่มมาเป็น4กลุ่มนะครับทั้งเรื่องกลุ่มที่1ก็คือด้าน Civil แล้วก็ Infrastructure นะครับกลุ่มที่2ก็คือด้าน Mechanical Components นะครับด้านชิ้นส่วนทางกลนะครับในหัวข้อที่3ก็ด้านของด้าน Operation แล้วก็ Logistics นะครับในเรื่องที่4ก็เป็นด้านของ Electrical แล้วก็ Signaling นะครับหรือระบบไฟฟ้าแล้วก็อนุสัญญาณนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมขอตัวช่วยนะครับพิธีกรช่วยสักคนหนึ่งนะครับเรียนเชิญคุณแป้งมาช่วยกันเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินชมบรรยากาศในงานแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับว่าวันนี้มีหน่วยงานอะไรที่มาแสดงผลงานบ้างนะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นนักวิจัยนะครับที่อยู่ในสาขานี้ทางด้านระบบรางนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเรียนเชิญทางด้านนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาที่บูธที่1เลยนะครับบูธที่1ก็จะเป็นเรื่องของทางววนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์อานัทมาให้ข้อมูลนิดนึงนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมรบกวนอาจารย์อานัทแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับผมครับสวัสดีครับผมอานัทหาทรัพย์ครับก็เป็นผู้การศูนย์ทดสอบมาตรฐานระบบขนส่งทางรางนะครับอาจารย์ครับก็เป็นหน่วยงานที่สังกัดววครับทางววเนาะวันนี้อาจารย์เตรียมอะไรมาแสดงครับแล้วอาจารย์เห็นบอกว่าอาจารย์อยากจะให้นักวิจัยเนี่ยได้รับทราบข้อมูลแล้วก็อาจจะมาทำงานวิจัยร่วมกันใช้เครื่องมือในศูนย์ของอาจารย์ด้วยครับวันนี้ก็เป็นงานที่ดีนะครับได้มีโอกาสได้เจอนักวิจัยจากหลายสถาบันนะฮะครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าบทบาทของสทรววของหน่วยงานผมเนี่ยก็จะมีในเรื่องความพร้อมในเรื่องของพวกอุปกรณ์เครื่องมือทดสอบซึ่งมีอยู่จำนวนค่อนข้างมากทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้นักวิจัยทุกท่านได้ทราบก็คือว่าเราก็ยินดีนะครับที่จะมีการแชร์ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงงานวิจัยนะครับเพราะว่าบทบาทหลักของเราคือการให้บริการทดสอบก็จริง
แต่ว่าถ้าได้ถูกเอามาใช้ในงานวิจัยด้วยผมมองว่าเป็นประโยชน์กับประเทศมากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านนักวิจัยท่านใดเนี่ยได้รับทุนวิจัยจากทางสกสวก็ดีหรือหน่วยงานทุนอื่นก็ดีเนี่ยแล้วเห็นว่าเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทางววมีเนี่ยสามารถช่วยสนับสนุนงานท่านได้นะครับเราก็ยินดีที่จะช่วยซัพพอร์ตตรงนี้ให้ด้วยนะครับโดยที่ก็จะมีวิธีการต่างๆตามขั้นตอนระเบียบนะครับแต่ว่าก็คงจะเป็นสิ่งที่ช่วยท่านลดอุปสรรคในเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้ในงานวิจัยได้ด้วยครับอาจารย์โอเคครับขอบคุณมากเลยถ้าอย่างนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมครับผมก็ขอบคุณอาจารย์มากครับยินดีครับสวัสดีครับครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางววนะครับผมเรียกววแล้วกันแต่คือศูนย์อาจารย์ก็คือเป็นชื่อศูนย์ทดสอบมาตรฐานนะครับถ้าจะดูตามสทรนะครับโอเคนะครับก็เราก็จะเห็นการทดสอบอะไรในระดับคือทดสอบให้กับต่างประเทศก็เยอะมากด้วยนะครับแล้วก็จริงๆอยากจะซัพพอร์ตนักวิจัยไทยนะครับเพื่อให้ได้เอาไปใช้ประโยชน์ในประเทศนะครับครับเสริมงานวิจัยในประเทศไทยโอเคครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับผมขอบคุณครับนะครับอันนี้ก็เป็นบูธแรกๆที่เราพาไปชมนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมในบูธถัดไปนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ของอาจจะยังไม่เยอะเท่าตอนนี้เราเหมือนจะมีสมาชิกเพิ่มแล้วก็มีชิ้นงานเพิ่มเติมนะครับก็บูธถัดมาเดี๋ยวขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับของทางสวทชนะครับดร.โอเคครับดร.สุธีแล้วกันโอเคเดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวอีกทีนึงนะครับให้กับทางท่านผู้ชมทางไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับสุธีครับผมสุธีโอลาลิทินันนะครับก็เป็นนักวิจัยอยู่กลุ่มศูนย์วิจัยระบบรางของสวทชนะครับครับอาจารย์อาจจะเมื่อเช้าเราคุยกันไปรอบนึงแล้วครับอาจจะสลับมาเรื่องอื่นก็ได้หรืออาจารย์จะคุยเรื่องเดิมก็ได้ถ้าอาจารย์อยากจะแนะนำรอบนึงก็หลักๆนะครับตอนนี้คือที่ระบบรางของเราเนี่ยครับก็พยายามจะทำเกี่ยวกับงานวิจัยนะครับที่ตอบโจทย์พวกระบบรางจริงๆนะครับแล้วก็พยายามจะหาพวกเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบทั้งเรื่องของการแตกร้าวแล้วก็หาอะไรนะฮะหาชิ้นส่วนใหม่ๆนะครับโดยใช้เทคโนโลยีการคำนวณเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีของเลเซอร์นะครับอันนี้เป็นภาพกว้างนะครับครับสวทช.ก็จะเป็นจะเห็นมีงานวิจัยใหม่ๆแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยอยู่เป็นตลอดเวลาอย่างเทคโนโลยีเลเซอร์เนี่ยก็น่าสนใจมากปัจจุบันเนี่ยก็เอาเทคโนโลยีเลเซอร์มาในการเชื่อมนะครับวัสดุในการพอกผิวรางครับยังมีการเปรียบเทียบกับโปรเซสอื่นๆด้วยครับอย่างอันนี้นะครับก็อย่างเช่นแต่ก่อนทำอันนี้อาจจะไม่ใช่ความถนัดผมนะครับแต่ทีเนี้ยเรื่องสมัยก่อนนะครับเชื่อมพอกนะครับสมัยก่อนเชื่อมพอกนี่เขาจะใช้เป็น arc welding ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนื่องจาก arc welding เนี่ยมันจะทำให้ควบคุมความร้อนได้ยากและจะทำให้ตัววัสดุเนี่ยสูญเสียความสามารถของมันไปนะครับทางกลุ่มเนี่ยก็ได้มีการแนะนำลองเอาเรื่องของเลเซอร์เวลดิ้งเนี่ยมาช่วยนะครับเพราะว่าตัวเลเซอร์เนี่ยมันจะทำให้ความร้อนที่กระจายตัวไปในตัวเหล็กรางเนี่ยน้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันจะทำให้คงสภาพหรือคงประสิทธิภาพของโครงสร้างได้ดีกว่านะครับในขณะที่ก็ยังซ่อมผิวแตกร้าวอะไรอย่างนี้ต่างๆได้นะครับครับผมวันนี้ฟังการบรรยายจากนักวิจัยต่างประเทศแล้วเป็นยังไงบ้างครับผู้เชี่ยวชาญจากทางต่างประเทศก็ดีมากเลยครับได้ความรู้อะไรใหม่ๆนะครับโอเคครับได้ครับขอบคุณมากเลยครับก็ขอบคุณหน่วยงานสวทช.ด้วยนะครับก็ที่มาช่วยร่วมกันจัดแสดงนะครับสวทช.เองก็เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทอย่างมากนะครับในเรื่องระบบรางแล้วก็เห็นงานวิจัยแล้วก็มีนักวิจัยที่ออกมาให้ความรู้แล้วก็ทำงานผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับครับผมอาจารย์อยากจะเสริมตรงส่วนไหนไหมครับงั้นเดี๋ยวขอไมโครโฟนให้รบกวนอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะครับให้ทางบ้านรู้จักด้วยสวัสดีครับก็โคสิทธิ์วงศ์วินแก้วนะครับปัจจุบันก็เป็นวิศวกรอาวุโสอยู่ที่สวทช.นะครับครับผมในส่วนที่งานที่เราทำก็จะเป็นงานเกี่ยวทางด้านของงาน inspection และงานซ่อมบำรุงนะครับเราก็มีการทำเรื่องของ machine vision นะครับสำหรับการตรวจสอบบุตรยึดรางกรณีที่มันเกิดความเสียหายขึ้นมาหรือว่ามันหลุดหายไปซึ่งเป็นปัญหาที่เราเจออยู่ในปัจจุบันของระบบรางของประเทศไทยนะครับเราก็ใช้เรื่องของ machine vision มาในการ inspect นะครับร่วมกับ AI นะครับนอกจากหมุดยึดรางที่มันหลุดหายไปหรือเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยมันยังสามารถ inspect
สามารถดีเทคเรื่องของความเสียหายของรางที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับก็คือเป็นเครื่องมือเดียวที่ทำได้ทั้ง2 อย่างในครั้งเดียวกันเลยนะครับ อันนี้คล้ายๆกับที่งานวิจัยที่อาจารย์จาก UIUC ใช้กล้องในการตรวจสอบนะอันนี้ก็คล้ายๆกันเลยแต่ตรวจสอบคนละส่วนกันของอาจารย์ของเราเน้นที่ตัวรางครับถ้าไม่มีความเสียหายยังไงอีกส่วนหนึ่งที่เราทำก็คือเราจะสร้างฐานข้อมูลความเสียหายของรางที่เกิดขึ้นในประเทศนะครับเพื่อดูว่าปัญหาหลักของรางในประเทศของเราเนี่ยมันเสียหายจากสาเหตุไหนแล้วก็เราจะมีการวางแผนในการซ่อมบำรุงได้อย่างไรนะครับตอนนี้เราก็มีการกำหนดเรื่องของโปรโตคอลในการเก็บข้อมูลความเสียหายเรามีการวิเคราะห์ความเสียหายของรางที่เกิดขึ้นในประเทศของเราจริงๆว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็เราจะพัฒนาไปสู่แอปพลิเคชันในการเก็บข้อมูลแล้วก็สร้างเป็นดัตต้าเบสขึ้นมาซึ่งเราหวังว่าทุกคนจะสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในการวางแผนในการซ่อมบำรุงรางได้ครับตอนนี้ Database นี่ Open ให้เข้าไปดูแล้วยังครับตอนนี้ยังครับยังนะครับเดี๋ยวรอติดตามตอนนี้เรากำลังจะเริ่มโครงการใหม่ที่รถไฟที่ภาคเหนือครับนะครับก็จะเริ่มเร็วๆนี้จะพัฒนาแอปพลิเคชันเร็วๆนี้ครับครับผมเดี๋ยวยังไงเรารอติดตามกันนะครับว่าฐานข้อมูลตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผมครับขอบคุณมากครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินดูในบูธถัดไปนะครับตอนนี้เรามาเดินทางมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นบูธของนักวิจัยทั้งหมดเลยนะครับของทางทปอเราก็จะแบ่งออกมาเป็นส่วนแรกก็จะเป็นส่วนทางด้านโยธานะครับเดี๋ยวเรามีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับครับผมนายพระชัยใหม่จีนนะครับเป็นตัวแทนของศูนย์วิศวกรรมโยธาและฐานรากระบบรางขั้นสูงครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับครับผมวันนี้เอาอะไรมาให้มาจัดแสดงครับผมตัวนี้จะเป็นโครงการวิจัยที่เกี่ยวกับการใช้หินบาลาสหรือว่าหินโรยทางครับที่มีการใช้ไปแล้วระยะเวลาหนึ่งแล้วพอมันเสื่อมสภาพเราจะพยายามที่จะศึกษาว่าเราจะเอาหินที่เสื่อมสภาพนั้นกลับมาใช้ใหม่ยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่ว่าเมื่อเทียบกับหินใหม่ที่มีความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมมากกว่าแต่ว่าหินเก่าก็จะมีความสึกเปราะลงไปจากการเคลื่อนตัวของรถไฟนะครับมันก็จะมีความมนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับปกติอายุการใช้งานของหินพวกนี้มันนานเท่าไหร่ครับมันต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ครับตัวนี้จะมีเขาจะเรียกว่าดัชนีที่เราใช้ในการวัดก็คือพวกดัชนีการปนเปื้อนอะไรเงี้ยครับเป็นตัวพื้นฐานที่ง่ายที่สุดที่เขาใช้กันว่าเมื่อไหร่แล้วจะถึงเวลาที่ต้องไปเปลี่ยนหรือว่าไปซ่อมน่าสนใจมากเลยครับก็อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งโอเคโดยที่ศูนย์เราจะดูเกี่ยวกับโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างส่วนล่างของรางรถไฟหรือว่าที่เราเรียกกันว่า substructure ครับเป็นหลักก็คือส่วนที่เป็นตั้งแต่ส่วนใต้หมอนรองรางรถไฟลงไปเป็นหลักครับก็เรื่องของงานโยธาก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะก็เป็นส่วนที่เราก็เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับก็โอเคครับผมก็มาจากศูนย์วิศวกรรมโยธาและฐานรากระบบรางนะครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับครับผมต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นบูธถัดมานะครับโอเคอันนี้จะมาอยู่ในกลุ่มของทางด้านระบบไฟฟ้าแล้วก็อนุสัญญาณนะครับเรียนเชิญอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับครับผมก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชยุทธสัมภวคุปนะครับก็จริงๆก็เอางานที่เป็นโครงการ STI Railway Challenge นะครับมาออกบูธเนาะซึ่งจริงๆโครงการ STI Railway Challenge เนี่ยเป็นโครงการที่เกิดมาสักตั้งแต่ปี 2561 นะครับก็คือเราได้งบสนับสนุนจากสอวช.นะครับจากร่วมกับม.เทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้โครงการนี้มาโดยเราแบ่งออกเป็น2เฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยเราศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดโครงการที่เป็นเขาเรียกว่า Railway Challenge เนี่ยในประเทศไทยก่อนว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะนำการแข่งขันนี้ก็คือการสร้างรถหัวรถจักรเนี่ยมาจัดแข่งขันในประเทศไทยซึ่งไอโครงการนี้จริงๆมันอยู่ที่ประเทศอังกฤษครับเกิดที่ประเทศอังกฤษเราเอาตรงนั้นเนี่ยมาจัดในประเทศไทยปีแรกเราก็ศึกษาความเป็นไปได้แล้วก็เฟสที่2เนี่ยเราก็มีการพัฒนาตัวนักศึกษาให้มีความพร้อมที่จะจัดแข่งขันไปในขึ้นภายในประเทศไทยในปีที่3นะครับซึ่งปีนี้เราจะมีจัดกันสิ้นปีโดยเป็นการจัดครั้งแรกก็คือเป็นเรื่องของดีไซน์คอนเทสต์นะครับก่อนแล้วปีหน้าเราก็จะจัดแข่งในประเทศไทยจริงๆซึ่งเราเตรียมในปีหน้าที่จะถึงนี้ปีหน้าที่ถึงนี้เราจะมีการจัดครับแล้วก็เตรียมสถานที่ไว้ที่โคราชก็คือตรงบริเวณคลองไผ่เราเตรียมสนามแข่งขันไว้เรียบร้อยแล้วในส่วนของปีหน้าเราก็จะมีจัด
แต่ว่าปีนี้เราจะมีจัดอย่างแรกก็คือการดีไซน์ก่อนครับดีไซน์คอนเทนต์ออกแบบร่วมกันกับหลายๆมหาวิทยาลัยอันนี้รวมทั้งหมดเลยหรือจะเเฉพาะส่วนของทางไฟฟ้าแล้วก็หมดเลยครับเป็นการพัฒนาตัวออกแบบตัวหัวรถจักรเลยครับเป็นขนาดเล็กครับเนี่ยเหมือนอย่างนี้ฮะก็จะเป็นการดีไซน์ตัวอย่างการดีไซน์ของเขาครับครับผมโอเคครับเดี๋ยวอาจารย์ชัยยุทธจะอยู่ในกลุ่มของไฟฟ้าในช่วงบ่ายนะก็เดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูลต่างๆที่นักวิจัยในทปอได้พัฒนาทำการวิจัยขึ้นมานะครับอาจารย์อยากจะพูดเสริมอะไรในเรื่องของผลงานทางด้านระบบไฟฟ้าระบบอนุสัญญาณในกลุ่มทปอไหมครับก็จริงๆในส่วนของระบบไฟฟ้าให้ฟังนิดนึงในระบบไฟฟ้าของทปอจริงๆก็มีหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่ดำเนินการเกี่ยวกับด้านระบบไฟฟ้าเนาะแล้วก็อนุสัญญาณด้วยนะครับก็วันนี้เราก็เชิญทั้งหลายๆมหาวิทยาลัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางด้านนี้เนาะมาอย่างเช่นทางลาดกระบังเองทางมสสสุนทรีเองนะครับทางเกษตรศาสตร์ทางมขแล้วก็ทางพระจอมเกล้าธนบุรีด้วยนะครับก็มีหลายๆท่านครับที่เขาเรียกไงครับได้ทำงานวิจัยประสบการณ์งานวิจัยที่เขาทำมากันเยอะแล้วก็แนวทางที่เราจะพัฒนาต่อในอนาคตเนี่ยมันก็คงจะพยายามพาให้มันไปอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับครับผมครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเรานะครับขยับไปในบูธถัดไปนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับอันนี้ของอาจารย์จะพูดถึงเรื่องชิ้นส่วนทางกลใช่ไหมครับโอเคอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรลบกิติสาธรนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมงานวิจัยและแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับครับวันนี้อาจารย์อยากจะพูดถึงงานวิจัยในเรื่องอะไรครับครับวันนี้ก็จะเป็นผลงานของมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้รับงบประมาณโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยปี 2564 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นแบบของรถขับเคลื่อนอัตโนมัติแบบไร้คนขับนะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า Automate People Mover หรือ APM นะครับจริงๆรถคันนี้มีใช้งานอยู่ในเมืองไทยก็คือใช้ที่สนามบินสุวรรณภูมิในการรับส่งผู้โดยสารระหว่างเทอร์มินัลแล้วก็ใช้ในรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับงานวิจัยนี้คือเราก็จะพัฒนารถคันนี้โดยใช้องค์ความรู้ที่นักวิจัยในประเทศไทยได้พัฒนานะครับร่วมกับภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในประเทศแล้วก็ใช้วัสดุที่อยู่ในประเทศในการพัฒนาคันนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การพัฒนาตัวรถนะครับระบบไกด์ระบบขับเคลื่อนต่างๆระบบแบตเตอรี่นะครับแล้วก็รวมถึงระบบควบคุมนะครับแล้วก็มีระบบซิมูเลชันนะครับเพื่อใช้ในการเรียนรู้นะครับซึ่งเราคิดว่านี่น่าจะเป็นคันแรกของไทยที่ทำโดยคนไทยนักวิจัยไทยใช้ของไทยนะครับก็มีการร่วมกับภาคอุตสาหกรรมหลายภาคส่วนนะครับในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆรวมถึงระบบคอนโทรลระบบแบตเตอรี่รถคันนี้ใช้ไฟฟ้านะครับใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าแต่ก็วิ่งด้วยรางตรงกลางนะครับก็เป็นอัตโนมัติครับผมครับผมอันนี้เป็นต้นแบบคันแรกที่ได้ผลิตขึ้นจริงแล้วก็ทดลองจริงครับโอเคใช่ครับก็ถ้าสนใจก็พระนครเหนือยินดีต้อนรับนะครับสามารถมาดูการวิ่งโชว์รถดูนวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นตัวนี้ได้นะครับครับผมโอเคน่าสนใจมากเลยครับก็แล้วในถัดไปมีหนังสือตรงนี้อยู่อาจารย์อาจจะพูดถึงหนังสือนิดนึงได้ไหมครับครับหนังสือตรงนี้นะครับก็คือเป็นทีมของนักวิจัยของพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับร่วมกันแปลตำรานะครับเป็นวิศวกรรมเทคโนโลยีระบบรางนะครับก็เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้จากต่างประเทศนะครับแล้วก็บวกกับองค์ความรู้ที่นักวิจัยของไทยนะครับร่วมกันสร้างขึ้นนะครับหนังสือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนังสือระบบรางที่ดีมากเล่มหนึ่งเพราะว่ารวมผู้เขียนจากหลากหลายสาขานะครับร่วมกันแต่งขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบคุณมากแล้วก็ยังมีหลักสูตรนะครับร่วมนะครับก็คือเป็น Joint Degree Master โปรแกรมทางด้านระบบรางนะครับที่บัณฑิตวิทยาลัยนานาชาติสิรินธรนะครับเราเรียกสั้นว่า TGGS นะครับก็จะมีทุนเรียนนะครับก็คือร่วมกับประเทศเยอรมันนะครับผมแล้วก็สามารถนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนทำวิจัยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญมากมายหลายสาขานะครับแล้วก็รวมถึงผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศด้วยนะครับครับผมขอบคุณอาจารย์วรลบมากเลยครับให้ข้อมูลครบถ้วนเลยงั้นเดี๋ยวเราจริงๆผลงานเนี่ยบางส่วนจะไม่ได้จัดแสดงโชว์นะครับแต่จะอยู่ในรูปของวิดีโอบ้างนะครับรูปของโปสเตอร์จัดแสดงนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินมาดูในส่วนนี้นะครับที่เป็นโปสเตอร์การจัดแสดงผลงานนะครับซึ่งหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่ไม่ได้มาเข้าร่วมงานก็จะส่งเป็นโปสเตอร์มานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะขอสัมภาษณ์เจอใครบุคคลสำคัญคนไหนก็ขอสัมภาษณ์นะครับก็ขอสวัสดีอาจารย์ภูมินทร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ภูมินทร์รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์ภูมินทร์นี่อยู่ในส่วนของไฟฟ้าแล้วก็ระบบอนุสัญญาณในกลุ่มทปอด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็จริงๆก็ผมก็มาช่วยดำเนินการในส่วนของที่เป็นส่วนของระบบไฟฟ้าและอนุสัญญาณนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะมีการทำเวิร์กช็อปกันนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งผมก็มาในฐานะมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็มาจากส่วนที่เราเรียกว่าแคลร์นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มใหม่ที่เพิ่งตั้งขึ้นมานะครับ
ก็ในกลุ่มแคลร์เนี่ยก็จะมีที่สำคัญก็คือเรามีหลักสูตรด้วยนะครับก็เป็นหลักสูตรมาสเตอร์นะครับเป็นอินเตอร์นะครับชื่อหลักสูตรก็ Railway Transportation นะครับซึ่งในหลักสูตรเราก็เรียนประเภทเป็นโมดูลนะครับ1วิชาก็สามารถเรียนจบได้ภายใน2 สัปดาห์เท่านั้นนะครับแล้วก็กับภาคอุตสาหกรรมกรณีที่ไม่มีเวลาก็มาเรียนเก็บไว้ก็ได้นะครับมีเวลา5 ปีนะครับสามารถต่อยอดมาเป็นปริญญาโทได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลักสูตรนะครับในส่วนของงานวิจัยอื่นๆก็มีหลากหลายนะครับเดี๋ยวผมจะขอแนะนำนะครับทีมงานอยู่ในกลุ่มอยู่ในแคลร์นี่เหมือนกันครับผมใช่ไหมครับสวัสดีครับอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับค่ะอาจารย์ลลิตานฤปิยคุณนะคะจากวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาลัยมหิดลค่ะครับอาจารย์จะพูดถึงผลงานตรงไหนครับค่ะก็ผลงานหนึ่งของกลุ่มแคลร์นะคะก็เป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่า BKK Rail นะคะก็เป็นผลงานที่ทำมาออกมาสักประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ค่ะนะคะBKK Rail ทำอะไรบ้างนะคะก็ดาวน์โหลดได้จากอันนี้ก็ปกติแล้วเวลาเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเราก็บางทีไม่รู้ว่าจะไปลงตรงไหนเดินทางยังไงขึ้นตรงไหนนะคะเราก็สามารถเอาแอปพลิเคชันนี้ใช้ได้แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดเราจะขึ้นสถานีนี้ลงสถานีนี้ต้องไปต่อตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็บอกได้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดเป็น AIL ตอนนี้ก็คือสามารถเช็คเวลาแบบเรียลไทม์ได้เลยว่ารถจะเข้าที่สถานีกี่โมงแล้วก็จะออกกี่โมงนะคะรวมถึงมีฟีเจอร์แบบว่าถ้าเกิดเป็นสถานีของ MRT ที่เขามีลานจอดรถก็สามารถเช็คเรียลไทม์ได้เหมือนกันว่ามีที่จอดรถเหลือกี่คันนะคะอย่างนี้ค่ะก็จะมีบอกว่ามีที่จอดรถเหลือกี่ที่นะคะแล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้ว่าเราจะไปสถานีนี้ลงสถานีนี้ขึ้นแพลตฟอร์มไหนลงแพลตฟอร์มไหนไปต่อตรงไหนนะคะด้วยราคาเท่าไหร่ค่ะอันนี้คือรวมข้อมูลของทุกสายเอามารวมกันเลยค่ะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็น MRT BTS หรือ SRT ก็รวมไว้ในที่เดียวเลยนะคะ ARL ด้วยค่ะดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีใช่ค่ะฟรีค่ะทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับผมมีประโยชน์มากเลยครับครับผมก็เดี๋ยวท่านไงทดลองไปดาวน์โหลดกันได้นะครับหาไม่ยากก็คือ BKK ชื่อแอปพลิเคชันก็คือ BKK Rail นะครับก็อย่างนี้ก็คือรวมทุกสายเลยทีนี้ก็จะสำหรับคนไทยเองก็ยากแล้วนะในการจัดการตารางพวกนี้นะครับสำหรับชาวต่างชาติก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับในการจัดตารางขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผมคุณอาจารย์ภูมินทร์ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต move ถัดไปในบูธอันนี้มีทางด้านชิ้นส่วนทางกลนะครับก็รบกวนอาจารย์แนะนำตัวด้วยนะครับก็สวัสดีครับก็พวกผมเป็นทีมวิจัยจากมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็นำทีมโดยรองศาสตราจารย์ดร.ประภาสเมืองจันทบุรีนะครับแล้วก็มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมใจจันอุดมนะครับแล้วก็ผมอาจารย์รมฎอนบุรพานะครับก็ทางทีมวิจัยของเราเนี่ยหลักๆก็จะได้ทำการวิจัยในส่วนของชิ้นส่วนทางกลที่เป็นแท่งห้ามล้อรถไฟนะครับหรือว่าเบรกชูนะครับที่ใช้ในการห้ามล้อรถไฟที่การรถไฟใช้อยู่ปัจจุบันนะฮะครับก็จะมีการใช้อยู่ซึ่งล้วนนำเข้าจากต่างประเทศทั้งสิ้นนะครับรวมถึงอีกงานหนึ่งก็เป็นงานผลิตผงเชื่อมแล้วก็ชุดเชื่อมเทอร์มิตที่ใช้ในการเชื่อมต่อรางรถไฟนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะใช้วัสดุภายในประเทศนะครับเพื่อที่จะทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับซึ่งการรถไฟก็นำเข้า 100% เหมือนกันนะฮะณปัจจุบันนั้นเราก็พยายามที่จะวิจัยแล้วก็ผลิตผงเชื่อมเทอร์มิตขึ้นเองนะครับภายในประเทศแล้วก็ผลิตโมลนะครับเพื่อจะใช้ทำการเชื่อมต่อรางรถไฟนะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการทดสอบนะครับเรื่องสมบัติทางกลเพื่อให้ผ่านตามมาตรฐานที่การรถไฟหรือตามมาตรฐาน EN นะครับกำหนดนะครับซึ่งก็คาดว่าถ้าทุกอย่างผ่านเนี่ยแล้วก็การรถไฟเนี่ยนะครับอาจจะได้ทดลองนำไปใช้ดูนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือทดสอบทั้งคุณสมบัติของตัวผงเองแล้วก็ทดสอบคุณสมบัติหลังจากเชื่อมแล้วด้วยถูกไหมครับใช่ครับก็คือจะต้องทดสอบเรื่องของตั้งแต่วัตถุดิบในการผลิตผงเลยนะครับซึ่งตั้งแต่วัตถุดิบเริ่มต้นที่เราก็ผลิตเองนะครับแล้วก็มันก็จะมีตัวหลักๆก็จะเป็นตัวสเกลเหล็กนะครับที่จะได้จากเวทของอุตสาหกรรมนะครับอันนี้คือเราได้มาจากกากอุตสาหกรรมนะครับที่เรามาใช้เพื่อเป็นการรีไซเคิลแล้วก็ตัวผงอลูมิเนียมเราก็รีไซเคิลเองนะครับก็เป็นจากกระบวนการผลิตของเราเองนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายในการนำเข้าผงพวกนี้แล้วก็พัฒนาให้ได้คุณภาพเทียบเท่ากับเพราะว่าปัจจุบันก็การเชื่อมการขยายรางรถไฟเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีก็คือรางคู่หรือ
ทางไกลหรือรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ในบ้านเราก็กำลังขยายไปทั่วประเทศนะครับฉะนั้นการเชื่อมต่อรางรถไฟเนี่ยนอกจากการเชื่อมแบบแฟลตบัตที่ใช้เครื่องจักรก็จะมีการเชื่อมแบบเทอร์มิตที่นิยมใช้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดต้นทุนของผู้ผลิตหรือว่าของการรถไฟได้นะครับผมขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม ขอบคุณมากครับครับผมก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับที่อยู่ภายในงานของThailand Railway Research Network นะครับหรือ TRRN 2022 นะครับก็ยังไงในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมีการประชุมกลุ่มย่อยนะครับซึ่งในช่วงบ่ายอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดทั้งหมดนะครับแต่ข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจต่างๆพวกนี้เนี่ยเราก็จะพยายามเก็บรวบรวมไว้นะครับแล้วก็มีการแชร์แล้วก็โพสต์ลงไปนะครับในผ่านทั้งช่องทางของสกสวเองแล้วก็ช่องทางของทปอนะครับแล้วก็สามารถติดตามนะครับ Facebook ของหน่วยงานต่างๆนะครับวันนี้ที่เราไปพาเยี่ยมชมเนี่ยก็จะมีหลายหน่วยงานเลยนะครับก็ลองติดตามกันได้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สกสว เป้าหมายการสนับสนุนงานมูลฐานและแนวทางการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โดยสำนักกลยุทธ์แผนและงบประมาณท่านจะได้พบกับภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมและการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2562 มาตรา 17 กำหนดให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมที่จะของบประมาณจัดทำคำของงบประมาณดังต่อไปนี้มาตรา 17 วงเล็บ 1 คำของงบประมาณรายจ่ายประจำและรายจ่ายตามภารกิจของหน่วยงานที่ไม่ใช่โครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อสำนักงบประมาณได้โดยตรงและให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมแต่ละหน่วยมาตรา 17 วงเล็บ 2 คำของงบประมาณเพื่อโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อกสวตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและให้กสวพิจารณาคำขอและผลการดำเนินการของหน่วยงานแต่ละหน่วยในปีที่ผ่านมาประกอบการจัดสรรเงินกองทุนส่งเสริมววนให้เป็นงบประมาณของหน่วยงานนั้นโดยหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมอาจยื่นคำของงบประมาณของแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขอรับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนดังนี้คำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมตามภารกิจของหน่วยงานซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสามารถตอบสนองแนวนโยบายระดับชาติอันจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรหรือโครงสร้างพื้นฐานการบริหารจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีธรรมาภิบาลคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อดำเนินการตามแนวนโยบายระดับชาติยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาลรวมทั้งประเด็นที่เกิดจากความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์โดยตรงซึ่งสร้างผลกระทบในวงกว้างการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 มีรายละเอียดดังนี้ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณปีงบประมาณพ.ศ. 2567 องค์ประกอบของคำของงบประมาณปฏิทินงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววนในการยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund หน่วยงานในระบบววนที่มีพันธกิจด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต้องจัดทำแผนงานตามยุทธศาสตร์การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานจากนั้นนักวิจัยต้องจัดทำข้อเสนอโครงการที่สอดคล้องกับแผนงานดังกล่าวโดยหน่วยงานต้องคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญของแผนงานและข้อเสนอโครงการพร้อมทั้งจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานและขั้นตอนสุดท้ายหน่วยงานต้องจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานส่งมายังสกสวผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือนริสนอกจากการยื่นคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานแล้วนักวิจัยยังสามารถยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ผ่านหน่วยบริหารและจัดการทุนหรือ PMU ทั้ง 9 หน่วยตามแผนงานที่ PMU นั้นๆรับผิดชอบในช่วงเวลาที่ PMU ประกาศรับสมัครทุนเมื่อสกสวได้รับคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววนแล้วสกสวจะกลั่นกรองคำของงบประมาณและจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนเสนอต่อกสวคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววนและยื่นต่อสำนักงบประมาณต่อไป
เมื่อสกสวได้รับทราบงบประมาณเสนอตั้งตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณขั้น Pre-Ceiling แล้วสกสวจะแจ้งวงเงินงบประมาณขั้น Pre-Ceiling ต่อหน่วยงานในระบบววนเพื่อปรับคำของงบประมาณและปรับข้อมูลในระบบ NRIS เพื่อการจัดทำเอกสารประกอบการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปหลังการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ได้ประกาศใช้แล้วสกสวจะพิจารณาจัดสรรงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนให้แก่หน่วยงานในระบบววนและแจ้งงบประมาณที่ได้รับจัดสรรแก่หน่วยงานโดยหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจะต้องจัดทำเอกสารประกอบคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณโดยสกสวคาดหวังว่าหน่วยรับงบประมาณจะมีระบบการบริหารจัดการเพื่อติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการหรือแผนงานที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนไปจนสิ้นสุดระยะเวลาตามคำรับรองก่อนหน่วยงานจะยื่นคำขอรับงบประมาณหน่วยงานสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและประเภทหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววนตามประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพ.ศ. 2565 ตามประกาศสถาบันอุดมศึกษาของรัฐและหน่วยงานอื่นของรัฐสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรจะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์พัฒนาวิทยาศาสตร์หรือทำวิจัยและสร้างนวัตกรรมหรือมีวัตถุประสงค์อื่นที่สอดคล้องกับมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมพ.ศ. 2562 และต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์ทำวิจัยหรือสร้างนวัตกรรมด้วยตนเองและมีนักวิจัยในสังกัดโดยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องมีประสบการณ์ด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมไม่น้อยกว่า 3 ปีอย่างไรก็ตามหน่วยงานนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องได้รับความเห็นชอบจากกสวในการเพิ่มเติมรายชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพ.ศ. 2565 โดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีทั้งนี้ขั้นตอนการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานจะต้องดำเนินการผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NRIS โดยการบริหารจัดการในระบบประกอบด้วย User 3 กลุ่มดังนี้ 1. User หัวหน้าหน่วยงานจะใช้ส่งคำของงบประมาณต่อสกสวและส่งกลับผู้ประสานหน่วยงานแก้ไขคำของงบประมาณ 2. User ผู้ประสานหน่วยงานจะใช้อนุมัติการเข้าระบบของนักวิจัยกรอกข้อมูลคำของงบประมาณและส่งหัวหน้าหน่วยงานหรือส่งโครงการให้นักวิจัยแก้ไข 3. User นักวิจัยจะใช้กรอกข้อมูลโครงการและกดส่งผู้ประสานหน่วยงานก่อนการเข้าใช้งานระบบ NRIS หากหน่วยงานของท่านยังไม่มี Account ของหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานในระบบขอให้แจ้งชื่อหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานมายังอีเมลสกสวและทีมพัฒนาระบบ NRIS ตามแบบฟอร์มก่อนเปิดรับคำของงบประมาณทั้งนี้นักวิจัยภายในสังกัดหน่วยงานสามารถลงทะเบียนหรือดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มในการยื่นคำของงบประมาณและคู่มือการเข้าใช้งานระบบ NRIS ได้ที่ www.naris.go.th หรือประกาศหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณรวมถึงประกาศต่างๆของสกสวได้ที่ www.tsri.or.th องค์ประกอบของคำของงบประมาณของหน่วยงานที่ใช้ยื่นมายังกองทุนส่งเสริมววนแผนปฏิบัติการของหน่วยงานคือแผนพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่หน่วยงานรับงบประมาณจัดทำขึ้นเพื่อเป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติและกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและแผนกลยุทธ์ของหน่วยรับงบประมาณตลอดจนเชื่อมโยงกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติและแผนงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและภายใต้แผนปฏิบัติการของหน่วยงานประกอบด้วยแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานและข้อเสนอโครงการภายใต้แผนงานทั้งนี้
หน่วยงานสามารถยื่นแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาระบบบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นการยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIS สำหรับงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานปีงบประมาณพ.ศ. 2567 มี 4 ขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนที่ 1 ผู้ประสานหน่วยงานต้องเข้าไปกรอกข้อมูลหน่วยงานได้แก่วิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์ด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและชื่อแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานขั้นตอนที่ 2 นักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงานจัดทำข้อเสนอโครงการวิจัยตามแบบฟอร์มโดยเลือกว่าข้อเสนอโครงการดังกล่าวสอดคล้องกับแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใดของหน่วยงานขั้นตอนที่ 3 ผู้ประสานหน่วยงานจัดทำแผนงานโดยคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญโครงการภายใต้แผนงานและจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งของหน่วยงานจากนั้นผู้ประสานหน่วยงานสร้างแผนปฏิบัติการของหน่วยงานโดยจัดลำดับความสำคัญของแผนงานในแผนปฏิบัติการพร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนกดส่งหัวหน้าหน่วยงานขั้นตอนที่ 4 หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องและส่งคำของงบประมาณของหน่วยงานต่อสกสวผ่านระบบ NRIS ปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ของกองทุนส่งเสริมววนมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565 สกสวแจ้งวงเงินงบประมาณเบื้องต้นแก่หน่วยงานในระบบววนวันที่ 15 สิงหาคมถึง 30 กันยายน พ.ศ. 2565 เปิดรับคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ผ่านระบบ NRIS ช่วงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 สกสวตรวจสอบและกลั่นกรองคำของงบประมาณของหน่วยงานเพื่อจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววนสำนักงบประมาณและคณะรัฐมนตรีปลายเดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 สกสวแจ้งงบประมาณที่หน่วยงานได้รับการเสนอตั้งขั้น Pre-Ceiling เดือนเมษายน พ.ศ. 2566 หน่วยงานปรับคำชี้แจงงบประมาณขั้น Pre-Ceiling และปรับข้อมูลในระบบ NRIS ให้ถูกต้องตรงกันและส่งเอกสารกลับมายังสกสวเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 สกสวแจ้งงบประมาณที่หน่วยงานได้รับจัดสรรผ่านกองทุนส่งเสริมววนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ก่อนการจัดทำคำรับรองต่อไปร่วมกันเคลื่อนไทยด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 2 พฤษภาคม 2562 ประเทศไทยได้ปฏิรูประบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือระบบววนของประเทศในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการกำหนดนโยบายด้านการจัดสรรและบริหารงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมด้านกฎระเบียบและระบบนิเวศววนด้านการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานทั้งนี้เพื่อปรับกระบวนการทำงานให้เกิดผลสำฤทธิ์เช่นการวิจัยจากโจทย์ของผู้ใช้ปรับการวิจัยที่เป็นหัวข้อย่อยต่างคนต่างคิดเป็นวาระวิจัยสำคัญหรือเป็นเรื่องใหญ่และชัดเจนสร้างเครือข่ายการพัฒนานวัตกรรมและการวิจัยอย่างเป็นระบบโดยกระบวนการสนับสนุนการวิจัยแบบให้ตอบโจทย์ประเทศมุ่งเน้นเป้าหมายลงลึกเพื่อความเป็นเลิศและเกิดผลกระทบสู่การพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดดและพร้อมสำหรับโลกอนาคตปัจจุบันประเทศไทยมีแผนด้านววนฉบับที่ 2566 ถึง 2570 ประกอบด้วย 4 เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศความต้องการของเอกชนและประชาชนดังนี้การพัฒนาเศรษฐกิจไทยการยกระดับสังคมและสิ่งแวดล้อมการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและนวัตกรรมระดับขั้นแนวหน้าที่ก้าวหน้าล้ำยุคการพัฒนากำลังคนและสถาบันด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีระบบจัดสรรและบริหารงบประมาณววนกองทุนส่งเสริมววนมีระบบจัดสรรงบประมาณตามแผนด้านววน
และบริหารงบประมาณแบบต่อเนื่องมากกว่า 1 ปีกำกับโดยคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการส่งเสริมระบบววนของประเทศโดยมีสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวเป็นหน่วยวิชาการและธุรการและใช้ระบบสารสนเทศดิจิทัลและระบบข้อมูลในการบริหารกองทุนอย่างโปร่งใสให้กับ170หน่วยงานที่รับงบประมาณจากกองทุนมีหน่วยบริหารและจัดการทุนหรือ PMU 9 หน่วยดังนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขสวรส.สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรสวก.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่บพท.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมบพค.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศบพข.ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ T-Cell สถาบันวัคซีนแห่งชาติ NVI นอกจากการบริหารงบประมาณร่วมกับ 9 PMU แล้ว สกสวยังมีหน้าที่ในการพัฒนาระบบววนประกอบด้วยการสร้างความเข้มแข็งให้หน่วยรับงบประมาณโดยสร้างหลักสูตรและจัดทำบทเรียนโมดูลสำหรับผู้จัดการงานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมและเจ้าหน้าที่บริหารสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาการพัฒนากฎระเบียบและกลไกสนับสนุนววนอาทิเช่น 1. พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช 2564 Trrn Act กฎหมายลำดับรองและประกาศอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. แผนที่นำทางเทคโนโลยีแห่งชาติ National Technology Roadmap ใน 11 อุตสาหกรรม 3. มาตรการสนับสนุนทุนสำหรับผู้ประกอบการเพื่อพัฒนาผลงานวิจัยและนวัตกรรมตามโจทย์ความต้องการของภาครัฐหรือความต้องการจากภาคเอกชนที่มีตลาดใหญ่ Thailand Business Innovation Research TBIR Thailand Technology Transfer Research TTTR 4. การเสนอระบบภาษีเพื่อสนับสนุนการลงทุนด้านววนของเอกชน 5. คลังผลงานวิจัยและนวัตกรรมพร้อมใช้ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้เช่น Tech2Biz 6. การพัฒนาระบบรับส่งความต้องการงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ CIGUS มุ่งสร้างผลกระทบเชิงบวก2 ทางคือชุมชนและภาคเอกชนโดยมีมหาวิทยาลัยทำหน้าที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานรัฐและภาคประชาสังคมเพื่อสร้างผลกระทบต่อการพัฒนาเชิงพื้นที่และอุตสาหกรรมแบบองค์รวมนอกจากนี้ยังสนับสนุนการพัฒนาความร่วมมือกับต่างประเทศ3 ด้านคือด้านความสามารถในการแข่งขันด้านความเป็นเลิศทางการวิจัยและด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนและการเป็นพันธมิตรกับองค์กรหรือเครือข่ายระหว่างประเทศด้านววนการติดตามประเมินผลมีการประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนส่งเสริมววนการประเมินผลการดำเนินงานของหน่วยรับงบประมาณมีการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการติดตามและประเมินผลและพัฒนาเครือข่ายนักประเมินของประเทศร่วมกันช่วยพลิกโฉมประเทศให้เป็นประเทศพัฒนาแล้วและพร้อมสำหรับโลกอนาคตสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสกสวเป้าหมายการสนับสนุนงานมูลฐานและแนวทางการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมปีงบประมาณพศ 2567 โดยสำนักกลยุทธ์แผนและงบประมาณท่านจะได้พบกับภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพศ 2567 ภาพรวมงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววนตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช 2562 มาตรา 17 กำหนดให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมที่จะของบประมาณจัดทำคำของงบประมาณดังต่อไปนี้มาตรา 17 วงเล็บ 1 คำของงบประมาณรายจ่ายประจำและรายจ่ายตามภารกิจของหน่วยงานที่ไม่ใช่โครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อสำนักงบประมาณได้โดยตรงและให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมแต่ละหน่วยมาตรา 17 วงเล็บ 2
คำของงบประมาณเพื่อโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโครงการวิจัยและนวัตกรรมให้เสนอต่อกสว.ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและให้กสว.พิจารณาคำขอและผลการดำเนินการของหน่วยงานแต่ละหน่วยในปีที่ผ่านมาประกอบการจัดสรรเงินกองทุนส่งเสริมววน.ให้เป็นงบประมาณของหน่วยงานนั้นโดยหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมอาจยื่นคำของงบประมาณของแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขอรับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววน.ดังนี้คำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมตามภารกิจของหน่วยงานซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสามารถตอบสนองแนวนโยบายระดับชาติอันจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรหรือโครงสร้างพื้นฐานการบริหารจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีธรรมาภิบาลคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ได้แก่คำของงบประมาณสำหรับแผนงานหรือโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อดำเนินการตามแนวนโยบายระดับชาติยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาลรวมทั้งประเด็นที่เกิดจากความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์โดยตรงซึ่งสร้างผลกระทบในวงกว้างการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567มีรายละเอียดดังนี้ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณปีงบประมาณพ.ศ. 2567องค์ประกอบของคำของงบประมาณปฏิทินงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววน.ในการยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานหรือ Fundamental Fund หน่วยงานในระบบววน.ที่มีพันธกิจด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต้องจัดทำแผนงานตามยุทธศาสตร์การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานจากนั้นนักวิจัยต้องจัดทำข้อเสนอโครงการที่สอดคล้องกับแผนงานดังกล่าวโดยหน่วยงานต้องคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญของแผนงานและข้อเสนอโครงการพร้อมทั้งจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานและขั้นตอนสุดท้ายหน่วยงานต้องจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานส่งมายังสกสว.ผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือนริสนอกจากการยื่นคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานแล้วนักวิจัยยังสามารถยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์หรือ Strategic Fund ผ่านหน่วยบริหารและจัดการทุนหรือ PMU ทั้ง 9 หน่วยตามแผนงานที่ PMU นั้นๆรับผิดชอบในช่วงเวลาที่ PMU ประกาศรับสมัครทุนเมื่อสกสว.ได้รับคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววน.แล้วสกสว.จะกลั่นกรองคำของงบประมาณและจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววน.เสนอต่อกสว.คณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววน.และยื่นต่อสำนักงบประมาณต่อไปเมื่อสกสว.ได้รับทราบงบประมาณเสนอตั้งตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณขั้น Pre-Ceiling แล้วสกสว.จะแจ้งวงเงินงบประมาณขั้น Pre-Ceiling ต่อหน่วยงานในระบบววน.เพื่อปรับคำของงบประมาณและปรับข้อมูลในระบบนริสเพื่อการจัดทำเอกสารประกอบการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปหลังการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567ได้ประกาศใช้แล้วสกสว.จะพิจารณาจัดสรรงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววน.ให้แก่หน่วยงานในระบบววน.และแจ้งงบประมาณที่ได้รับจัดสรรแก่หน่วยงานโดยหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจะต้องจัดทำเอกสารประกอบคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณโดยสกสว.คาดหวังว่าหน่วยรับงบประมาณจะมีระบบการบริหารจัดการเพื่อติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการหรือแผนงานที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววน.ไปจนสิ้นสุดระยะเวลาตามคำรับรองก่อนหน่วยงานจะยื่นคำขอรับงบประมาณ
หน่วยงานสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและประเภทหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววนตามประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพศ 2565 ตามประกาศสถาบันอุดมศึกษาของรัฐและหน่วยงานอื่นของรัฐสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรจะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์พัฒนาวิทยาศาสตร์หรือทำวิจัยและสร้างนวัตกรรมหรือมีวัตถุประสงค์อื่นที่สอดคล้องกับมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมพศ 2562 และต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์ทำวิจัยหรือสร้างนวัตกรรมด้วยตนเองและมีนักวิจัยในสังกัดโดยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องมีประสบการณ์ด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมไม่น้อยกว่า 3 ปีอย่างไรก็ตามหน่วยงานนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐและเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรต้องได้รับความเห็นชอบจากกสวในการเพิ่มเติมรายชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศกสวเรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววนพศ 2565 โดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปีทั้งนี้ขั้นตอนการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานจะต้องดำเนินการผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NRIS โดยการบริหารจัดการในระบบประกอบด้วย User 3 กลุ่มดังนี้ 1. User หัวหน้าหน่วยงานจะใช้ส่งคำของงบประมาณต่อสกสวและส่งกลับผู้ประสานหน่วยงานแก้ไขคำของงบประมาณ 2. User ผู้ประสานหน่วยงานจะใช้อนุมัติการเข้าระบบของนักวิจัยกรอกข้อมูลคำของงบประมาณและส่งหัวหน้าหน่วยงานหรือส่งโครงการให้นักวิจัยแก้ไข 3. User นักวิจัยจะใช้กรอกข้อมูลโครงการและกดส่งผู้ประสานหน่วยงานก่อนการเข้าใช้งานระบบ NRIS หากหน่วยงานของท่านยังไม่มี Account ของหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานในระบบขอให้แจ้งชื่อหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงานมายังอีเมลสกสวและทีมพัฒนาระบบ NRIS ตามแบบฟอร์มก่อนเปิดรับคำของงบประมาณทั้งนี้นักวิจัยภายในสังกัดหน่วยงานสามารถลงทะเบียนหรือดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มในการยื่นคำของงบประมาณและคู่มือการเข้าใช้งานระบบ NRIS ได้ที่ www.naris.go.th หรือประกาศหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณรวมถึงประกาศต่างๆของสกสวได้ที่ www.tsri.or.th องค์ประกอบของคำของงบประมาณของหน่วยงานที่ใช้ยื่นมายังกองทุนส่งเสริมววนแผนปฏิบัติการของหน่วยงานคือแผนพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่หน่วยงานรับงบประมาณจัดทำขึ้นเพื่อเป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติและกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและแผนกลยุทธ์ของหน่วยรับงบประมาณตลอดจนเชื่อมโยงกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติและแผนงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและภายใต้แผนปฏิบัติการของหน่วยงานประกอบด้วยแผนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงานและข้อเสนอโครงการภายใต้แผนงานทั้งนี้หน่วยงานสามารถยื่นแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาระบบบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นการยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIS สำหรับงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานปีงบประมาณพศ 2567 มี 4 ขั้นตอนดังนี้ It's a very important occasion. It's a great honor to give a keynote speech here. Okay. The title of my talk today is Train Operation, the Core of Railways, Present and Future. Actually, I would like to raise these two questions. How trains run, and what we have to do to make train operation more convenient. Of course, there might exist various kinds of answers, but my answers are based on a timetable. Trains run based on a timetable. And we have to
develop optimization algorithms, we have to apply data analysis to make train operation more convenient. And I'd like to talk something more about these three topics. How trains run. This is the high-speed rail. This is subway. This is a commuter train. This is a train in the sightseeing areas. All are trains. And there are several types, but all of the trains in this page run based on a timetable, like this. So this means you have to announce timetables in advance. You have to prepare timetables in advance. Okay? Well, what is a timetable? What does a timetable mean? Timetable is something like a table, as shown here, but it contains information such as arrival times of trains, departure times of trains, and whether a train stops or passes the station, and which track is used by the train. But more typically, timetable is depicted by a chart, a so-called train graph. I'm very sorry, but I'd like to ask you to learn how to read a timetable, a train graph, because this kind of chart will appear a lot in the rest of my presentation. So let me explain. This is sometimes called a time-space diagram. So this is the horizontal axis means the location of stations, and the vertical axis is the time axis. So for example, the blue line corresponds to the movement of one train. So this train graph means this blue train departs from station A at 10 o'clock. And this train arrives at station B at 3 minutes past 10. And this train departs from station B at 5 minutes past 10. So the dwell time is 2 minutes. Okay? Now you can read this train graph. So this train arrives at station C at 9 minutes, something like that. Okay. There appears a red train. This train departs from station A at 2 minutes past 10, and this train arrives at station D at 8 minutes past 10. And also, you can know this train doesn't stop at the station B, doesn't stop at the station C. Okay? In addition, this train, red train, overtakes the blue train at the station B. So from a train graph, you can intuitively figure out what is going on in the timetable. So very useful to know the structure of the timetable. So this is very, very often used. I would say train graph is the most important chart in railways. Maybe someone does not agree, but I really believe so. Okay, but in reality, trains are running very densely, especially in big cities in Japan, so the train graph becomes less complicated. In this line, around 27 trains are running per hour during morning rush hours. Okay, there are several types of railways. Intercity trains, typically high-speed rail, and they take intercity trains for the business trip. The tourists also take intercity trains, and the distance of the trains is long. And the second type is the inner-city trains, metro or subway. Passengers are usually commuters and students, and the short-distance trains are operated. And the third type is a typical in Japan, urban trains, which means these trains transport commuters from the suburbs.
I will show you the figure later, but a huge amount of commuters use trains to go to the center of the big city. So there are, in this slide, 3 types of railways, but their requirements are different. I will explain a little bit more in detail. Okay, this is the high-speed rail, so-called Shinkansen, bullet train. And the most important thing is journey time, to shorten the journey time, because there is a strong competition against airplane or maybe cars. So journey time must be shortened. And usually, capacity is not so important, usually. And timetables become homogeneous. I mean, the destination of trains are the same, and the stopping patterns of the trains are the same. So usually, timetables are homogeneous. But I would like to add one thing. There is an exception. So the timetable, train graph, becomes like this. Long distance and not many stations. And there is an exception. That is Tokaido Shinkansen, which connects Tokyo, the capital of Japan, and Osaka, the second largest city in Japan. Because there is a huge demand between these 2 cities, trains are running very densely. So this is a timetable in the middle of August, and if you observe this timetable carefully, you can find 14 trains are running per hour. So trains are departing every 2 minutes or 3 minutes, just like a metro. But this is a high-speed rail, which runs at a speed of almost 300 kilometers. So, but this is an exception, I would say. And usually, in many other high-speed rail, trains are running not so densely. Okay, the second type, inner city trains, metro. The important thing is capacity, because in the metro, a lot of people commute. So congestion rate must be decreased. So capacity is very important. So for example, in Tokyo, or in many metro lines, almost 30 trains are running per hour. And this is almost the same in other big cities in the world. So the timetable becomes homogeneous. That means trains stop at all the stations, and the train graph becomes like this. Homogeneous short distance, there exist many stations, and those trains stop at all the stations. The third type, urban trains, commuters from suburbs. The most important thing is convenience. That means to shorten the journey time. Because people live a little bit far from the center of Tokyo, such as 50 kilometers. But they would like to go to the center of Tokyo as quickly as possible. And there are a lot of stations. And if a train stops at all the stations, journey time will increase. So we set up trains which skip some stations, some of the stations. But of course, it is not so convenient for the passengers who live near the station where rapid trains do not stop. So we invented a timetable, so-called skip-stop operation. I will explain. This is a train graph. Please look at the black diagonal lines. These are train lines of regular trains or local trains, which stop at all the stations. Okay? And there are red lines. And you can observe red line, the trains of the red line do not stop at station B or station D and station F. Also, red train overtakes black train at station C. But there is a difference from the example I already explained. That is, this red train stops at station C,
and station G. That means passengers can transfer, mutually transfer. I mean, from rapid train to local train, or from local train to rapid train. So let us assume, so these are the connections. So let us assume you live near station B. And if you take the black train, local train, you arrive at station I around here. But if you take black train and transfer to red train at station C, you can arrive at station I much, much earlier. This is one of the characteristics of the railways in big cities in Japan. So the timetable becomes, again, very complicated. Yeah. This is a railway map in Tokyo. And especially in Tokyo, a lot of people use railways to commute. Actually, this is the Tokyo main station. And my university is around here, so it takes around 30 minutes or so. And the number of passengers per day is 40 million. 40 million per day. Please remember, per day, not per year. So the trains are very congested, I would say. And yeah. Okay, trains run based on the timetable, and there are 3 categories of railways, and the requirements are different. And this means timetables have to be made reflecting the different requirements. Well, who make timetables, and how they make timetables? The timetable planners, timetables are made by timetable planners, and they make timetable using a computer. And but I would say decision making is done by human experts. And I would say timetables are made almost manually. Yes, this computer system has a lot of functions for automation. I mean, some of the tasks are automated, such as to if you specify that the departure time of the first station and the arrival times of the last final station, the computer will calculate the arrival time of the departure times of the station in between. Yeah, that is one of the examples of automation. Also, if there is a conflict, the computer will change the time so that the conflict will disappear. So it is true that this kind of computer system has a function or functions for automation. But decision making is finally has to be done by the human expert, such as how frequent you run trains, how frequently you run trains, or when is the departure time of the first train of the day, or until when you should operate the trains, for example. These are not decided by the computer automatically. So I would say timetables are made almost manually. Well, why? I already explained to make a timetable means to fix this information. And in order to fix this information, you have to consider physical constraints because trains run on a track, on the rail. So you have to consider the constraints of tracks, minimum running time or minimum headway, and so on. Trains can't overtake the preceding train on a single track or something like that. The second thing is you have to consider passengers' convenience, journey time, frequency, congestion, connection. And please remember, there were a lot of passengers. Maybe for one timetable, this person is satisfied, but this person will not be satisfied.
So it is quite difficult to satisfy all the passengers. And of course, there are economical issues, such as resource, drivers and train set, and energy. So I would like to say, to make a timetable is a large-sized, complicated problem. And there exist a lot of options, and you have to choose one from the options. How? How do you choose one from the large number of options? That means, which timetable is a good timetable? Or, in other words, how we can evaluate timetables. So this is very difficult. So advanced decision-making skills are needed, which is not possible by a computer at the moment. There are other things which make the problem more complicated. That is, trains cannot run only by timetables. You need to prepare train set schedule and crew schedule. I'd like to briefly explain these two schedules. This is a timetable, train graph, and you have to decide how the train set will be used. This is the train set schedule. So for example, if you assign some train set to train number 101, this train set will be assigned to train number 4. And this train set is then assigned to train number 7 and so on. Of course, there are other options. You can assign the train set of train 1 to, say, to train number 6 or something like that. So again, there are a lot of options, and you have to choose one of them, which is, of course, very difficult. And the situation is the same for crew, drivers and conductors. You have to make schedules for the crew, which is also a complicated problem. Last but not least, please imagine if there is a disruption. For example, if there comes a typhoon, and I don't want to say this, but if someone commits suicide in the railways, you have to reschedule the timetable. Otherwise, many people will be inconvenienced. So reschedule means to modify timetable. Maybe you have to cancel trains, you have to change departing orders, you have to change tracks, or you have to modify train set schedule and so on. Anyway, it is important to minimize passengers' dissatisfaction. So, let us assume trains are turning back at station Y. And let us assume an accident happened around here. That means these trains cannot run in this area. So in that case, you change the timetable so that the trains turn back at the station X. So this means you partially cancel the trains around here, and maybe you have to change the big train set schedules, and you have to change the tracks of these trains at station X maybe, and so on. So a lot of changes have to be added. Let us assume this train is delayed for some reason. And if you do not change the schedule, this train arrives with a delay, and the turning back train will be delayed. But there is a gimmick to erase the delay. This one. We assume there is a depot around station B. So we set up an extra train from depot and run as train X. And we let the train set of train X to depot, to enter depot. We let the train enter depot. So this train can run on time, and the turning back train run on time. So this is one of the gimmicks
which are used very often. But in order to realize this, you have to know that there is an extra train set to this depot, and you have to know that you have a reserve crew at station X, and you have to give an order to those reserve crew, and so on. So there are a lot of things to do to reschedule like this. And again, for the railway lines where trains are running very densely, rescheduling becomes very complicated like this. This is the actual result when a train was disrupted, train's operation was suspended for 30 minutes. In this case, I think more than 100 changes were made. So, and rescheduling is done by dispatchers who work for the operation control center like this. So to sum up, timetables and train set schedules and crew schedules, these are made usually once a year, yearly. And if there is no changes or no disruptions, trains run daily based on the timetable, those timetables and the train set schedules. But once there is a disruption, timetables and train set schedules and crew schedules, those schedules have to be changed. So, what we have to do to make train operation more convenient? My answers are to apply optimization algorithms and to apply data analysis. What are required at present? One is to save labor and time to make these schedules, because it is time consuming and needs a lot of labor and experience to make such schedules. And the second thing is to make schedules of better quality. Convenience passengers, journey time, congestion frequency, and also stability of timetable is very important. Because in big cities, trains are running very densely. Once there is a small delay, the delay will propagate to the succeeding trains. So stability, that means if a small delay occurs, the delay does not propagate to the succeeding train. This is a concept of the stability. So stability is very important. And efficient schedules are required, of course. Less train sets are needed, less crew are needed, and so on. So, develop optimization algorithm. And the second idea is to analyze historical data to get clues of improvement. So I think we should develop optimization algorithms. We should focus on algorithms to make train set schedules automatically. And secondly, we should develop algorithms to make crew schedules automatically. And also algorithms of rescheduling. And my feeling is timetabling is too difficult because, as I already explained, it needs a high or advanced decision making, which is not possible by computers at the moment. Maybe in the future it is maybe possible, but at the moment I think it is quite difficult, especially for timetables in the big cities. So we should focus on these three for the time being. And methodology, because time is running up, so I skip to read this part, but my conclusion is we should use so-called mixed integer linear programming approach. And I will briefly explain what this is. And in a mixed integer linear programming approach, constraints are expressed by such formula. So this is another constraint about the behavior of passengers, and I do not want to explain this. But anyway, all the constraints has to be expressed by such formulas. I think you are thinking it is very, very complicated. Yes, it is very complicated. But think it this way. If you do not use mixed integer programming approach, you have to make the program on your own from scratch. You need a lot of skills, you need a lot of time, and so on. So compared to that, using a mixed linear integer programming approach
is not much easier, but I would say easier than to program from scratch. So this is the reason why this approach is very, very popular in the world. So I will show you an example. Train set schedule. This is the input, which a timetable which contains 629 trains. And this is the result. I don't want to explain the details, but what I would like to say by this slide is this program was made by one of my ex-students. He didn't have experience about a mixed integer programming approach. He learned this for maybe several months, and he succeeded to make this program. So it is not so complicated as you imagine. So the second topic, analyze historical data to get clues of improvement. So nowadays we can get various kinds of data. Arrival time, departure times of trains, congestion of trains, and GPS data, track occupation data, and ticket gauge data, and so on. So we should analyze this data. So we have two approaches. One is visualization. The other one is machine learning. And I will give you some examples, which are all of them are done by my ex-students. This is the train graph, but train lines are colored, reflecting the delay. So in this case, if the delay is larger than 3 minutes, the color is red. So I call this chromatic diagram, but from this diagram, you can intuitively grasp where a delay is emerging and how the delays are propagating to succeeding trains and so on. And you can see a lot of circles, which mean increase of dwell time. So for example, around here, you can see several red circles. That means trains are stopping there. And that is one of the causes of the delays. And of course, this railway company is unhappy with this result, and they decided to improve signaling system. And this is the chromatic diagram after the signaling system was improved. So you can see red part disappeared and no red circles around here. So this renovation of signaling system was very successful to reduce delays. Okay, this is the graph to analyze congestion. Actually, this is the congestion data of the one train, which proceeds from station A to station S. And this train consists of 8 cars. And this is the congestion rate of car number 8. And you can see car number 8 is far more congested than other cars. We analyze the reason. Especially at train D, the congestion rate increases a lot. The reason is at station D, car number 8 was the most convenient to transfer from another line, which is connecting at this station. So a lot of people transfer from that line, and they rush into car number 8. That is the reason why car number 8 is so congested. And this is also the same at station H and station K. So I showed this result to the railway company, and yeah, they agreed car number 8 is so congested because this is a convenient place or convenient car for transfer. And this is the result of the ticket gate data. So from this graph, we can know how many people used railways of this company.
This is the data of 2020, January of 2020 and June of 2021. As you can imagine, because of the COVID, number of passengers decreased significantly from April to May. Actually, the number of the passengers is something like 20% or 25% compared to the normal situation. And here, red bars means the number of passengers from 7:30 to 8. And blue means the number of passengers from 8 to 8:30. And orange means passengers from 8:30 to 9. And if you observe this graph carefully, you can observe the red lines doesn't change so much. Blue lines, a little bit, but not so. The difference is not so big. And the orange line, there is a big difference between the normal situation and the period with COVID-19. So that means the number of passengers of 8:30 to 9 decreased a lot. And we are still analyzing this result, but I think they changed their behavior. I mean, they decided to wake up earlier to avoid congestion. So that is the reason why the number of passengers of this time period decreased, and I think they moved to another time period. Okay. From visualization, we can get useful insight, but we would like to get them more easily because visualization needs a lot of expertise. So I'd like to make computers work much harder. That is machine learning. And I'd like to give you two examples, which are also done by my ex-students. One is application of association rules, which is the most commonly used technique in data mining community. We applied association rules to find a chain of delay propagation. And you believe trains in Japan are very punctual. Yes, I would say trains in Japan are very punctual, but because trains are running very, very densely in big cities, a small delays occur very, very often, almost every day, I would say, before COVID-19. And Japanese people are complaining even for such small delays. So railway companies would like to find where is the cause of such delays. So I was asked to develop an algorithm to find the chain of delay propagation. And I would like to explain something about the association rules. The objective of this algorithm is to find a chain of local roads from historical train traffic records. We now have a lot of data. I mean, the historical train traffic records for maybe half a year or 1 year or so. And from those data, we tried to find such rules. I mean, if train A is delayed, then train B is delayed, and if train B is delayed, then train C is delayed, and if train C is delayed, then this. If we succeed to find, for example, these 3 delays, we may well conclude that the cause of delay of train D is the delay of train A. So we tried to find such rules from the historical train traffic records of several months or even 1 year. And we again visualized the result. And this is again a train graph, which means delay propagation, but the color means frequency of delay propagation. Railway companies are unhappy if such a delay propagation is occurring very, very often. So we colored based on the frequency of delay propagation occurrence. So you can see there is a red, actually arcs around there.
That means delays are propagating almost every day. And this railway company changed or innovated the track. Actually, they make the track quadruple. And after the quadruplication work, we got this result. As you see, thanks to the quadruplication, delay propagation and here disappeared. And this delay, these delays are brought from the neighboring subway company. And you can know here, delay propagation occurred, which you didn't find in the previous timetable. Okay, second example, decision tree. And we'd like to find what is the most dominant factor to differentiate good drivers and poor drivers. Here, good drivers means drivers who didn't increase the delay. On the other hand, poor drivers means drivers who increased delays. Okay? A driver departs from this station with a delay of 3 minutes, for example, and if the delay at the next station is 2 minutes larger, delay is 2 minutes larger, so this is a poor drivers. And we collected a lot of examples, such as traffic records of 3 months, and we classified into 2 groups, and we used the technique so-called decision tree. And we tried to find the factors which differentiate good and poor. And this is the result. I don't want to explain the details, but our algorithms found poor drivers intentionally slow the speed at this section. Okay? The interval is almost the same for the good drivers, and the interval is increasing for the poor drivers. And the reason is they are intentionally slowing the speed at this section. Okay, this concludes my presentation, but timetable is a core of railways, and the requirements are different from intercity, metro, suburban, and so on. And possible research topics should be to develop optimization algorithm, and train set scheduling, crew scheduling, rescheduling. And maybe it is quite difficult to develop an algorithm for timetabling. And the point to develop such an optimization algorithm is how we should define criteria. This is the most important and difficult point. And the second one is improvement of current schedule. And in order to do this, we should use so-called data mining technique and visualization of historical data, and we should apply machine learning algorithms, as I already explained. Okay. Thank you very much for your attention. Thank you. So thank you, Professor Taomi, for the excellent talk, and I would like to invite Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun, Director of the Brain Power and Knowledge Institute's Development Division, Thailand Science Research and Innovation, to give the gift to our fourth speaker. So thank you, Professor and Associate Professor Dr. Komgrit Leksakun again. So next, we moving on to the fifth keynote speaker, and this talk will be online, which is given by Professor Stephen Keitel from Germany. So let me brief about his biography. He earned his surface laser treatment. His research interests include welding engineering and laser technology. So he has several professional experiences, including management director of GSI, chairman of the European Committee of Building Railway Vehicle
Currently, he is a professor of mechanical engineering, Chemist University of Technology, Germany. So today, Professor Stephen Keitel will share us what he has done, including his experiences in the title of the System of Quantity Assurance of ECWRV and the extended application at the back. All right? So this stage is belong to you. Many thanks for this short introduction. Many thanks, of course, to all the colleagues who organize this very impressive conference. I'm so sad that I'm not together with you. Some years ago, we have a meeting and a conference in Bangkok too, and I remember me very well. Many greetings to all these colleagues I know in Thailand, especially also these colleagues who are dealing with welding of railway vehicles. The presentation before, it was very impressive for me because the discussion about timetables in rail transport is important also in Germany too. And I see which complications there are to plan a timetable. So I'm very happy that I'm only talking about welding of railway vehicles. It seems to me much more simple than to prepare a timetable. And so let me start into the presentation, and I hope I have some information about welding for you, new standards, new technologies, and also how it belongs together. So let us start into the presentation. We will change the picture a little bit, and here again we will show you the system of quality assurance of ECWRV and the extended application in repair, welding, in maintenance. ECWRV, I have to describe this a little bit. The ECWRV, that is our European Committee for Welding of Railway Vehicle. That means ECWRV, and all the experience we have, I want to bring you also to your conference in Thailand. So let's start into the presentation. First of all, a short overview about what does it mean. SLV Halle, I'm working in this company more than 25 years, and so it has also a long history. It exists since 1930, and it is located in the center of Europe. It is a research, welding and training institute, and so we combine the education, the training, and also based on research developments in welding on the new stage. So that's a little bit some information about SLV Halle. Now let us start into the presentation. I want to talk about our European Committee for Welding of Railway Vehicle, and of big importance is our objective, because it means we will have a transparent application of a special European standard, EN 50085, with harmonized interpretation of regulations. And this standard is very important for our work. And here you see it again. It is a European standard, and this European standard is applied worldwide. And so it is the basis of our work together in our European Committee for Welding of Railway Vehicles. EN 50085, it is a standard who describes the regulation for companies. They are able to make welds in railway vehicle production, like fruit wagons or locomotives or what else. So it is, like I described here in this picture, a voluntary organization, but it's based only on a web-based system. I will show you also some information about our web-based system to give us the possibility to the equal interpretation of regulations of these standards. Today and in the moment, in the system are involved 29 MCBs, so-called MCBs. These are manufacturer certification bodies
and these are the certification bodies who are able to certify according the standard EN 50085. In this system, we qualify our auditors, and there are also colleagues from Thailand, from China, and other Asian countries. And these are more than 200 recognized auditors worldwide. They are working in the field of certification of welding companies according EN 50085. And of course, it is important how many companies are certified worldwide. And as you see, there are more than 3,900 welding companies. They are dealing with the production of railway vehicles. They are active in the field of design and management and so on. And it is a large number what we have worldwide. There are many companies from Germany, roughly 900, but there are also a lot of companies coming from China. These are also roughly 900 companies. So what is the main objective if we talk about high case of transparency in the interpretation of EN 50085? What is the background if we say we will have a harmonized interpretation of these regulations? More than 20 years ago, we found out we can do this only by a web-based system. So that's the reason, because we developed a web-based database, and this development gives us the possibility to have an overview about all the activities in the system daily, in each hour, day and night, and so on. And so everybody in the system is able to look who is done in the other countries, what's going on in the neighborhood, or what else. And this is the method of transparency, and it works very well. To have a high quality of the system, the education of the auditors is of big importance. And that's the reason, because we started some years ago a qualification system for auditors at the SLV Halle, and we are able, and we do this every year. I will give you some information a little bit later. So here again, this is our system focused on Europe, and as you see in the picture, there are a number of manufacturer certification bodies. They are dealing with the system. They are coming from all European countries. And if you look on Germany, there are some manufacturer certification bodies. If you look to Austria, there are also a big number, and all the other countries are involved in our European system. But more and more, we focus us also on a worldwide system. And so, as I mentioned before, we talking with colleagues also from Thailand, of course, in China as a big producer of railway vehicle. But every time we're talking about the basis of the EN 50085, especially part 2, it is the most important standard to have a quality assurance system for welding of railway vehicles. So, in concrete, what does it mean, the ECWRV and the work to harmonize the EN 50085? Here it is a list of our meetings during the last some years. We started in 2009 in Duisburg, SLV Duisburg, when I was the head of the department at the SLV Duisburg. And later then we changed our meeting places all over Europe. We were in Switzerland, in Austria, in Spain, and last time we were also in Poland together with our partner TDT in Poland. And as you see on the next slide, it is not only an exchange of technical experience, it is also an exchange of friendly communication, mutual understanding. And so here some impressions from our meetings in Hungary, in Halle, and also in Poland. And this is a situation also in other countries when we have our meetings. And the meetings are focused on the exchange of experience. We discuss questions that are important for the daily business, and we discuss also new technical solutions.
So as I mentioned before, it is very, very necessary to have a web-based database tool. And here the picture shows you we have a big system called JoinCert. And in this system, JoinCert, we have some different databases. Let me show you here the EN 1090. The 1090 is a database system for steel construction, and it is also a tool to have a good harmonization of this standard and have to equal interpretation of this standard. We are looking here to another standard, DIN 6701. It is for adhesive bonding of railway vehicle. It's not only welding, no, we're talking here about adhesive bonding, and adhesive bonding becomes more and more important, and it is also involved in our system of JoinCert application of database. And the colleagues are coming from welding technology, knows very well. We have the ISO 3834, the basic of all certification system, and it's also the basic of our discussion according EN 50085. And we will talk about EN 50085 because it is of central importance if we talk about welding of railway vehicles. But you see here also JoinCert, it means also a database of filler materials. It is important for the welding coordinators in the companies, and we have also a tool for the development of WPS. It is important to be able to introduce technologies into production and also some other tools. Please try it personally and I show you here the internet address. It is JoinCert EU, and here on JoinCert EU you are able to find all these information. So if we jump from JoinCert EU to our database of EN 50085, here you see the homepage of the EN 50085 database, and you can search here for companies. They are certified according EN 50085. We have also a special tool for repair and maintenance and some other information. Something is free for everybody, but we have also a safe part for the MCBs, especially for the communication of the MCBs and the special tools also for the manufacturer certification bodies. So here a development chart of the number of certified companies from 2008 to the last year, 2021. As you see, there is a constantly increasing of the number of certified companies, independent also from the pandemic situation. And as I see yesterday in our database, we are nearly of 4,000 certified companies worldwide. And I think it is a very good result over the years and for the development of our system. So let me talk about the EN 50085 because it is very, very important to be familiar with this standard. Especially part 2 is of big importance because we have here also some changes. The certification system online register EN 50085 is characterized by a high recognition and acceptance and a worldwide reputation. It is determined by fair partnership and mutual understanding. The quality concept of high quality welded connections in rail vehicle construction leads to the goal. This is a principal goal of our organization, and the next will be the requirements of quality assurance for welding companies are described in the EN 50085 since 2008. But in 2021, there was an overwork of the standard, and so there are some changes, and I will give you a very, very short
impression about the changes, what is necessary in the next slide. There is a mandatory situation for all the members of our online register because we use the EN 50085, and in the case of third-party certification, this is in demand, especially from the industry. The industry say we will have a third-party certification, not a self-declaration and what else. And it is also supported by the national safety authorities, and it is also introduced in the European Technical Specification, TSI, what we have here as a standard also in Europe. So the next slide show you a little bit more in detail the situation of the new EN 50085. There is a new slang that means we're talking about safety relevance. And safety relevance, it is very important. We're talking in each cases about welded components. And we divide it into low, medium, and high safety relevance. And it is necessary to find a category for the welds and also for the weld companies. What does it mean in detail? We're talking also about classification levels. In the old standard, we're talking about certification levels, but the new standard say we have classification levels. And we reduce the number of classification levels from CL1 to CL2 and also to CL3. And maybe somebody will remember in the old standard there was also a CL4 certification level, but this is not longer in a part of the standard. Now we're talking about CL1, CL2, and CL3 only. So, and here it's also high, medium, and low qualification levels. So it is very close linked to a list of parts who are welded in railway vehicle construction. And maybe there is somebody with us who knows the very, very old German standard, DIN 6700. We started all of our activity with DIN 6700, and so it is for us not so new that we have a list with special things. They are close linked to CL1 classification level. As an example here, underframes, vehicle bodies, and also all these things, they are outside of a railway vehicle, and they could be dangerous in case of dysfunctions. So then we have also the same situation in our classification level CL2. There's also a list of parts. They are connected to CL2. And next slide, it is CL3, classification level CL3. And as you see here, these are parts with lower importance for the safety of passengers, like seating frames, window frames, and ventilation drills, and so on. As you know, it is not so dangerous if you have damage in these parts. So, of big importance is here also a new table 2, the type of activity of manufacturer of welded railway vehicles or components. That's new in the new EN 50085. We're talking about design, D, production, P, maintenance, M, and purchase and supply, S. So it could be that one company is active in different and additional activities. As an example, it could be that the company is able to make the design and is also able to make production. Or they are able to have production,
together with maintenance. So, and that's necessary to decide before we come in the certification procedure that we say, oh, what's going on? What is the task? What is the goal of the company? Which activities belongs to this company? And it is also described at least on the certificate. Here are also a table 2 in our part 3 of the EN 50/85. It is also of big importance. We're talking about weld performance classes. This is very necessary for the welding coordinator in the welding companies. He has to design together with the designer, what is the weld performance class. And as you see here in the red color situation, there is a CPA with high level of testing necessities, and so CPA is not allowed for new construction of railway vehicles. In many cases, we're talking about CPB or CPC, and as you see here, it is also new in the standard. We divide it now in CPB2 and CPB1, and it's also new in the standard. And here you see the combination between safety categories, high, medium, and low, and stress categories, high, medium, and low. And so you find the best way for definition of the weld performance class. So what will be the outlook, the prospect for the development of the EN 50/85 standard series? What's very new, we're talking about repair and maintenance. Repair and maintenance is located in EN 50/85 Part 6. Part 6 is new in the standard. It is only for repair and maintenance. And if we have this new Part 6, all the questions of repair and maintenance are also covered in the EN 50/85. There is no longer more a need for the European standard DIN 27201 Part 6. This German standard describes also repair and maintenance, but if we have the new EN 50/85 Part 6, we need no longer the German standard. So the other parts, Part 3, Part 4, and Part 5 of the EN 50/85 are under construction. We await nearly in the next future a new version also of this standard. Talking about the validity of certificates, since April 2021, certificates could store in the revised online register. According to the new version of EN 50/85 Part 2, special procedures are regulated by national administrations. Certificates are used before April 2021 remain valid. Of course, it is very necessary because we have normally a validity of 3 years. The recognition of MCBs, manufacturer certification bodies, needs an accreditation according to the new version of EN 50/85 Part 2. That's a demand from the online register, and it is also described in our contracts. And the ECWRV, we produce in the moment the new guideline to interpret the EN 50/85. There is a guideline Part 1. It describes a little bit also the work of the MCBs, and for the interpretation of the EN, the technical interpretation of the EN 50/85, we have our guideline Part 2, and we will also offer this guideline at least next year. So, I'm talking when I started the presentation about the education of auditors, because it is of main importance for the quality in this certification system. An auditor, when he looks into the production of a company, he has to be qualified, he has to know the technical solutions in welding, he has to know the standards. And so since the beginning of this system, we qualified also auditors as the key tools
in our system. And the next step will be that we have, in addition to the auditor's qualification, what we do in the SLV Halle since many years, also an international system, and we will organize this together with the EWF. The EWF, I think, is very well known. It's linked to the IIW, and the IIW system works also, as I know, in Thailand, and our colleagues from the Welding Society of Thailand, they are very familiar with the IIW system, and they support this system as best as they can. So in addition to this qualification of auditors and the training course for auditors, we have also an examination interview with all auditors, and based on this examination interview, a recognition of auditors for our system of ECWRV and online register. So, and for this system, there is of big importance the ECWRV. It is the leading organization to define this examination interview and also the recognition of auditors. Here are a small overview. We can shorten this a little bit because of the time, but I will show you. This is a timetable for our auditors training, and as you see here, our standard EN 50085 Part 2, which describes the demands to the welding companies and the procedure, how to control this, is of big importance. It is a center point of our education system, and new is here at the end, the EN 50085 Part 6, repair and maintenance. It is very, very important, and so our course will be next year 1 day longer, especially to include EN 50085 Part 6 in the education and training of auditors. Here are some pictures from our last presentation, from our last course. As you see here, I go a little bit by side. Mr. Alt, he was responsible for this course, and Mr. Alt, together with Mr. Grunewald in the background, they are our auditors here at the SLV Halle, and they organize the education of auditors worldwide. So, and then some words about the examination interview. It's divided into 3 parts. It is one part we're talking about the standards. We have the examination interview in a role play system, and it is also necessary that we have a discussion about the design. So, it's okay to talk about the standards. I hope there will be a possibility for the future to bring some more information about the EN 50085 in a special seminar or conference also to Thailand, because I think it is not only necessary for production of railway vehicles to be familiar with this standard, it is also necessary if you have an order of railway vehicles and to control the suppliers. How does it work? The quality assurance for welding, because welding is of big importance for the safety of railway vehicles. That's at least our basic point. So now let us talk about some technical impressions. I bring with you with this presentation also some information from the SLV Halle, and I will show you it is not only certification what we do, we are also active in research and development, and we influence the development of production of railway vehicle with our technical solutions. Here, as you see, one slide, laser hybrid welding. Laser hybrid welding is of big importance on an international market. We do this many, many years before, and we introduced this technology first time worldwide in a concrete solution. It is the so-called Marschbahn. It's in the north of Germany, and here in this carrier was integrated
laser beam welding as a hybrid process. It was the first time worldwide that laser hybrid welding was a part of the design of a railway vehicle. We have also some interesting developments to talking about and to use hollow profiles as a possibility for design of railway vehicles, but also of other constructions. As you here see, there are agricultural equipments, cars, and also here on the right-hand side, railway vehicles for transport of rails. So what does it mean if we talk about welding of such hollow profiles? Here you see an example in our laboratory. We use an OTC welding equipment, and normally it is an automatical welding because for the future we have to look that the welder is well qualified, but he is also an operator to be able to handle a welding robot system. That is a part of our education philosophy, and we invest a lot in the last some years also in robot equipment. In special case of hollow profiles, we have to look on an ISO standard 2553, and this ISO standard 2553, it includes in the last version the so-called flare welds. What does it mean, flare welds? It is a geometry, it is not clearly described. And here are some examples with different welding technologies, how looks flare welds in production cases. And as you see, it is possible for a single weld, but also for a multi-pass welding system, and it is very, very common in different technical solutions, but also in the construction of railway vehicles. Here, an example, if you join two hollow profiles together, you have in the middle a so-called flare weld, and you see on the macrograph a description that we show you in a single pass welding process with a deep penetration process by an OTC power source, and it looks very, very well, and we tested also this connection, and we find out the mechanical properties are of best conditions. So last but not least, an example which is in Germany today very, very popular. We are talking about the new generation of ICE high-speed train, the ICE 4 family, and it is a steel construction because of the better repair conditions. Somebody who knows the old ICE family, you know also this is aluminum construction, but we find out that in case of repair, the properties of steel are much more better than the properties of aluminum. It is easier for repair if we have a trouble on a rail vehicle like a locomotive or a passenger car. And some years ago, we prepared this steel construction technology as SLV Halle with a laser system. And you see here a mock-up preparation of a sidewall. The sidewall was welded with a laser tracker system, and it takes more than 10 years before this technology come into production. But now the ICE 4 family will weld it in steel and also by laser. It takes roughly 30 minutes for one complete sidewall, and it is a very impressive welding procedure. I can't show you in the moment a picture of this because this picture is safe from the production company. So let me finish the presentation with some words about the exchange of experience as a very, very necessary tool in our system of ECWRV, European Committee for Railway Vehicle, for welding of railway vehicle.
Here, one example from May 2022. We join first time to another European country. We were in Poland, in Warsaw, together with a Polish partner, TDT, and TDT and SLV Halle together, we organized this conference in Poland in a very good way. The conference was an outstanding event, and we have a participation, like in your conference, on site, but also online. And so it will be also a way for the future. Some pictures shows you the impression from this technology, from this conference, sorry. So in the next Joint Trans conference, as an outlook will be in May 2024 in Hungary, capital of Hungary, in Budapest, and we will be supported from the Hungarian Welding Society together with the SLV. In Hungary, we will first time combine not only welding, but also adhesive bonding. And we founded this year a new committee, the European Committee for Adhesive Bonding of Railway Vehicle, because it is also of big international importance that we coordinate these activities under one umbrella, and we will do this also in an international way. And let me show you at the end, or let me ask you at the end, I will be also very happy if we could organize such a conference about welding of railway vehicle, about adhesive bonding and production, construction and design of railway vehicles in Thailand too. We are looking for strong partnerships. We are looking, of course, to our colleagues in Bangkok and from the IRW system in Thailand. And so, at least, and at the end of this presentation, many, many thanks for your interest. Many, many thanks to the Thailand colleagues. They invite me for this presentation. I hope for the future we will also stay together personally, and I wish you all the best for the next some years and a good development of rail transport in Thailand. Thank you very much. Kaitel, for the excellent talk. So, 5 keynote talk by distinguished professors are superb, and on the behalf of the Committee on the Rail Transport, would like to thank our keynote speaker for sharing us knowledge, expertise, and experiences. That invaluable knowledge that we got today would drive and shape the future ultimately. Significantly, we cannot forget all participants, you all here and also the one who joining us online, to stay with us for whole time, and thank you for your time. And after this session, we will take a break for 15 minutes, and after that it will be workshop and brainstorming section. And there are 4 groups in which you can join as your interest. So the break will be served in the room where you would join the workshop session. All right, for the workshop, there are 4 groups. Group 1, Civil and Infrastructure in Infinity Room. Oh. What was it? Oh, actually I said thank you already. Okay, Professor, so I would like to thank you again for the excellent talk. Officially, so everyone probably would like to give him the support again, and thank you. ขอบคุณค่ะ Actually, I think the committee looking forward to seeing you in person probably next time. Okay, I asked Ajahn Somrek already. I think he approved. I hope to. All right. So let's get back to the workshop schedule. So there are 4 groups. Group 1, Civil and Infrastructure in Infinity Room 1 would be here. And Group 2, Mechanical Components in Deja Vu Room on the 2nd floor. And Group 3, Operations and Logistics in Infinity Room 2. I think this room will be divided into 2 rooms and probably on that side. And Group 4, Electrical and Signaling System in Beta Room on the 2nd floor. For anyone who would like to join the session
workshop session online, please stay tuned, and then the staff will set up the breakout room. So that option will available soon, all right? No worry. And this evening, okay, it will be a banquet in this room again at 6 p.m. So I hope we're gonna see you all. The conference committee hope that you would enjoy our conference and you would be able to join the conference tomorrow. We still have another keynote speaker who is Professor Dr. Sakrirat Kao Unryan. So if you're looking forward to hear his talk, please come tomorrow and you can stay tuned online with us too. And thank you again for your time, everyone here, and also the one who watching us online. And I hope everyone have a great day. สวัสดีค่ะ